Tatawa maile faleo Yehova, tato pepe se hallelujah. Tatawa maile faleo Yehova, sio tato lima fale neina. Tatawa maile faleo Yehova, tato pepe se hallelujah. Tatawa maile faleo Yehova, sio tato lima fale neina. Tatawa maile faleo Yehova, tato pepe se hallelujah. Ole aslene ina faya eleli, tato te oli mafia iai. Ole aslene ina faya eleli, tato pepe se hallelujah. Ua tato o maile faleo Yehova, sio tato lima fale neina. Ua tato o maile faleo Yehova, tato pepe se hallelujah. O fie tele uala to fai mai, tato te o ile fale o Yehova, o mai tato o ile fale o Yehova, tato pepe se hallelujah. Ua tato o mai ile fale o Yehova, sio tato lima fale neina. Ua tato o mai ile fale o Yehova, tato pepe se hallelujah. Tato o maile faleo Yehova, sio tato lima fale neina. Tato o maile faleo Yehova, tato pepe se hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Tato o maile faleo Yehova, sio tato lima fale neina. Tato o maile faleo Yehova, tato pepe se hallelujah. Tato o maile faleo Yehova, sio tato lima fale neina. Tato o maile faleo Yehova, tato pepe se hallelujah. Hallelujah.
O te talo whātu ma whawhelu i atu i le tunu nei tai au whau whamalo o whanau manuia, tai au le nei o le aso whareile o le aso sifufito i anuari lua whelua sifuru malilima. O le tautua le nei le si whonga le laumua i Wellington o le amatalia, i alo mai loa le tātou sānu ngā lotu te ia le sunga i le whawhinga inga Reverend Lilo Maiava maa sāngala mai le kālesia le auso kerisiano nai lo hat. I usu mai loa le whawhonga. Yo te whawhero i atu i le paia ma le mamaru o sio tātou utino. I le nei tai au manuia, mālo le soifu maua, a le langi mama. Whawhtai ranga le leo le tua i loutou soifua, ia maso mātou wola. Mai eo na tātou waulia mai le asakoreile, pai ungo le lei vai aso. Ia anga le lei le tua i fuafuanga ma whamoe moe ngō le lei aso. A talo whakatoa foi nā o tātou mutu tausi tōnu mauta malawa. Me si foi le tāpua i maru. Anga le leile tua i loutou soifua. O whangia le tua i le iafa. O na maua soutou malosi. Ia wā foi tiute ma fi au ti tōnu o hainga. A talo whatu i le paia mal mamalu o leo whaingaru e ngati tofi le tua i le whaitauranga ma le whaitauranga. Paftai le tua wa ria manuia le nei asfou i loutou soifua ngalue. Ia anga le nei le tua i fuafuanga ma whamoe moenga o le nei aso. Ia pui ma leo i le tua loutou wola a wauna. Ia wālama le marosi mo la whiau malana ngā ruenga. A taro whapito atu foi le ofisa whasalau whaungaine le nei taia. Ia e maise le tātou whaingalot. Anga le nei le tua i tūte ma whaivo le nei aso. Sāmoa e. Mai a tātou tāpo i atu i le tua i le nei taia. Tātou tāpo. Le tua mātou ta mai. I ala maoe o no wanga le lei malo walofa wa mātou wawia ai malama o le nei aso. Sa mātou tā o to mamoe o mātou moe. Le newe au mai le nei aso fau i whatino ai fuafuanga mi whamoe moa. Tālo matu i nātu I mātou I lau fio I la ianga le lei so swani fatasi mai lau fio I la mātou sauninga le nei taia. Ano lau suafa Yesu o mātou wala au tuai. Amen. Ola tātou tā puai I le vi ingo o tā pena mo tātou. Lo watu
ia whawhora mai ai le tawina o le whionga pa ia le tua. E maua le tātou tu sipai tau e vangali a Ioane au lo le tā upu mua mua. Pai upu mua mua e whangata mai le whai po sumal whā. Ai o ke whia whai tawina le whai po sifuru te i o le sifuru whā. Sai le larolangi o ia. E ia whai a fōi le larolangi. Au le iloa lava ia e le larolangi. Pali o mai o ia i lona lava nuu. Ai le Italia o ia e ona lava tangata. Au i lātou uma o e le Italia o ia ma whātua tua i lona swafa. E a watu iai o le manuia. E a vei lātou ma whanau o le tua. O i lātou e le o le toto na whanau wai. E le o le mana o fo'i o le tino. Ele o le loto fo'i o le tangata. A o le atua lava. Liu tino tangata le lokou. Sa mau fo'i o ia ma tātou. Na mātou māta mata i lona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e tō tasi o le tamā. O tumo o ia i le alofa tūnoa. Ma le whamauni. Pāmanu ia le tua. Whaita wina o la la fionga mo i tātou. Tātou matua o le a maua mai he le whai upu sifuru ma le lua. Sifuru ma le lua o te whia whao. Haina le whai upu lea. Mau ai se soaswali mo si o tātou matunuku i le nei tai au. Mai au i lātou umau e ne talia o ia ma whātua tua i lona suafa. E ia matu iai o le manuia. Ia vea i lātou ma whanau o le tua. O le mone maua Ioane. E whāta tau lea i a Yesu ke wiso le tua lea. Ola na tāla ingale nā ina ia i loa e tangata i utaia. Mai lātou umalava whanongolongo i le ngoa le leo Yesu i lātou talia ma lātou talitonu ia. A whai lātou talia Yesu i o lātou loto. Pai mai e vatu ia e ia le manuia. O i lātou la ia o whamanuia ma vatu ia i le tua me le lei mo i lātou e ta ua i lātou whanau o le tua. O le manatu au tū la o le nei tai au e whaatau le tātou mau Filipilia. O le ekalesia. O le li o tangata e talitonu ma whaatua tua i le tua. O le ekalesia o le li o tangata e talitonu ma whaatua tua i le tua. Ma tau rio le maule a Ioane i la i e talitonu tangata i le tua. O Yesu o le tua wa le ua liu tino tangata le loko. O le afio mai au Yesu le lororani. E whainga le wenga na manao i ailona lona tama. O to tonu la le ekalesia o i lātou wa talia o ia. E whaamanuia i aile tu. E alofa i aile tu. O i lātou fwoi la ia e ta ua o whanau o le tu. O le manatu mua la e whaatau le mau au tū lea. E le whaamoe se ono se e kalesia i ta mau ainga. E le whaamoe se ono se e kalesia i ta mau ainga. Ai whaamoe le nganga pa ia. Ina ia suia le loto whainga tālu tangata. Matali tonu watu ia te ia. O la veleo i lātou ma whanau o le tua e whaamabau. O i lātou rāna ua filifilia e avea ma lana e kāresia. O tangata ua talitonu ma whaatua tua i le atua pa ia. A wā i lātou uma o e le talia o ia
matali tonu watu I lona swafo pa ia. Na ia matu ia yo le manu ia. Ia a vea I la tau ma whanau le tua. Lua. E le ola se e kalesia pe a wha moi le poto. E le ola se e kalesia pe a wha moi le poto. Te le auto finga I tonu e kalesia. E mai le poto. Poto wha le pale awa uina. Poto wha le laro lang. Ua vai ai tato. E moni e le lei. E moni fo I e. No whai e tangata nā no wha tino. Tiu te ma. Whai wa ua wala uina. Ai o te tantonua. Le leilo tato tilo le tangata ua matua wha leanga. O I nā tato te wa ai ia. Ina ia mawhai na wha o ngā inga te tau. I lana te au malanga na ngāne. E le ora nase e kalesia pe a wha moi lo poto. O le alama le poto o tangata. Ai ane ia I le wha o unga mana le tua ia te ia. E le mawhai na wha o ngā inga te tau. Tiu te mata lengi wa mai le tua tātou te ngāru ue. Polu. Amu ia se e kalesia e māti tiwa I le nganga. Awa e o mō la tau le mālo le langi. Amu ia se e kalesia e māti tiwa I le nganga. Awa e o mō la tau le mālo le langi. O I la tau e le o le toto na whanawa. E le o le mana o fo'i o le tino. E le o le loto fo'i o le tangata. A o le atua lapa. O le atua na te whaata mao a inga ina I tātou I lona nganga pa ia. Ina ia whai mō I tātou le mālo le langi e whababau. Malona wha. E ora le e kānesia le tangata. E ora le e kānesia I le ta ina. A le nganga pa ia. Tātou te wha moi le nganga o le tua. Na te ta ina I tātou. Ina ia manuia lana e kānesia o tātou ngā rue ai. Tātou te le wha moi le tamao a inga. Oro tātou mawaina. Tātou te le wha moi fo I le poto o tātou mawaina. Ai tātou te wha moi I le wha malosi au mai o le anganga o le tua I a I tātou. Ina ia tupu. Maora lana ngā ruenga. Oro tātou ngā rue ai. I le nei tausanga. Ia wha manuia atu le tua I whi au ma ngā ruenga o le yasu. Soifua. Ma ia manuia. Ola o tau au auna I a te viso Yesu. Amen. Tātou sta. Le tuolo mātou tabai. O se whi au lea mo si o mātou o tunu. I le lei tai au. A o tā pena mo wia a wala o le lei tai au mo ngā ruenga I le lei yasu. Le lava so mātou malosi. Le ai so mātou poto. Ai mātou te wha moi lau o loa nganga pa ia e ta ina ma pui si o mātou o tunu. Iai whi tā ma whainga tā o le awhia ngai manisi. A lau o fio lama mātou te tuu I nā atu I lau fio. Awa oi o le tupu o tupu. Oi o le mātou whaola. Oi o le mātou matai poto. E te whatonu fo lau I mātou. I lea mea ma lea mea mātou te anga ia. A mole le ni yelo mātou tu. Mātou walau suatu I lau fio. Awa oi te sila fia mea uma lava o lea mātou whatino ina I le nei yasu. Pui ma leo I mātou. Ai mai se poi te tonu mauta malawa I nai o mātou tina ma ta mātou tu. Alo tui mai le mulipa. Anga le lei lau fio no lātou soifua. Pui ma leo I le nei yasu. Ai mai se poi le whenga iai, tiuti o le nei yasu. Mātou wha moi manu iai te oi. E manu iai le rātou whoraunga I le nei taia. Tālo poi mutui nātu si o mātou o tunu nei nāu fio. Ua whanga ma wha moi ngā o le nei whai ngā maro. Ia lo whangia e nāu fio. Nei e wha pēo na whai le poto le ata mai e mai se le wha tino ino o tiuti ma le wha maun. E wala ma le manu io si o mātou o tunu. E lo whaata o tolia I tonu o whale ma. A ai o ngasi. Ma whatianga o le tino le li e. O mātou wha moi ia te oi. E mau ai so mātou sosoani.
talo I la ua fio le li ia ngale lei li matamai ta I foma ai mai se le whaatino ino lo lato au nanga I le yaso ia le poto ma le whamao wa tiute wa wala uinai ia wa fo le soi fua malolo ino na I mātou tangata e tuoro mātou tamai le ngalo ia I mātou si mātou o tunu o mātou whanana wai talo matui nātu I lau fio I le tai o whai o malo le li lo mātou o tu a whai o whasau wa ina I le nei vātai o wala au I lo swafa wa oe o le tupu o oe o le li e pūlea sabo e whapea o na vāwa I atu tā I tai o si o mātou malo I lau fio e whai o le li e se file mū a wā na yo mātou tangata wha moe mea umo I ate oe e manu I ai fua whanga ma wha moe e tineia mea le anga oro tau mo whai e ali li mai e iai le poto ma le whau unga mai lau fio so swani lau fio I whapeo na iai le file mū si o mātou motu anga le lei lau fio I fua whanga ma wha moe ngo le lei aso mātou wha moe manu I lau fio manu I ai mea uma tui nā tu le office fasa la oro mātou whao ngā ina I le aso ma le aso anga le lei lau fio le li pule ai maisi o le au whai ngā ruenga le li ero mātou o tua le se malosi o ia I lato nā lau fio laba e ma whai ai o na maua se sosoani I tiu te ma whai bao le a whātino ina le nei tai au anga le lei lau fio le li e whai le malosi whai le poto ai mai se foi o fuanga ma wha moe ngo le le yaso ai manui ai ia le au nanga poi ma leo e la o fio pato se I la o fio le li o le asma to fale tonu a mangalo mai e u lava I le mato fato wa ai la sila mato oli au la le au nga au bala au matu I natu I mato I la o fio le yalo fangia I mato le yaso malutia I mato yo au lofa mato wole mavala au tua I lo swafa Yesu amen Ua whafonga le tunu I le tātou sauninga lotu o le tai o nei le ngata o nei tai au le nei vai aso atoa whianga iei lana uauna sunga le whawhingainga Reverend Lilo Maiava maasanga la mai le kalesia la uso ke usiano nei lo hata mtatu sauninga lotu ia anga le leile tua ma whamanu e lau sunga whaftai tele lava malo ta pena Dui e tele le whai ungo le vai aso lo whangi tua no whaalo ma le kalesia whaftai tele lava Ua 2 minute o te fitu afa le fitu o le tatou porkalame le ata o le tai o le asfarai le nei e usi mel whafonga e le tatou pese whalenga.
te o lau mu tu ia ma e tala I na hawhea o lawa lo fawana nau e au nai ia te hoi ia e tali o atoa ia whai mo e whawawau ia whai mo e O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand on air. Pai ai Sāmoa, ma lau walau lia. O ki tāu sa ngāti nei. Ia li whai rotu. Tu ai ngā se umai Sāmoa. O lea tātou si whawtai I le tua. No maua tā malo. Lea, la su mai au tau su ngā li whai rotu. Kaita ia nei Sāminga. Ala mo mua. O tu watu o tau finangalo. I le o le amamoli I nei whawtai. Le tua le alo. Le tua le ngānsā. Su mai au tau su ngā li whai rotu. Ala mata tātou Sāminga. Ia le tua e ona pārosu pāu. Ia whamanu ina rosu whawhawhau. Namo! Oh! Tau sanga aso le tua la talo. Ha!
ata o le taia. Siu fofonga o le laumua. Aso ngafua i le aso wharaile. I le fitu i le taia. Ata o le taia. Ole tātou por kalame le ata le tai hau le ne fu tātou tue whilo I lungo peu le ea mālo le whanau manuia. A tāno whātu le nei taimi le tai hau, mālo le o mai le tai hau ia, lele. Tātou tonu sā manuia mālo longo le pōne pōle nei tai hau fau. Whau popo fwoi le li le ola man manosi. Nei aso fau lo usoi fuamura ola. Ia wa tui whafo le tātou ofisa o kase matango fio le tau le nei aso I le opisi telefo I le wala. Ia I ono le mālo loa o ngal whanau. E ui lava o loo ia o loo aenga luenga I le teimi nei. Ia maa lor soi fua, o mai le nai tu o le tātou turu. Nei lava ia le tātou ofisa o loo tua maa nei la whaftai le tua lo nā lofa mlo nā ngale lei. Tai mai lo soi fua mlo uola nei tai hau. Ia o le asa whareile tau lava le lima le whiawhi le tau tua le si whango le na muona no winga umi le tātou tau tua le nei aso. Tātou tala noa ia mi tātou eva. I lunga o le tātou por kalame nei le ata o le tae au, wha solo tua tau le lima le fiafi. E fsusu ia I le yaso o tele, fo I tātou wha fianga mana tua o lo mano lo le tele o tātou por kalame. Wha toa matana e mai le whai unga o le masina nei, ia mara amatanga o le masina fau. Tātou fo lau wa ilea mo le nei, fo I tau sanga rua whilo lima leu tātou iai. So ngai whawhenga ingam whale tua o fo lo whātou por kalame nei, tamam tina mātu tua, o le itu vai o tina malo, tina le tāpena pena. Ia o le malo se le tunu mana I whanau. Tā lo whalava malo so I fua, we whai malanga mai, whai malanga atu, manu ia whai ngā malanga o le ne yaso. Ia, o e lo tono le whali mai, po le whali pui pui, yang le lei atu le tua, e lau ngā luenga o lo whai, rungo le awala, tono whali whai ngā luenga, tono lo fisa, ia o le ala walau ngā luenga o lo whai, ia, po e alfu I te savali, ma e wha malo stino. Ano, le ato lo whai, le whatu a inga tausi, whata lo whatu, so se vaenga o New Zealand, so se vaenga o Laulangi. O e mau mele tātou tautua e o whalofa atu nei tai au mwha mnui atu le amatanga o le nei aso whau mnui whi amuna wenga le awhenga iai. Al fianga o le tai au, na utoi 2.5 minute o na tā leo le vanu. Tātou talo le tau, wha mni ango asoi fua, whanga solo le porkalame, si tāl vanu o tātou telefon. Good morning tālo whalava, o le tautua ne tiu whonga le domoa. Au alofa, I tu sia I upu, I angaua I ai langona, se ua pele I loto mama natu au mi alofa anga I ai ngā mau ai ai mafutanga o malai o mao usu te pe se malie usu se pe se manaya ese patu la mona ese patuku
se pamalu ai la ngona Afai o se pese Pamalosi au Ia tu se aini upu Paala e au Ia whai mai fofo E pamalosi ai E ua whawai vai E tino male mawhawhau A we ua mawhatia Manatua le tau lau Usu te pe se mali e Usu se pe se manaia E se patu pula mona E se patu pu fia fia E se pamalu ai la mona Mai le besen mai e jam mai le reke seki mai o fika faa e wa mai i e musika kama matu e o waiai Aua le so o ngā whai si i runga o lima pati po i o waiai Wa au so ai na mona fia fia e wahai Vai i ai o vai ma e isi mai sau i ai O se pusu mai le besen mai e jam mai le reke seki mai o fika faa e wa mai i e musika kama matu e o waiai Aua le so o ngā whai si i runga o lima pati po i o waiai Wa au so te pe se mali e Usu se pe se manaia E se patu pula mona E se patu pu fia fia E se pamalu ai la mona Te pe se mali e Usu se pe se manaia E se patu pula mona E se patu pu fia fia E se pamalu ai la mona Usi me le whawhonga le tala o le tau mō le nei tai alfa mele ofisa le vai tau e langi le lei le tau i le so e o atu lava i le asongfua. O le aso lua e wha malu e nei timu a vata fo i leon wa ia le mantau le la. Ka piti manu atu whanganui matau anaki e langi le lei le tau i le so. E whapea wai rapa Hawke's Bay Taubo ma Marlborough e langi le lei le tau i le aso le nei. O le malu lua le eolo i nunei amata mai le iwa wha solo tu ilunga sifurfa tikeri Celsius. O le ea mawhanawhana no i lufu lutasi anga i lunga lus fun marifaa au gilani le so matua langi le lei lava le tau o le motu i saute langi le lei le tau le motu i saute pito i lunga lo iei motu weka o nele soni Picton Blenheim manu umano iei na fa solo tua i lo ngā tonu lo ikala estete Queenstown Dunedin ma Invercargill le pito i lo o le manu lua le ea sifuru tonu anga i lunga sifuru faa ea mawhanawhana i lua sifuru anga i lufu ono o le o te lenga o le atunu nei aso e matua langi le lei lava le tau. O pia e langi le lei le tau, lua sifuru lima le fuole e vela, e a mawhanawhana, lua sifuru iwa le fuole e mawhanawhana e vela. Lua lima le e a mawhanawhana e lua iwa le e vela i Sāmoa. O le angon toi fuole lai le so Wellington le toi whaminute le iwa nane le fiafi e o soa e le nga tae au, i le 5 minute te e le ono i le tae au a tae au. O le fua le manuru fa mawina Wellington e manutua oi o le ono anga ilunga sifurfa. E a mawhanwhana sifurfitu fa solo atu ilunga i le lua sifuru ma le lua. Tala o le tai nei aso Wellington e sua le tai te o le vanu i le tai o nei pe le tai Wellington e le toi 5 minute i le tonu i le fiafi o le toi sua le tai toi vanu minute le iwa na nei le po. O polirua pe le tai le afore ono i le tai o nei sua le tai toi valu minute i le tasi i le auli toi pe le tai toi tolu minute i le fitu nane i le fiafi. Tala na o le tau, ma le tala o le tai, minute le ina fuafuanga o le awhianga i eru tātou tunu. Ia o i lava e lafo lan tupe le nei aso, ia wha malo lava le anga lei. Tasi tala New Zealand, maua lau tupe Australia, valu sene.
tupe Amerika e 5 sene i le so, tasi tala New Zealand maua lau tala Samoa e tala 53 sene. O le tupe fiti i le wa tala 5 sene il paanga tonga tasi tesi ma le 5. Tasi tala New Zealand maua lau tupe Samoa e tala 53 sene i le asona nei. Tala 53 sene whaafitai lava a lo le anga le lei. Awa nao whaamirianga wa soifua mo oe na soifua i le so, whatala whātu porkarame, whaaminuia lo was whanau o tātu iei i le aso sfurufitu o le masina le nei o Januari. O le aso nei whanau o le tangata le Muhammad Ali. Ia pe awai atu i tala wha mau mau o lalangi i le tele o tausanga umawai. Ia i le vai tau nanu tasi iwa whasfurua. Nei lano nas whanau. Ia whapefo nei lo was soifua maruia tele lo was soifua o le emaili na aso whanau at samoacapitalradio.co.nz maruia tele lo was whanau. O le tusi whai taulo mauri Ioannes utasi wheu pe lufuru ono. O tangata o la uma o e whaatua mai i ante au. E le oti lava e o i le whaavau o e tali tonu mai ea i le nāmea. Ia, whelo inga voi le lea. Le au so teine vo le na oti la tongane. O le fasili la na Yesu mo tatou. O tangata o la uma o e whaatua mai i ante au. E le oti lava e o i le whaavau. Pa ua e tali tonu mai ea i le nā mea. Ia o le tali e tātou tangata i e soifua i oe ua mātou tali tonu. Manuia no wa soifua pesel nei whamanuia ai a whanau. Whaapetai ua auria mai o le nei aso sa tau poina Whaapetai le toma waulia loa so soifua o i o le viga i le na whaia me uma Tai mi ko I ua e ata mai awe tea o le mua I le atua lo tato matai Whaapetai ua ulia mai O le nei aso sa tau poina Whaapetai le toma Waulia loa so soifua o I o le viga I le na whaia me uma Whaapetai mātua I le la tausinga Ia so a o Ia umi pea o sia uola o te tau sia ai o lua ia so uma Whaapetai ua ulia mai o le nei aso sa tau poina Whaapetai le toma Waulia loa so soifua o I o le viga I le na whaia me uma O I o le viga I le na whaia me uma O I o le viga I le na whaia me uma
Talo falava usmen whaafonga o le tātou whawhaifo i le talo mena tupu laulangi nei aso o tātou ria le aso se furu marifitu o le masina o Januari. O le aso o le tausanga e tasiiva whaas furu ono na fono ai mo le taimi mua le vaenga o le puipuinga o le saonga le mu amalo o whaatasi po le UN Security Council. E se furu lima le leile au whai o atunu e iai lalo o le taupulenga nei o le saonga le mu amalo o whaatasi. Ai lima o na suitu mau. O suitu mau lea via i saina falani Lucia Peletania ma Amerika. O le lato urua i fono lava na whaia i le sol tausanga e te siiva whaas furumane ono. O le asol nei tausanga te siiva whaas furumane lua. O le li i fusu wha profesa Mohamed Ali o nei na whana wai tono nule o Kentucky. E na maliu i le aso tolu o yuni luafes furu ono i te tonu Arizona i le fitu sfurwha i le ona tausanga. O le sol tausanga i luafe sfuru tolu. O le li tauta ua fo i le vila wili vai. Vili wila vai o Lance Armstrong. I le siompini wha fitu i le tuunga fo i lea o le Tour de France a falani. Tauta ua tele le tangata nei. O le sona i a tautino ai lunga o le porkalame e le tamaitai fo i lea Oprah Winfrey. I le luafe sfuru tolu. O ia na ia whaongaina fuala au whaasaina. Ia le na vese mai lava ia ana siompini mai le tuunga wila vilivaine na. O le sol tausanga e lua se furufitu. Na whaamutano ia ile sa ilinga o le whaalele fo ile Malaysia, le Malaysia Airlines Flight tolu fitu o. O le whaalea na whaamoimoe tuua Kuala Lumpur i Malaysia ile aso valua mati lua se furfa e anga ia tu i Beijing i Saina, peta iane. Na lei loa ai le va ai le aso lea e le i toi maua. Whai e lava leo sa ilinga, whai e lava sa ilinga. E o mai lai le aso se furufitu o Januari i tausanga i luafe se furufitu le aso tonu nei. Ia na wha muta i loa e auane i toi sa ilia. Tele so i fua na whanoa i le whai ngā malanga le nei. O le sol tausanga i luafe lua se furutasi. O le taitai o le i tua ngai al whainga malo Lucia al tangata leo Alexei Navalny. Na toi fo i tonu Lucia i le so peta iane ia le utato i loo maliu stama lea whainga sa ua le tangata leo Vladimir Putin. O nai tala o mena tupu i New Zealand Sāmoa i le sol tausanga e tasi valu lima tolu na wha malusia ai ia le swinga o le whawhai po le ta yala lea na saunia e pere ta nea lima te ta ina malo New Zealand le ta o le New Zealand Constitution Act ia na wha malusia i le so ina ia ta ia e pere ta nea whainga wha kolone i tono New Zealand. O le asole tausanga e te si iwa valus fulfitu o le wha malosi ngo o tusi na wha tia ia tato uso i se sae na awha ina inu uneo whale a sao fiti uta masili. Whapese lau pasene o nuu nei nā whaina i le whane o tusi i le sol tausanga te si iwa valfitu. Nā whaina i fo ita u ma ofu i a maolo senga. I a na matua whaina i fo i moto manua. Aile i a whaina i tutu ila. O le so na hangi i le whana o tusi i le tausanga e te si iwa valu se furu malfitu. Tatou tala na, toi maua le whapoponga te masani whaftai lava. O le whafonga ma le tautua al siu fonga le lo mua nei taimi le tai au ina whaasa launga malo le tauatai. Ia o whono whātua porka la men whaamanu ia tu whea mga luenga amata nei tai au sunga lefu malo. Ia teo tunu fia lo whātua porka la men mewi tāteo. Ia o awatama pese malo lusi ala tipi ia lo whātua porka la me tiu lilo. Ameria whaamoana whaatai si walau vi manuia ngā luenga amata malo fuli malanga manuia. Telesia Augustino. Ia lo whātua porka la me ia Iva Malaitai pele tangaloa. Dr. Kimball. Ia Lelek Mahfoy Eric. Si Lulu Bolton. Ia no lava. Tina ia po oi whawawina tani elu lo whātua pokalame whātai tele lava ia whaasolo pokalame pāli ia manuia tele oi masio tina taminei leo to iwa minute o le tāle o le whalu e le whamoe o le tāle whalu o tātou tala mai Sāmoa telefou nei tai ao
Lo fatu po kalame au sila, malo le uspo, malo fo le tautua. Pafifianga ma le fai pesa le fau ula mai le tongo. Ina uto iwa minute o na tale o le valu le tautua tiu fonga le lamua. Tukuranga e o Sāmoa o le nāpata i ngā whaamorene. Ia whai mua mua sau maumanga. Pai ngā nuenga i a tele ni tupe. O na sue ai leo sau whare mua. Ma sau a inga i a le lei fuafua. Ma sau whanau i a tō whapeto arua. Mala fai una baileanga Leo sutura fono ale malo e mama foye kalesi Leo sutura fono ale fale mai a ole alo fare la patai ia fai fuo la fana ia manuia ia sosam ina ia ora mai a vele a oma Inga mana ya Inga manuia Maseo langa fia fia Ele mele ina leo roa tawa Ola ufana wati seo na fua Tofa teine tofa rutama Tua oonga neina teine Talo faile wa se matama Ua mara ya fatasi mama Aho ila kua uane tofu malaba Mara malena, ole sona fai E ona mai mai, a wale lava mea ai Seita mai a ole apa kumiti Mama o musu e a beu tamariki Ua meneina ole tona, a ole tote le ua whala rami Ua maua umane e le fomai Fomai e ua tangi tau tala Oka oka Ole nei ua tūmulalo nei. Nei la ole lua funga le me nei. O tau nu ua ila le upo le talo. Wafala la solo amene. Wafala la solo amene. Talo falava o a o Susana Fanueli mi Sāmoa lua fisumal tolu lua fisumal fa. Fafonga mai pea i si ufafonga lau mua.
Si fonga matangofia le sunga ia manaima mo ia ngalongo ia ma le whawhiwhianga o le tae o le taimi leo a tolu minuti o le tae lea o le valu. Tale valu whafonga I tātou tala mai Sāmoa mi tala fau o le nei aso. So eu folo whātou por kalame whamirui atu le amtanga o le nei aso I le atunu. Whaiunga le vai o le vai aso ia te le lava tātou fuafuanga whai ai mawtanga whale ainga mta whaonga. E le fui e loma isi aso malolo e tau te anga ia tu iai ia mesi tātou Wellington e tātou anniversary ia o le Anzac Day ma isi aso la te mai le lau tango e siaki umaso na longo atu le a umatalafou ia e fua ia fua fuanga o e marau a inga mo le anga ia tu I le taimine le tau mawhanawhana ma tau ina fwoi tau tele o le atou e sa vali mana ia tele na ufei tau se suenga I le vai aso tu na tua o lo ta uai o le oso e le la le tai o pola vai le oso e le la fa mai o le vitamin D le na e maua I le oso e le la le tai o e matua mta utia le leito e mato e manaia ia fu fo te mine ia e fa la ia ua fa ina fo tatou kane sol pa me se lava I la to ia la isi to inga tangata ua pe o tatou ma sani tatou oso e le la Sāmoa e fa la de so ato ia e o le tala na o le ingo o ele te usupo I le tae au e te savali ai oso e le la I le tae au matua fau ale la o le aso ia e susulu la le lana I lo tino matua le lei lava le vitamin D e maua ina ia fa masane la le alu savali le tae au po te maua le tūlanga na ia e mo le aso ato lava ia pui pui tātou mai le vevelo la ia no le swinga o le tau te uafa ina seisi olo o ana fi foi no vai atu foi na maua se tino maliu tulo le ngana stasio mata fanga I nei New Zealand po kilania e fai tete lava tātou e whangota o taito lua o le si tuolungo papa foi lele tā maila ofe pe blalo fai na oe fai tete o teimil nei ia o le fai ngo fie na fio so I fuo tangata so se mea tau te fai a fie ia le ola ia o le si na o le tā ua o le ngā lulu e taito lua o le si tu afa pe valilo fale pe te pe ai lungo apa o le fale po le ala unga luenga fai e tā ua le luanga lua to lua masaisi e ta tau na yeisi si te lua to lua e wai le iloa me tupu le o tala valu fa fonga mai tala mai Sāmoa So I manuia malalange malu tātua tunu o le nei fo I whai unga le vai aso e le isi wha o poponga o tala fau I mea lo te tupu I Sāmoa o si mai ele whafonga. O le vai aso nei na whaatau tai e le whontanga lona se fulmale ono a le mtanga luenga o le soi fua malo loina malo ia e le whaawa wino ana ngā luenga ma tiu te tau ave o le nei fo I tausanga lua whelua se fulmale lima. O le tausanga ntea e le imwhai o na whaatau nuina e le teimi whape nei o no nisi o mafua angale ma alofia ma tua tuangia o nisi o sui o le whaalapo tonga a le soifua maloloina. E le saunuanga au tua le whionga le minister soifua maloloina, le whionga valasi lo apitu whanua tāwhitu sele. O le sini ma le au tua le wha moe moe le whontanga e pe o le whaatino ine tūsanga te itasi. Ina ia ngā lulue whaatasi ai o se a inga le soifua maloloina, nuti mea ma wao manongi whaatasi, ma whetu whanai manato, ma fuafuanga ia tiri whaanelei e tiu te mawhaiva, o le ngā ruenga I lea tausanga ma lea tausanga, ai maise o le tautua ino le soifua maloloina, mo le mamalo le atunu o lau tele.
O whaautuina le whontanga ma le whailua inga lona se whunmaleo na le soifua maloloina le neitau sanga, o le lalanga ina o le soifua maloloina mo ainga manuu. Weaving health for our ainga. O le anganga o le fia ma le anganga vivi i ma whaafetai, e le presidente o le lotoa le tuumanga mo e popo ngā tia, le tina ia sile Niulina Chang. E le awhea e se whaalapo pitonga tina mai au se tālia, le Sāvalia Keriso Ministry, ina uo le ngata ino latu tu ina atu se tino i tupe lua awheta la Sāmoa, e fesoa soani ai mana onga ma le tausia o alo ma whanau sawa ina le atunu. Ai o le usu ina fwe o ni pese ma whaafia i loto whanau, o se tasi leo vaenga na whaafetai e sili niu, e wha wawina ai le tape ese o awhiango i lato mai le tuanai, ai taulai le vaai le lumanai ma se o langa fia, ma nau e sa ili se manuia i mea lofa matale ni olo ia i lato mai le atua. Na whaai lo le presidente o le whaalapo pitonga le Sāvalia Keriso Ministry, le tina ia tangi i 5 mai awa. O le whaatele i na pe whao popoina o le langona, o le mawhatia ma le alofa, e na ua whaasanga ai, na ese mai temi na whaia e whisota inga, e ala e upeng te whae langi, wa a vea o se whaamanu yanga ia i latou, ma ua tala wheu ngai le whisoa swani, ma o mai e whaafia e whanau. Na whaai wa latou pespesenga ma whaafia e lo latou sau nia lo se barbecue, e tau ma mafa ma fia matala no whaatasiai, ma halo ma whanau. Peitai na whaai loe sili niu le presidente o le to'omanga, o le telo whaafita au leo lo tula i mai i Sāmoa, e ripoti mai e sui o ainga te itasi mai atunu i whafo, ai o le whaanoa noanga, o le telo ia mea tutupu, e nā tia o tātou ainga i Sāmoa, e le manatu e whaeloina, mo se whesoswani i mawhatianga. O le so le o le a wheiloa e atuai le whiongo le tamaitai pālemia, fia me Dr. Naomi Mata Afa, e le taitai o le tua ngai, tu la epa lupe soli ai Dr. Sailele Maliele ngoi, a o lumana i eile whontanga i le amatanga le mai aso fau, o le ailo ilu masa ili fo ai, i le ngase a malo ua ta oto nei, i le tausanga whai ua le pāia inga, o lotu malo le nei vai tau. Pe o na se la fia le whailo inga le taitai o le atunu umal autu stala le nei vai aso, na ia whai loa manino ai, e te tau o na whia sa la whailo inga, ma le taitai o le tua ngai. Ma o le whailo inga o le a whatu tea le moni nui le so. E le ma ke whailo i kai au, i le me huli le fuafuanga o le, o sonitanga al palme. La mai le wha ilo na, e le wha te ale si au kenki. E le i wha kaukawho le si au kenki fauga. A le ala tu maul ma tu whono, mo tai au. E o te longa, o te loi nā le, te hengi si mea, mea e tala noai. E o tu langa la, a amatu atu matou. E makofo. Le vanga lea. Le whakupu vesi. To te lea forma HRPP. Pise me huri le se murumuru ngā vede. A matou o HRPP le ki tonu. Ma HRPP le ua whafo mai mawhana. Makaula le ua whafo mai mawhana. A la o te tui o nisi naunga a tangata sa HRPP. Ia matangata o lea HRPP. O lo te telefoi le hawa noe tui le epa, mo le te whono o le vaenga wha upo whai le wha tui le tua Sāmoa o tasi, pe a whai o lo fia whelua i mai foi. La tau te sa eili fo tasi, e le wha fita auli wa tula i mai le pati el fast. O le masino te se mana fuafua e toi whaafo i mai ai i Sāmoa, le tasi o waalele le company waalele le Sāmoa Airways, lea o lo i ka nata lava, o se tasi leo waalele pito i leva, wasilie le tol se futu sanga o lana tautua le atunoo, na ave natu mo ngā ruenga whaaleleia, ma toi whaafo ni se o whaenga ua mo o mia,
Peitai wa toe tolo I tua le te me toe whaafo I mai ai, on whailoa e le pulisilo le company wa lele Sāmoa Airways, wa tele isi vaenga whaau popo, e pei o le toe whaalelei ato te tonu, ma toe suia se awhifou, o ne siri atu leana tau ngofie, nai lo o le whaatawina o se waalele fou. Sau noa whaua o whatu tielu, e whaitau miliona le whaatu penga o leanga haruenga, mai o lo whaatupe ina lawa le company waalele, whaata se masena noa tupe. Mai o le masina o mati le wei e le fōwhanga, e toe tau nuu mai e le atu nuu le waalele na ave whai, e tolu waalele le company waalele Sāmoa Airways, o le awa I wai uma I kānata, mō ngā ruenga whaaleleia. O tala fōu I le whai unga le neiva yaso, manuia telo le tātua tunu, whasoi foia. Talofa lava I le nei vaenga o telefou o le si ufonga o le lau mua. O le tala mua e valu se fulu I tū la le umi o mōri mau e le tau na wha fonga I ai le komiti filfilia le parlemene lea o lo whengai ma le iluina o manatu malangona o tangata e tū sai o le pili e wha le tau I le whengai ngā o itangi ma ona ai a inga au tū. E tasi le masina le umi e le tau ai I le komiti le nei o na whanga solo o na whaafonga I ia mōri mau uma. O le aso nafi le sa fono ai le komiti mo le amataia o ala tau ngā luenga whai, e mai o whaamau nia mai ai, o le aso luas fulfitu o Januari, o le amata ai o na whanga solo o na whaia mōri mau mai le mamadua le tunu u, e tusai o le nei tu la fono tau whaofi. Pei taila ele I mawhai le komiti o na whailo mai, pe fia lava la whainga o mōri mau tusia ua la tau lima ina, talu ona toe whaau pōpō le taimi e talia ai mōri mau tusia. A esa whaalia mai o le a vairua ina le komiti le nei I ni soa komiti se lua, ina ia to tele ai te ngata e mawhai o na whaia la tau mōri mau I te tonu o le taimi o loo whaatulanga ina mō lea ilo I longa. O le li palemia ia Christopher Luxon sa mōli mawina le sainia le alo ia o se whengai ngā whautau he whaatau wa inga I le vāo le malo New Zealand ma le malo alapi o le UAE, le United Arab Emirates I le vai aso nei. Whaadia mai e le li palemia New Zealand o le whengai ngale nei o whaai ngoina o le Comprehensive Economic Partnership Agreement po le SIPA I lona tau whaapupu o le a whaaititi ai le sili atu le iwas fulma le 8% o le la fonga e tutongi mo o loa a New Zealand e whaatawina atu I le tonu o le tunu a rapi le nei o le UAE. Ta ua hoi le palemia New Zealand o le UAE o se paanga wha moe ina tele tau he whaatawa inga ale malo o New Zealand. Mai tele isi ati nae o lo ngā rue whaatasi ai malo e lua e au fiai le whaalau tele ina mai I atu motu le Pasifika o awala ma whainga e maua ai le malo si anga mana umia. Ato hai foi ma tau ma whainga mo se file mu I sa sae tu tonu. O le taimi nei e tu sa ma le whaafe la whai o tangata New Zealand ua nanofo ma ua whainga ruenga I le tonu o le UAE. Mai o se tasi o tunu e to tele tangata malanga ma isi vaenga le laulangi e a ngai ana iai o na whaatoa malanga mai ei lea I New Zealand nei. O le tau a whaai o he whaatoa inga I le wā New Zealand ma le UAE I le teimile nei o lo tūlai mai I le tasi tesi ma le tolu piliona tala I le tau sanga. O afi ia atoa fo I mamu o le tonga mau e pei o na lipo tia mai tu SS o New Zealand talui nei. O loo masalomia a tonu pēna mafua ona o ni ngā yo inga ani tangata. O le teimi nei e lua ni mu o le tonga vau I le motu I matu o loo iei ma salonga sa whaapo ngā iei nisi. O le fiafi o le solulu le sa liputi mo iei le mu I le matawhanga o le Anawhata Beach I se sifo o le ayo au kilani
le sa mana o mi ai le lawe ina mai ai ni tangata se tofi tu na poloka ai I le afi. Whailo mai le vaenga o mu ma whala wha fo sei le fans o le ua uma o na tāpena ina ia tūlanga uma a wale saonga le mu ma ua tinei ai le afi lea pe tai o loo I ai peo la tu masalo salonga I le po ngai o le mu mai ua whaia ne I ai su suenga. O le isi afi sa lipo tia mai le tu malo o rangiti kei mai ui ina o le fo I whai o na tonga fitia ai ua te le se vaenga o le tonga vao ua mu ma ua whaata ma I ai mai o lo wha solo fo I ai se suenga e winga I le afi. O le aso nafi le fo I sa lipo tia mo iei se isi mu I le tu malo Northland mai sa ngā lue aini ta wale fui mu se ono atoa ma se lori vai I le tautine iai o le afi I le pitonu o ingo o tahiki. Sa whautua ina mai iai le o visa o mu ma whaala whaafo se I le maro le tunu ina ia tau ma mau ese mai ma le ala tele ingo o le Horeki Road mo tūlanga tau le pui inga o le saunga le mu. E le ngata I lea, ua tu ina mai fo I se labata inga whala o I tele mo tangata uma ina ia whaai tete I le tutu ina o afi I whafo I lau whanua I le nei vai taimi o le mangu o le tonga vao ma le marolosi o savili e ono vave ai o na so solo se afi ma se mu ma lama tia ai le saunga le mu. E fitu se furu lima afe tā la le taua whaai o ni pā whaapito le pui ingo o wala ua ngau ia e tangata mai se tasi o pita nuu I le North Shore I Aukilani. E sili atu ma le ono se furu la whaai o vaenga te tasi po panels o ia pā o mea na ngau ia mai I le tumutumu se tasi o pā e a po o se retaining wall I le pita nuu o Albany I le vā o le awala o le Silver Moon Road ma le Gills Road I le vaenga o le North Shore. Whailo mai ai le pulenga o awala whela awa inga au kilani le Auckland Transport e lima se furu la whai o panels o le neipa na ngau ia le whai ungo le tausanga na tenei ai o le vai aso na tuana I tunei na toe ngau ia I fo I nisi vaenga o le lava pāu o mea. Whaalia pēr o pāu o mea nei fo linga I pā e pui ai vai ta ele po swimming pools ma e mo o mia tanga te tolua e tala ina ma ave ese mai ia pā mai le no fuanga sa iai mai e umi fo I se taimi e whaatino ai ia ngā yo inga ai mai se o le lau ina I le tonu se ta vale. Ta ua fo I le Auckland Transport o le amatanga o le masino Novema na ngau ia I fo I nisi panels o le tu ai ngā pā lava le nei mai le awale tele ingo o le Clanver Road. E o mai la I le teimi nei ua fitu se fulu ono la fo ingo panels o pā ua mea ia ua ngau ia mai le North Shore. Ua fuafuaina le taua whaai o nei mea e o atu I le fitu se furu lima afe tā la. O ia pā, e mo mia mo le puinga o le saunga le mu o tangata Sāmoa Valley. E silia I le afe whaase lau la whainga o mai fau o le COVID-19 furuiwa na whaamawina I le tono New Zealand le vai aso ua tua na ai tunei e tu sai o whaamau ngalo ia ale mtanga ruenga o le soifua malolo ina. Peita I la sa whaalia mai e whapea o le tūlanga awa o te tele lewa ia wātangi ai le a ngai fo I lalo la whainga o mai fau o le COVID I te tonu o le tunuu. E o mai le stofi al nafi le aso sfuruono leo Januari e afe fase lauma le lua la whainga sa whaamawina o mai fau ai malu la whaio e na mali liwai ona o afianga o le mai o le COVID furuiva. O whaamaunga mo le aso iwa o te sema le sa whaamawina ai e le mtanga luenga la whainga e afe ono se lau tolu tasi o mai fau ai ono la whaio maliu. Se lau fast fulfa la whae tangata sa tau fia ai mo tongo fitinga I le tonu o whale mai I le masina na te nei. Peitai o le vai luanga o le po le sa na tuana e tunei le sa whaamawinai e to o malus fulu lima I la tona tau fia I whale mai ona o le whaamai COVID se fulu maleiva. Sa whaamalusia o nā whele ai o Hamilton I la waulia nafi e se waalele o le Air New Zealand ona o ni whaale tonu o le tau sa le mawha iai o na tūlau ele ifo I le malaiva ale le tele I Aukilani.
whaamaunia mai le kompani valele le New Zealand, o le malanga le nei numela NZ ono tasi lua na sau mai le ai o Queenstown il motu saute e a ngai mai au kilani, peitai e whaalua ona tau mawhai e tū lau ele ai le i mawhai, ona o swinga o matangi le taimi a o a ngai ifo le alele i lalo i le malalai alele o au kilani. Whaalia le kompani o le whaale tonu na awhiai le alele le nei e whaingoa ina le ngana Peritania o le wind shear conditions o ni swinga i le Sāmoa a to ai male i tūlangi e angi mai ai le Savili. E taila o le asa tūla o le ele manuia i Hamilton le alele le nei i le te ala i titi o le tasi le waulia le nafi ma muli ane to e wha wawai le na whainga malanga i Aukilani i le fiafi. Ua fola e le Parlimia Australia o Anthony Albanese o le amalosi se ngā yoinga e whaia e lona malo e whaasanga i le malo Lucia. Pe a whai la tau te whaia se ngā yoinga e a whai na aise tangata nuu Australia na pui na whaapahango tae Lucia a au tau mō le malo Ukraine. O le li Australia le nei ngoa i a Jenkins, tōlis furua te sanga le matua e whapea o se whaia onga mai le ai o me le pone. E le aiso na tō mai whaafita ai na malanga atu i le tausanga te ruai ma ul whale ai i le fitfita a Ukraine i le taua malusia o loo whaawo pēa. O se ata video sa atu i nei lunga o vesota inga te le wawawe i a te sema o loo iloa ai le nei ali o loo whaatala noa ma whasi e nisi o tangata Lucia e pei ona mori mawina i le ata. O ni ripoti o pito lato mai nei na whaani ai a tonu pe ua whasi o tia le nei Australia e tangata ia na o lātou pueina ma tāo fia whaapāngo tā o ia. O le aso nafi le sa whailo ai whalau i tele le Parlimia Australia o Albanese o loo tau whai nei le mtanga luenga wai whafo ina ia mau mai se whaamtalanga sao mai Lucia e tusa o lea tangata o Australia. Ta uai Albanese a whai wā whaina le nei alii o Oscar Jenkins i se ngaio inga Lucia e mauti no lava o le amalosi se ngaio inga o le a whaia e Australia whasanga i le malo Australia. Australia o stasi leo atunu o e apito i te lelo na sao i ana so swani o lo tu inatu mo le malo Ukraine e sidi atu ma le tasi tesi ma le tolu piliona tā la la o whainga o so swani wha military o tu inatu i Australia i a Ukraine talu ona o sfa ia Lucia i le tausanga i lua afe luas fuluma le lua. E siri atu i le se lau valu se fulu afe la o whainga o tangata palota o le atunu o Vanuatu o loo awai i le whainga palota whaanatinati po le snap election a lea atunu o le Pasifika i le teimi nei. O se tulanga o loo mao whai o le mawhai leo na whaataunu o lea whainga palota ai o le so le whaatoa atoa i ai le masina tāsi talu o na taia le lau mua o Vanuatu o Port Vila i le mawhui e malosi e fitu tesi ma le tolu i alona fua le ana tele mea sa wha le hanga ina ai ma mari di waitanga te to se furu ma le wha ai si dia i le lua se lau isi tangata na manu nua ai o le whai o le nei pālota wha ana tinati o mawhua e na ua wha ata ape le pālemene o Vanuatu ia te sema na tua na e tu nei. I tālonga, o lea ua taunu umanui atu i le ai o Kuala Lumpur i Malaysia i le au kirikiti e tamai tai Sāmoa i lalo se fuiva tu sanga le mātutua mai ua sāuni i lātou mo le amatalia o le tāmuru sanga o le ipo le lololangi i le tālonga ta ilua se furu ova po le T20 e pei ona si la fia o se teimi mo le nei ua mauai le avanoa o se au kirikiti e Sāmoa e tauwa ai se ipo le lololangi i le nei fo i whaanga tama o le kirikiti. Tausanga te luai le na manu malo ai Sāmoa i le tauwanga a tunu o Asia i sae e sa idi ai ni avanoa mo le ipo le lololangi i le vaenga lea ta ilua sifuru ova le tu pāo ta mai tai i lalo o le sifuru iwa tausanga le mātutua po le under 19. O le astona ai, le aso sifuru balu o Januari e a mata ai le tausanga le nei o lo tari malo ai le tunu o Malaysia mai o le pulusi le tauwa ai le aua Sāmoa whaatasi ma le aua New Zealand
o le tunu o Nigeria fa pe ai ma Afrika I saute mai na fa ilo mai fa pe o le pool lea e malanga I le ai o Sarawak I le motu o Poneo e fa tino ai la tu ta alonga o le ta alonga mo la Samoa e fitawi ai ma le au Nigeria I Sarawak o isi la tu ta alonga o le aso luas fulu e fitawi ai ma le au Afrika I saute ai o le aso luas fulu o Januari e ta alo ai male au o New Zealand. Fast food tasi la fa inga o ta longa o le neita amusanga atoa, mai o au e tolu pito I lunga o pulu te itansi, o le a se atu e tau wā I vaenga I lua e ta iono au, ona whaanga anga solo ai leo le ta amusanga se ia o I sue ngā fusi. Ia o le tau unga na nama le whae unga o telefou. O le ituna iwa I le tau nei le iswa popongo o tātu telefou wha mano wha tai I le fionga na wano ta penanga o le telefou New Zealand nei ma le sunga ta se sai tātu tala mai Sāmoa ia o le taimi le walua sifulua minute o te nei le walu tai au lava I o le aso whareile ia o le aso e umi ia o le aso fol nei te whalongo ia so ia ta o le aso le tupu ia te wata I loa mulmuli I loa mulmuli a nepo le alama fuanga o le aso e maua I to tongi o tangata whainga luenga ia o te le swinga nei taimi te leo ngā luenga ua tongi le aso lulu, ia pe tongi le stofi. Ia rono winga la o le aso whareili lava ia, tā pena tua I tātou mo le whai unga o le vai aso. Pea no whea tu le teimi o sola, o lo mai tauina pea le tele o soifua o lo a fie le sami mo le vai o le teimi nei mānai ia le. Ma whana o le sami nis teimi ia mo oto ia tātou a inga tā ele mta whau. Wha mua lava le saonga le mu ia tātou New Zealand, wha mo le mole. Ia whea lava tau te iai le nei aso. Nai whawhiwhianga o whepese vai foe nei taimi le tautua al siufonga le lau muana minute a patule inisi o tātou whaasirisilanga o le nei tai au. Ta lofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa. Whafonga mai pēr I le siufonga o le lau mua I Wellington.
Whaasila si langa tā ua. E tusa malo mātou tu langa e ave ai ma ofisa whaasara lau. Mātou te tausisia tu la fono o sau nia e le Broadcasting Standards Authority a whai e fia whaia sau whaasea i se mata upu na e whaafonga i ai i le Sāmoa Capital Radio e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia i le tuatusi Limatasi Mangavin Avenue Porirua Wellingtone pe ole i meli mai te alu.moresi@samoacapitalradio.co.nz e re tau na whaia i le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai e le o whaamalia ina oe i se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga i le wha ngā solonga e whaiaialo ia lau whaasea i le openga te whailangi bsa.govt.nz whawhitai. Disi o tātou whaasilanga whaamanatu atu le lotu whaamanatu wha le tausanga le ainga sa pētai e Wellingtone. E whaamanui atu le tausanga whau i whanau uma le usonga le ainga sa pētai e Wellingtone manu tua oi. E manatu sa maue o tau umas tausanga whau fia male manuia mai le li. Ai whaino atu o le astona i nei le aso sfuruvalu o Januari, lua whelua lima o le awha tau nui nail tātou lotu whaamanatu. E pei ona tātou māsani e i tausanga taitasi. O le a whātaunuina lea i le malumanu o le PIPC e kālesia PIPC Newtown, tulimanu o Constable ma Daniel Street i Newtown. O le taimi o le afo le sefulu le tae ao, e whamanatu atu le tātou whaitona i ma la fonga, a la la taitasi e pei ona māsinia i astona i tātou whamoimoe le whaie le astona i tae ao lea. O le ewa la ua tuai ma le whaanoalo i suri uma o le ainga sa pētai e Wellingtone mona nu tua oi tātou awai whātasi uma mai. E na o le tasi lava le aso le tausanga tātou te mafutai. Mo nisi whaamtalanga whafso tai telefoni o le o lua whaalua tasi ono o fitu. O lua whaalua tasi ono o fitu. Tārusia o le tātou wheloa i le aso i le alofa o le tātou tamai le langi whaafutai. Sainia e savea sa pētaia, tau au vea o le whailau tusi. Ia o whaioia masui on behalf of Tia Liko o le taitai la inga sa pētaia Wellingtone. O leo nisi o tātou whaasirisilanga mo nei tai au, ia alofa atu porkalame pa anga mau le ua mafuta mai, ia pe toi whatalofa atu porkalame pasta eri malo, ia alofa mo lau sunga ma le whalitua. O melpone le mafuta mai sunga ia sunga ia Cornelio no malo, amiria whamoana, sunga saulo, manuinga luenga saulo whenga iai ni aso, sunga ia Jericho, Motorway, ia malo. Tiresa ene alo whātu porkalame, Rachel, Manua Mosa, ia Pasta Matamua Fraser, alo whātu porkalame, whātai tele, ia sunga ia Tuafono Shepherd, ia malo, toke tupai, whātai Mati Maranga o maa, alo whātu porkalame, ia malo la whātai niso tātou paangana le whātalo whamai ele whūtio wholo whātu iai. O nisi la nei o fua i ka lena o porkalame le ainga le tausanga i le vavai atu i le ka lena o aso marolo ia al tātou tunu ne New Zealand ia o le aso marolo la tamaile nei o Wellington o lana anniversary e pa ule aso fua sa ule aso lus fulu o le masina o Januari ana winga o tai au le stona i o sa aso fua lo le aso marolo malolo mai ngā luenga le totele. Ia o le tele usi ngā luenga au fie marisi ufonga lau muele malolo e whaago pere tātou tautua. Au kilani ia malolo o tau lea songfua lea se lufu fitu o le masina Januari. Ia na se e mai lea i le waitangi e pau lea so ono Februari. A so ono Februari e pau iai so vai atupo lea lea so. Ia o le stofi. A stofi lea so ono Februari e malolo ai tātou uma i le waitangi. E te maua le si aso mana o loa tātou umani usila i le aso le toi o le aso maliu, ma le aso le toi tu, le aso sfuruvalu, le a pewila lea. A pewila le aso freile sfuruvalu, ia ma pewila le aso fua le aso lufuru tasi toi mana o loa umai tātou na. Te maua le si aso mana o loa i a pewila le aso freile le aso lufuru lima, ia le Anzac Day le na,
ia maisi aso le masino yuni, o le asonga fua, le aso lua yuni, ia o le asfana uri tupu, ia ma le matariki, o le asfraile le aso duas fulu yuni, ia na ruatu ele oktopa le lei patei, lufurfitu oktopa, ia o toile o tatou ia te sema, i le kirismasi, ma le Boxing Day. Ia ona ia so la tamaina tatou la Wellington o le asonga fua, ia le loma nei le aso luas fulu o Januari le tatou aso malolo. Ia pule au e po au me fai ai paua le mea, ia aua ne i whamomua le saonga le mu, pe o le matawhanga, pe o le paka, po le swimming pool, pe face barbecue, ia o la ua fautuanga na ua ia o le tama, e wa ese a mafaufunga o tamaiti, ese mafaufunga o tamatu au fi matama, matina, o le oa le paka, matua whaatumu le ato i fruit, whai pula, ia moli, apu, pea, sanuisi, whangwai, ia o lolo le paka ta whawai. E o le whai tamaiti tonu ai le, au a whai ala tonu a tupun pewhia, ia le whai tamaiti tonu. Au le whamanatu na, o le angatu le whai ungol nei vai aso, maa lo lava. Tato whanongonongo nei tala mai Sāmoa, ia, te loa o, tato umai no foi nei pe e o lo mafau mai Sāmoa i mea tupu si o tato tunu. Ia, tato tu talo mana tua pe Sāmoa o le se ngau tali tonunga mamanatu i mea nei o porokiki. Ia ai awani a vea ia mea whaina i fuole wā o oe maresi o lo wainga pe ese a ia tangata i tono le kāre sia. O nisi e langolangoa le i tū lea, o nisi e langolangoa le i tū lea, le lau vai lua le whanga whai le fast. Ia ufo ini fi ese a ia tatou o mea porokiki, e whaapea wingo porokiki, e leni mea fo mea ia mea whatever. Tatou no fo ni usila, e whaapea nā fo ni usila ia, Australia, Amerika, ia uane ia veo ni mea fo ilele wa teu malu, wa teu loto i tono tatou loto. Ia na vaile o le fonga wa amalistanga tau le ainga, listanga tau le au loto, malistanga tau tirua tua oi, ia te ia leo whamisa ai. Ia mantua tatou Sāmoa, tasi a tatou. Ia ua a matana va fonga va au no me ia tatu talo le li ia to so longa le lei ma ia manuia e wa ole monga la volota loto a fe se se ai lunga i me ta porkiki ia wona ia fa ina ile atu wa to wona ia fa ina tongi o tanga fenga luenga malo a wona ia fa ina ni tautua fa te inga wa le ma fa yona au na le au nanga le malo i tangata ona wa fa ina pulenga me fa pena ia FSSA ia pulenga ia tu mau pele au nanga ia manuia i tangata lau tele ma fa wau pe pe ia le se me o tupu ia ona to so longa le lei fo ile wale tau te o le lutia le fo longa te mine nei ia oina i lo pe o tu vaso le ia wa to le lei fo ia ona so longa ia le fa pe na wingo lo langa tau fo na sani Sāmoa nei me o porkiki au ane i avea me fa personal ia o e pe wa ita mo ia le stangata ele ai o le porokiki fa pena e fo te mi o ese uma tanga te parlamento Sāmoa mai tanga te fo ton fa pena le olanga ia pe o se so sonia tuna nei tai au te ua a faina lua va ma si o so lo runga lue ia po si so lo au lotu fatasi ia po lo uso moni po lo tuanga moni po lo tu fine moni ta lo i me ia tupu mai Sāmoa la tata wol fa vifianga ma le sunga ia yo po fai valu ia o le swinga o matangi ai se mata upo na mai telefone te fia fa fon te fia fa so i mo la no ta to tala no ai le tala pesi o Australia e isi tina la wo mo li e leo ri terminate ia e mafu mai wa no fo ma ave ia tala vai se ila na tama e pe ama le tolu masina o fai el fa fine le mele ele o tala vai po fuala au po vai e tatauna ave lana tamala mai ai ave iai ai mai mafuanga ia na ia fai ele o le GoFundMe ia po le kivalito nga tupe fo ie ua mo aloto tangata e alo fai tangata lo maftia fo ilo tupe le vai tupe le nao il tinale pe ama le ono sfulu wafeta la Australia o le isi tu ile nganga na mafuena fai il fine il mele ina ia tele i tangata la taute i langa social media. Ia o tau ia o le sina mea le whase ina i tangata le teimine. I le tangata no fo ma whaise mea fau i lunga o lana page o social media po o nanga i o te konolosi lau tele.
o le mafuanga ina ia tele tangata e watu e mata ma likes ma mefa pena ai tatou nofo te minem tatou to ya foi le mafau fau e iso na ta ua mo tatou o le tali le ia o le mata i foi ia ua foi le ama i me mana o tangata le ia tele tangata e mata tu ia ma fai tau ia le la mo le fine le la uta fia le te minei ona winga ia e tau fai tele tangata i lona social media ma fai e malana so nga tupe fo ia walofa to itangata e alolofa tu itangata ia ai ola na ngayo inga na fai ila na tama e le tusa malo tu la fono le la ufa sala ina mta fia leo Australia mata i tu e tatou tūlanga le na suinga matangi fa fifianga le tai au toi 2 minute na tano leiva tau tuala ne tiu fonga le mo Wellington Peo si uso leo Paul ia msalona e te whawhoma. Le waitangi nana ta uatu e pa ule stofi ile aso ono o Februari. Aso tofi ile aso ono o Februari e pa u ile waitangi te i ona ua umana ta uatu. Ia msalo iwa misi ma ia o e whawhtai whamana tumai. Too late.
Fianga mai le sunga ia yo fai valu mal te mata yo lau mata mea alofa e o le pese na ua fai ngoi na suinga o matangi. E msalona na ue mo mai lusi o le ngoi le pese suinga o matangi. Na fatau le malanga Yesu mo na so le na o le isi tu o le vai to fale li. E ai fe meme ai lau so. Ia fa pena foi tatou ni so taimi a fatia lo fe meme ai loa. E tatou fatu tu ele li lan fo longa le tau sanga o le tele yo na i wo ma inga mai masani. Na fai langi le fo launga le tau sanga le te nei i oe. E se fai ngata ia e le ngata ilea. O le la iti o nisi o tupulanga fa solo mai tolu sfulu, fa solo le fas sfulu ngai lungatu. Ia na afe le fo launga i le na tau sanga. Le tau sanga mena le ta ua i alva le marisi tangata. Wa te le ilone me tupu ia oe mau. Ia ai a le ne le va marisi tangata. Ia le afe o le fo launga ia alai le va. Mena te tuanalo ele tunu te le whatonua. Ule mai a porokiki a Sāmoa. E le anga i fuor vā o le istangata maristangata. Wai le iloa le awhi o le fōlaunga le tausanga nei. Ia la ia luita o na la ita i le istangata ma fu mai mea la porokiki. Ia o tātou ia. Sāmoa o e Sāmoa. O whai le tātou vā. Whatou fia. Ia awon wha ma wha mea la topu Sāmoa i lo whiranga. Lo mono ma whau ai mai i fuor tangata. Mea la porokiki. O mea masani ele langi atoa e awhi mani usila, e sea i manatu e mafua mai. Ia uane i avevo i mea tātou, te umalu e tātou loto, maloto ti ngā ia leisi. Ia maita i lava ai le ai. E le o maila uli ila whai tātou a ingam tātou, o mea la tupu i mea porkiki, a uma e toi le leifo i se taimi. E o te le whatonua o efsosoni atu ne isesi, o mai i mafua mai le ita i mea la tupu Sāmoa. Ha e loa voi tangata o whaatupua le ita ia oe ini whasala launga. Ua te mata ai wa tupu elo wita. Ti na elo a inga ma ave leita mai ti lea onga ma whai leime whai lotu mto anga lotu. Te le iloa lea whi mai leo ti tausanga le nei ia pe yoa. Leo tau tala atu te le lope a whi mai au ne tausanga ia po oe foi. Ala a whi mai ala seki me uma. Ia a whi mai lau la ita mafu mai porkiki a Sāmoa. Ia te ia leo ma ule tai. Ia ai tātou te talo, o le whaifa umo tātou o le talo mo tātou te tai. Pia le tala paulo, tātou talo mo i le pule. Ai, e maani e fo i a whamaumaunga le vaianga o le ACC. I le luafes furu i whara amata mai i whamaumaunga i e pia ma le tolu se laulu ono i lātou nā whaina. Mantua le ACC o le tau i o whaala vile whafose. Nā whaina tangata i mafua mai le monga. Ia, e maua monga ni usila au tele no tamani ni ifo ile ngo wo tono talinga pe o tono puisu te tulo ngana ile taimila le nei tangata lai talu sanga le ACC mo se tau yo fa la vene po tongting fa fo mai po wale fainga luenga ona olana afia i se monga e pe amale lima se lau luas furuafi le tupe le ACC le fso soni tangata ia o manu no ma fo mai monga e se vai ese ame e a whai nei tangata. Ia e whai tete i tātou. A wha pe foi lei se so tātou a whai ina i le monga i New Zealand. O le maua lava noa i te tālu sanga le ACC so soani pe a whai wa i le whai ngā luenga pe a wha pe walu se monga i lo talinga. O le o whai atu nei wha monga ia. O le winga lai. So se po le a lava se me manua i se o tātou Sāmoa. Tālo sanga pe le ACC. O le whautuanga la tau le whenga luenga le ACC. Whaangala la tau app. E ile app le ACC e te alu e lunga ina. Ia ona au mai e ilea. O whamitalanga ia pe mwhaina. Tālo sanga i le app. Ia awa o le talamonia. O le tele ia o tangata lai. Ua maua e la tau le tau i mai le ACC. A le nofo nisi o tātou Sāmoa. E mafo mai tau tele o mamalama ma tātou iloa. Ia mana ia fo i le a foi. Ele ai foi se vaenga na talo sanga le ACC e mana foi lo fa so mai lo na utatu tangata e mawele tau i mo o so soani ne e alu mafatia nga luenga ala ma faina no fo ai tau i mai le ACC se vaenga lo tongi pe amal valu so pasende ai fa ngala le app e le app le ACC o le fa natuna le fa mai e le fa se silanga fa pe o lau bank o le PNZ fa pe o le PNZ lau bank o le ua mai le whaasisilanga le PNZ, o le afo le tasi le waweao le aso sānei, ma le waweao le aso ngofua tau, tu se o le afo le tasi anga i le afo lima. Afo le tasi anga i le afo le lima, le waweao le aso sā, ma le waweao le aso ngofua, o le vai aso le lumana i nei.
o le a pe ai ia cards umalava a le PNZ e a whaina ila na tautua ia ele lei ona a whape fia tala sau tupe pe fia wa e temi te ua fe le pam pensini e a tongi lau pensini te ua whaina le mwhaina utu lau ta avale whafonga mai pa anga uma le PNZ ne whamai all online phone and ATM banking services will be unavailable between 1:30 a.m. and 5:30 a.m. on Sunday the 19th and Monday the 20th of January. Ia mafu mai ona lai whaaleleia lana tautua. Ia whailoa te whapena. Ia uti ofo usta maa pe a whaina te lei lor PNZ langa bank pe a whaolea ultina lana card. O mau mani whasi langa taua na alo whatu eri. Manuia ngā luenga o whenga ima oe lupe a lofa tu mo oe manuia tele la tai au masi u ainga. Sunga fo ia Patsolo feo, lofa Patsolo, ma fo Eric, ya manuia tele sunga tina ya sunga ava mua, ya malo mua lofa mo oe malwhalitua. So, fa teleina le la ititi o lau tamale ava mua. Lofa atu fishi, ya lofa mo oe mala ainga malutafa, ya manuia tele na yaso. Tele nei tātou paanga o whata alofa mai, Sevelina wawa, manuia tele oe male ainga alo whatu por kalame, ia sa o tātou o le happy, ya malfia, mantua ia le. Le temina o ye i Sāmoa, temina tele i Sau New Zealand. O le whawhiwhianga na le whaili, o le whaili moa o le malai. Ai, e matauria la, o le ua tumu le nuu, le sa sau whawhiangainga o tangata, sa o le nuu, o matai o le nuu. A le whawhiwhia le whaili o whawhiwhianga le nuu. Ua le mawhaina awe la lo o nā manitua, o le whawhiwhia le whaili. Whatoa whailo le lotu te tala le whamoe moe, whatoa amata lo le o tau sala, ai whaili au. Ai ua le mawhaina awe la lo le o nā lea e siwa i le moa le malai. Watu lo tangata e tai mai le o nā i lalo. E le nofo i lalo. E whai mai le tala le o nā. Au tau maua le anganga o le whaili. Ia, o le whaidi tangato. Le anganga o le whaili, o le fia. Ia, sa o leia le o nā. O le anganga nā so se whaili, o le maua o le fia. Pe nā fwela le whaili le fia tu le tai au, ne le tata ofisa. O le anganga o le fia. Maua tātou fia le yaso. Ia, sao mauri fo launga le tunu. Na whawhiwhianga whai pese, mai le fia band. Ino tō iwa mirute o na tāle o le iwa le tautua le siufonga le ua.
Samoa. Talofa, si ufofonga o le lau mua. O le whawhama le tautua si whonga le lau mua. Ia, maa no lava le on sai. Ia, e te otelia tātou paanga i e mai mo mai. A le la whai atu la si au tana lea au te whamanatu o tu ia. Oe si au wō, ma oe si au. Statou ainga, le tātou mafuta si whonga le lau mua. O le... O na wa usau au vai atu whailwhelo inga lau tu stana mal palmi. Ano isa mo te alu ia. Ia te au ia. O alo whalawai nei tangatu stana ia isa moa. Ia la whamitala atu si vaenga le e fsoswani fo ia te oe. O le mea utupu. Wa vea le feita o tangata e langolangoa ia le isi tū, mula langoa le isi tū i porkiki e Sāmoa. O mea o so ona lau vavale ai mala lau mala tau lafo upu mamafa i nei tangata ia ngā lulu e le ngalunga whatu stala. Pe o mātou ia i li tio, no spepa o televise, nei tangata i ngā lulu i Sāmoa. O la ta ia atu o lalo. A ule whaia fua nei tangata. Wa a whapeo le o le uwhiloa ia le panemia ia po le whionga whea lauli ma le autostala. O le alai whai whesili a le autostala. A le ua masua whai e tangata mata ia nei tustala mo nei tangata i whai whesili. Mana tua ele ise seo nei tangata tustala o lai whai ala tau whesili. O whesili e whaatupu manatu ina ia umaini tali e malamalama i whaatainga. A whapeo au. O le ua o iloa le mele atupu. E ala na uwhai al whesili. Mo nei tangata ia mata mai mo atu lau tele iloa. Ia, a o le mele uwhai watu i pala i fua le autostala Sāmoa. E le ise me se sea nei tangata ia. O le isi foi mea mai tau le au whafonga ma le au vaenga i a whaina whina ngalo i porkiki. A whaine whesili le tangata ante i alufa mai e au iai le au iai o tu alalo ala mo tātou ai a tātou au mai mo ma le au whafonga o nai. Ta mali i tele i a tātou au whalongolo. Au ole whaia fua le au tu stala Sāmoa po ai lawa whesili. O porokiki ma mea le tupu le ti ngā i whina ngalo tangata. E le aise mea whaina i fua nei tangata i ngā lulu e ngā lunga whatu stala. O lai whaila la tau fo inga luenga. Wha mole mole o le tua lalo atulu na. Tu sape le mai moa mai. O le autostala la tu sape le ngā lulu e mo le Sāmoa Capital Radio. Ia langa iei fo le loto le tātou le itio e alo lofa fo ina i tangata la o lai whaila la tau ngā luenga. Ia, o pio se tua lalo atu fo na wa o mea ia e alu ai le uma. Uma tausanga nei, malesi tausanga. Ai whai anga luenga nei tangata la tu stala. A tonu ai te whaalongonongo i le sa o i lau whaafonga. Ia o lau ana whaafonga. A lo whaiala la tō ngā ruenga. Pe fo statou sura tā se sale mai telefou. Ia o lai mai tala o mea la tupu. Ia e a whaina il whiranga lo tangata waile. E isi le pāleni ilan whaalongolongo i mea ni o tala. Ia na ita ile a pe tō tā mai. Ia o se tua lalo nā more. Tau sanga nei lua wherua lima u amata. Tātou wala lofa i ngā ruenga nei tangata ia. O la tō fuila ngā ruenga i mautotongi e tau se ila tō taito lua mwhanau mo la tō ainga. Ia e a lafo iei upu leanga i nei tangata nei ia la whawhialan whaila la tō ngā ruenga. Ia, o tele o whaatonu atu na on whamanatu atu nei mea nā lo tupu nei teimi. Ia e a moreanga i luma. O na uwhaingo fia lewa na uswa ia leisi ona o le tūlanga o le social media. O mawhaiana whaitala leisi. Ia e mana ia lewa le tātou nofo i lalo mto e mawhau. E anga le langolango na ngalwenga nei nei tangata i le o la tōu whaatupua le mela tupu o mela vai tupu i mo meo porkiki. Le rei whatalo whatu nisi o tātou paanga i e mafuta mai whaftai tele lava ia sunga fo ia aveau, alo whatu mo elto ina, ia whapea ia tali melei, alo whatu tali, o lo mafuta mai waikato, waina fuwai, madu ia tele nei aso se felina, le lei, o tauen lei Australia mafuta mai ia se lei mai rome masua, lo tele mo male ainga loli sila va yusu ya lo tele atu por kalame antele aliva tamalei ya zunga eri lo fatu por kalame ya malo ni sina o tatu pa anga ya o lo fa longo fa forma il terminei o no le ua taliva o le la fa forma lo itato tala mai sa mom telefone ni tai au fa tele le mafuta mai ile tautu ale na yersi fonga le la mua talo fa lava. Soi fo manuia malalange malu tātua tunu ule nei fo i whai unga le vaiaso, e le isi wha o poponga o telefou i mea lo te tupu i Sāmoa, o si mai e le whaafonga. O le vaiaso nei na whaatau tei e le whontanga lona se fulma leo no,
ale mtanga luenga o le soifua maloloina, malo ia ai le whaawawina o ana ngā luenga ma tiu te tau ave, o le nei fwoi tausanga lua whelua se fulma le 5. O le tausanga ntea e le imwhai o na whatau nuina e le teimi whape nei, o no nisi o maafua anga le maalofia, ma tua tuangia o nisi o sui o le whaalapo tonga a le soifua maloloina. E le saunuanga au tua le whionga le minister soifua maloloina, le whionga wālasi loa pitu whanua tāwhitu sele, o le sini ma le au tua le wha moe moe le whontanga e pe o le whaatino ine tūsanga te itasi. Ina ia ngā lulue whaatasi ai o se a inga le soifua maloloina, nuti mea ma wao manongi whaatasi, ma whetu whanai manato, ma fuafua ngai a tiri wha ane lei e tiu te mawhaiva o le ngā ruenga i lea tausanga ma lea tausanga, ai maise o le tautua ino le soifua maloloina, mo le mamalu o le atunu o lau tele. O whaautuina le whontanga ma le whailua inga lona se funma leona le soifua maloloina le nei tausanga, o le lalanga ina o le soifua maloloina mo a inga manu. Weaving health for our a inga. O le anganga o le fia ma le anganga vivi i ma whaaftai, e le presidente o le lotoa le tuumanga mo e popo ngā tia, le tina ia sile Niulina Chang. E le awhea e se whaalapo pitonga tina mai au se tālia, le Sāvalia Keriso Ministry, ina uo le ngate no latu tu inatu se tino i tupe lua awheta la Sāmoa, e fesoa soani ai mana onga ma le tausia o alo ma whanau sawa ina le atunu. Ai o le usu ina fwe o ni pese ma whaafia i loto whanau, o se tasi leo vaenga na whaaftai e sili niu. E wha wawina ai le tape ese o a fiango i lato mai le tuanai, ai taulai le va ai le lumanai ma se o langa fia, ma nau e sa ili se manuia i mea lofa mata le ni olo ia i lato mai le atua. Na whai lo le presidente o le wha alapo pitonga le Sāvalia Keriso Ministry, le tina ia tangi i 5 mai awa. O le whatele i nape wha o popoina o le langona, o le mawhatia ma le alofa, e na ua whaasanga ai, na ese mai temi na whai e fiso ta inga, e ala e upeng te whai langi, wa a vea o se whaamanu yanga ia i latou, ma ua tala wheu ngai le fiso swani, ma o mai e whaafia e whanau. Na whai ua latou pespesenga ma whaafia fianga, e lo latou sau nia lo se barbecue, e tau ma mafa ma fia matala no whaatasiai, ma halo ma whanau. Peitai na whae loe sili niu le presidente o le to'omanga, o le telo whaafita au leo lo tula i mai i Sāmoa, e ripoti mai e sui o ainga te itasi mai atunu i whafo, ai o le whaanoa noanga, o le telo ia mea tutupu, e nā tia o tātou ainga i Sāmoa, e le manatu e whae loina, mo se fesoswani i mawhatianga. O le so le o le a whailoa e atuai le whionga le tamaita i pālemia, fia me Dr. Naomi Mata Afa, e le taitai o le tua ngai. Tu la epa lupe soli ai Dr. Sailele Malie le ngoi, a o lumana i eile whontanga i le amatanga le vai aso fau, o le a ilo ilo masa ili fo ai, i le ngase a malo ua ta otu nei, i le tausanga whai ua le pāia inga, o lotu malo le nei vai tau. Pe o na se la fia le whailo inga le taitai o le atunu umal autu stala le nei vai aso, na ia whae loa manino ai, e te tau o na whia sa la whailo inga, ma le taitai o le tua ngai. Ma o le whailo inga o le a whatu tea le muli nui le so. Le ma ke whailo i kai au, ili me huli le fuanga o le, o sori tanga al palne. La mai le wha ilo na, ele i wha te ale si au kenki. Ele i wha kaukawho ele si au kenki fōule. A le ala tu maul mato whono, mo tai au. E o te longa nā le, te hengi si mea, ne mea e tara no ai. E o tu langa la, a mato atu mato. E makofo. Le vanga lea. Le wha kupu vesi. To te lea forma HRPP. Pise me hui se murumuru ngā vede. A mato o HRPP le eiti tonu.
mai cha pipi le wa fa fo mal mafa e ma ko la le fa fo mal mafa la o tu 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 ni si no a tangata sa e cha pipi ia ma tangata le e cha pipi o lo te telefoi le hawa noe tui le epa mo le te fono o le vaenga wha o pofai e le wha tu le tu Sāmoa o tasi pe a whai o lo fia whai lua i mai foi la tau te sa eili fo fantasi e le whawhita auli wa tula i mai le pati e le fast. O le masino te se mana fuafua e toi whaafo i mai ai i Sāmoa, le tasi o waalele le company waalele le Sāmoa Airways, lea o lo i ka nata lava, o se tasi leo waalele pito i leva, wasilie le tōt se futu sanga o lana tautua lea tunoo, na ave natu mo ngā ruenga waaleleia, ma toi whaafo ni seo whaenga ua mo o mia, peitai wa toi tolo i tuare te me toi whaafo i mai ai, on whai loa e le pulisilo le company waalele a Sāmoa Airways, wa tele isi vaenga wha au popo, e pei o le toi waalelei ato o te tonu, ma toi suia se afi fau, o nei siri atu leana tau ngofie, nai lo o le whaatawina o se waalele fau. Sau noa wha wa o whatu tielu, e whai tau miliona le whaatu penga o lea ngā ruenga, mai o lo whaatu peina lawa le company waalele, whaata se masena noa tupe. Mai o le masina o mati le wai e le fōwhanga, e toi tau nuu mai e le atu nuu le waalele na ave whai, e tolu waalele le company waalele Sāmoa Airways, o le awa i wai uma i kānata, mō ngā ruenga whaaleleia. O tala fōu i le whai unga le neiva yaso, manuia tele o le tātua tunu, whasoi foia. Talofa lava i le nei vaenga o telefou o le si ufonga o le lau mua. O le tala mua. O se whai ngā whapaanga i le wā o le Mālo New Zealand ma le iwi a tangata Māori e ngō o le Ngāti Porou o le ama whai aio na whausia i ani whale whau e tau ngō fie e maututongi ai tangata i te tonu o le ai o Gisborne. O le nei ati nae ua amata le teimi nei o na wha ngā ioi o loo ngā rurue wa alua ai le tūrangananga nui o Ngāti Porou ma le mtanga luenga o whale ale mālo whapea le vaenga o le ati na e onu tua le urban development. Whaasfu mo le valu la whai ni whale fau mo ainga e mwhai ona maututongi ai o loo au fia i le ati na e amata atu i le taitasi po tu moe whaasolo tu i lawa i whale e ta i wha po tu moe. O le mitstalango lango whale ale malo o tama potaka na awai i le sauninga sa whaie le stofia na nafi lea na sua tia ai le ele o le afausia ai nei whale fau i lea vaenga o le tunu whaari ai le mitsta o le aio Gisborne ua lewa o na mana o mia ni whale le lei e mautu tongi ai o na tangata. Ai le ngata ilina e tele nisi whale sa whaaleanga i nai i lea vaenga o New Zealand ona o winga lolo wa o le tau taluai nei, lea na o tuai i le whase lau valus furma le fitu, lea whainga o ainga na iai i le lisi mo tangata e mo o mia ni whale e no nofo ai i lea vaenga o le tunu i le masina o novema o le tausanga na mawai atu nei. Na ia ta o fo i o le ati na ile nei, o le afiso swani i le whale le iai o mea tau whale e pei ona mo o mia mo tangata o Gisborne. E tasi ma le afu pasene na si itia ai le tau o mea ai i le tono o New Zealand i le masina o te se mana tua na i tu nei. Whairo mai e le mtanga luenga wha mau mawina fo inu mera le malo, o le tau o mea tau mawha mana o mia mo le tausinga masani na si itia le lua tesi ma le fitu pasene, ma hua lea i le tau ngatao le tau o le pata, ai whape ai ma le whangususu e lua lita, a toa mo le whangu o le ngao hoi me ai le olive oil. O le poroko pata e lima se lau kalama le mamafa, na si itia le lima se furu pasene i lona tau e tusa ma le ono ta la ono sene, e whaatusa lea i le whata la wha valu sene sa iai i le tausanga i ona tua.
Pe tai la sa wha ilo mai Nicola Grouden o le ofisa o le Stats New Zealand na tau whio lolo le tau ngatau mea dao mawha ona o le pau I lalo le tau o fuala au aina ato ai mafuala au whaikuka le sa mai tau wina le pau e 1% I lo na tau wha le tau sanga. O le pau wai o le tau o fuala au aina na mafua ona o le maua lalo le tau o le kumara ai whape ai le pateta atoa ma le ani. Sa mai ta wina ia te sema se pa ue ono se 40% I le tau o le kumara whaatusa lea I le tau sayai I le tau sanga I ona tua. O isi I tau mawha ia ua uma o na sao nia lelei I le tonu o fole ainga atoa ma isi tau mawha ua uma o na whaavela ina lelei na sitia ia le tolu tesi ma le tasi pasene o le tau. E valu se fulu I tū la le umi o mōri mau e le tau o na whaafonga I ai le komiti filfilia le parlemene lea o lo whengai ma le iloina o manatu malangona o tangata e tū sai o le pili e wha le tau I le whengainga o Waitangi ma ona aia inga au tū. E tasi le masina le umi e le tau ai I le komiti le nei o na whanga solo o na whaafonga I ia mōri mau uma. O le aso nafi le sa fono ai le komiti mo le amataia o ala tau ngā luenga whai, e mai o wha mau nia mai ai, o le aso luas fulfitu o Januari, o le amata ai o na whanga solo, o na whaia mōri mau mai le mamadua le tunu u, e tusai o le nei tūla fono tau whaofi. Pei taila, ele I mawhai le komiti o na whai lo mai, pe fia lava la whainga o mōri mau tusia ua la tau lima ina, talu ona toe whaau pōpo le taimi e talia ai mōri mautus tu sia. A e sa whaalia mai o le a vairua ina le komiti le nei I ni soa komiti se lua. Ina ia to tele ai te ngata e mawhai o na whaia la tau mōri mau I te tonu o le taimi o loo whaatulanga ina mō lea ilo I longa. O le li palemia ia Christopher Luxon sa mōri mawina le sainia le alo ia o se whenga inga whautau whaatau wa inga I le vaho le malo New Zealand ma le malo alapi o le UAE, le United Arab Emirates I le vai aso nei. Whaadia mai e le li pāle mio New Zealand o le whenga inga le nei o whaai ngoina o le Comprehensive Economic Partnership Agreement po le SIPA I lona tau whaapupuu o le a whaaititi ai le sili atu le iwas fulma le 8% o le la fonga e tutongi mo o loa a New Zealand e whaatawina atu I le tonu o le tunu a rapi le nei o le UAE. Ta ua hoi le palemio New Zealand o le UAE o se paanga whaamoe moe ina tele tau whaatawa inga ale malo o New Zealand. Mai tele isi ati nae o lo ngā rue whaatasi ai malo e lua e au fiai le whaalau tele ina mai I atu motu le Pasifika o awala ma whainga e maua ai le malo si anga mana umia. Ato hai foi ma tau ma whainga mo se file mu I sa sae tu tonu. O le taimi nei e tu sa ma le whaafe la whai o tangata New Zealand ua nanofo ma ua whainga ruenga I le tonu o le UAE. Mai o se tasi o tunu e to tele tangata malanga ma isi vaenga le laurangi e a ngai ana iai o na whaatoa malanga mai ei lea I New Zealand nei. O le tau a whaai o he whaatoa inga I le wā New Zealand ma le UAE I le teimi le nei o lo tūlai mai I le tasi tesi ma le tolu piliona tala I le tau sanga. O afi ia atoa fo I mamu o le tonga vau e pei o na lipo tia mai tu SS o New Zealand talui nei. O loo masalomia a tonu pēna mafua ona o ni ngā yo inga ani tangata. O le teimi nei e lua ni mu o le tonga vau I le mautu I matu o loo iei ma salosalonga sa whaaponga iei nisi. O le fiafio le solulu le sa liputi mo iei le mu I le matawhanga o le Anafata Beach I se sifo o le ayo au kilani. Le sa mana o iei le lavea ina mo iei ni tangata se tofitu na poloka ai I le afi. Whailo mai le vaenga o mu mwhala wala whafosei, le fans, o le ua uma o na tāpena ina, I atulanga uma a wale saonga le mu, ma ua tinei ai le afi lea, pe tai, o loo iei peo latu masalo salonga I le po ngai o le mu, mai ua whaia ne iei sua suenga.
O le isi afi sa li po tia mai le tu malo o rangiti kei, mai ui ina o le fo i whai o na tonga fitia, ai ua te le se vaenga o le tonga vao ua mu ma ua whaatama i ai, mai o lo wha solo fo i ai se sua suenga e winga i le afi. O le aso nafi le fo i sa li po tia mo iei se isi mu i le tu malo Northland, mai sa ngā lue aini ta wale fui mu se ono, atoa ma se lori vai i le tautine iai o le afi, i le pitonua ingo o tahiki. Sa whautua ina mai iai le o visa o mu ma whaala whaafo se i le mamaro le tunu ina ia tau mamau ese mai ma le ala tele ingo o le Horeki Road, mo tūlanga tau le pui pui inga o le saunga le mu. E le ngata i lea, ua tu ina mai fo i se labata inga whalawa i tele mo te ngata uma, ina ia whaai tete i le tutu ina o afi i whafo i lau whanua, i le nei vai taimi o le mangu o le tonga vao, pa le marolosi o savili, e ono vave ai o na so solo se afi ma se mu, ma lama tia ai le saunga le mu. E fitu se furu lima afe tā la le taua whaai o ni pā whaapito le pui puingo o wala, ua ngau ia e tangata mai se tasi o pita nuu i le North Shore i Aukilani. E sili atu ma le ono se fulu la whaai o vaenga te tasi po panels o ia pāu o mea, na ngau ia mai i le tumutumu se tasi o pā, e a po o se retaining wall i le pita nuu o Albany, i le vā o le awala o le Silver Moon Road, ma le Gills Road, i le vaenga o le North Shore. Whailo mai ai le pulenga o awala whela awa inga au kilani, le Auckland Transport, e lima se furu la whai o panels o le neipa, na ngau ia le whai unga o le tausanga na tenei, ai o le vai aso na tuanai atu nei, na toe ngau ia i fo i nisi vaenga o lea lava pāu o mea. Whaalia pēr o pāu o mea nei, fo linga i pā e pui pui ai vai tā ele po swimming pools, ma e mo o mia tanga te tolua, e tala ina ma ave ese mai ia pa mai le no fuanga sa iai, mai e umi fo i se taimi e whaatino ai ia ngā yo inga, ai mai se o le lau ina i le tonu se ta vale. Ta ua fo i le Auckland Transport, o le amatanga o le masino Novema na ngau ia i fo i nisi panels o le tu ai ngā pā lava le nei, mai le awale tele ingo o le Clanver Road. E o mai la i le teimi nei, ua fitu se fulu ono la fo ingo panels o pāu o mea ia, ua ngau ia mai le North Shore. Ua fuafuaina le taua whaai o nei mea, e o atu i le fitu se fulu lima afe tā la. O ia pā, e mo bia mo le pui puinga o le saunga le mu o tangata sa vavali. E silia i le afe whaase lau la whaai ingo mai fau o le COVID-19 fruiwa, na whaamawina i le tono New Zealand le vai aso ua tua na i tunei, e tu sai o whaamau maunga alo ia ale matanga ruenga o le soifua malolo ina. Pei tai la sa whaalia mai e whapea, o le tūlanga awa o te tele lewa ia, wātangi ai, le a ngai fo i lalo la fo ingo mai fau o le COVID i te tonu o le tunuu. E o mai le stofi al navi, le asas furuono leo Januari, e afe fase lauma le lua la fa inga sa fa mawina o mai fau, ai malu la fa yo e na mali liwai, ona o afianga o le mai o le COVID-19 fuluiva. O fa maunga mo la soiva o te sema, le sa fa mawinai, e le matanga luenga la fa inga e afe, ono se lau tolu tasi o mai fau, ai ono la fa yo maliu. Se lau fas fulfa la fa i tangata sa tau fi ai mo tongo fitinga i le tonu o fale mai i le masina na te nei. Peitai o le vai luanga o le pole sa na tuana e tunei, le sa fa mawinai e to o malus fulima i la tona tau fi i fale mai, ona o le fa mai COVID se fulu maleiva. Sa fa malusia o na fele ai o Hamilton i la waulia nafi e se valele o le e New Zealand, ona o ni whaale tonu o le tau, sa le mo fai ai o na tūlau ele ifo i le malaiva ale le tele i Aukilani. Wha mao dia mai le kompani valele le e New Zealand, o le malanga le neinu mela ansed ono tasi lua na sau mai le ai o Queenstown i le motu saute e a ngai mai i Aukilani. Peitai e wha lua o na tau mawhai e tūlau ele ai le i mawhai, ona o swingo matangi le taimi a o anga ifo lewa alele i lalo i le malaiva alele o Aukilani.
Whaalia le company o le whaale tonu na awhiai le waalele le nei whaingoa ina le ngana Peritania o le wind shear conditions o ni swinga i le Sāmoa a to ai ma le tūlangi angi mai ai le Savili. E taila o le asa tūla o le ele manuia i Hamilton le waalele le nei i le te ala i titi o le tasi le waulia le nafi ma muli ane to e whaa wawai le na whainga malanga i Aukilani i le fiafi. Ua fola e le Parliament Australia o Anthony Albanese o le amalosi se ngā yoinga e whaia e lona malo e whaasanga i le malo Lucia. Pe a whai la tau te whaia se ngā yoinga e a whai na aise te ngāta nuu Australia na pue ina whaapango tae Lucia a au tau mō le malo Ukraine. O le li Australia le nei ngoa i a Jenkins, tōlis furua te sanga le matua e whapea o se whaia onga mai le ai o me le pone. E le aiso na tō mai whaafita ai na malanga atu i le tausanga te ruai ma ulu whale ai i le fitafita a Ukraine i le taua malusia o loo whaawo pēa. O se ata video sa atu ina i lunga o vesota inga te le wawawe i a te sema o loo iloa ai le nei ali o loo whaatala noa ma whasi e nisi o tangata Lucia e pei o na mori mawina i le ata. O ni ripoti o pito lato mai nei na whaani ai a tonu pe ua whasi o tia le nei Australia e tangata ia na o lātou pueina ma tāo fia whaapāngo tā o ia. O le aso nafi le sa whailo ai whalau i tele le Parliament Australia o Albanese o loo tau whai nei le mtanga luenga wai whafo ina ia mau mai se whaamtalanga sao mai Lucia e tusa o lea tangata o Australia. Ta uai Albanese a whai wā whaina le nei alii o Oscar Jenkins i se ngaio inga Lucia e mauti no lava o le amalosi se ngaio inga o le a whaia e Australia whasanga i le malo Australia. Australia o stasi leo atunu o e apito i te lelo na sao i ana so swani o lo tu inatu mo le malo Ukraine e sidi atu ma le tasi tesi ma le tolu piliona tā la la o whainga o so swani wha military o tu inatu i Australia i a Ukraine talu ono se whaia e Lucia i le tausanga i lua awhi lua se fuluma le lua. E siri atu i le se lau valu se fulu awhi la o whainga o tangata pālota o le atunu o Vanuatu o loo awai i le whainga pālota whaanatinati po le snap election a lea atunu o le Pasifika i le teimi nei. O se tūlanga o loo mao whai o le mawhai leo na whaataunu o lea whainga pālota ai o le so le whaatoa atoa i ai le masina tāsi talu o na taia le lau mua o Vanuatu o Port Vila i le mawhui e malosi e fitu tesi ma le tolu i alona fua le ana te le mea sa wha le hanga ina ai ma mari di waitanga te to se furu ma le wha ai si lia i le lua se lau isi tangata na manu nua ai o le whaia o le nei pālota wha ana tinati o mawhua e na ua wha ata ape le pālemene o Vanuatu ia te sema na tua na e tu nei. I tālonga, o lea ua taunu umanui atu i le ai o Kuala Lumpur i Malaysia i le au kirikiti e ta mai ta i Sāmoa i lalo se furuiva tu sanga le mātutua mai ua sāhuni i lātou mo le amatalia o le taamulusanga o le ipo le lololangi i le tālonga ta i lua se furu ova po le T20 e pei ona si la fia o se teimi mua le nei ua mauai le avanoa o se au kirikiti e Sāmoa e tauwa ai se ipo le lololangi i le nei fo i whaanga tama o le kirikiti. Tausanga te luai le na manu malo ai Sāmoa i le tauwanga a tunu o Asia i sae e sa idi ai ni avanoa mo le ipo le lololangi i le vaenga lea ta ilua sifuru ova le tu pao te mai tai i lalo o le sifuru iwa tu sanga le mātutua po le under 19. O le astona ai, le aso sifuru valu o Januari e a mata ai le tamu sanga le nei o lo tari malo ai le tunu o Malaysia mai o le pulu si le e tauwa ai le aua Sāmoa whaatasi ma le aua New Zealand o le tunu o Nigeria whapea ai ma Awhelika i saute mai na whailo mai e whapea o le pulu lea e malanga i le ai o Sarawak i le motu o Borneo e whaatino ai la tau ta alonga o le ta alonga mua la Samoa e whitawi ai ma le aua Nigeria i Sarawak o isi la tau ta alonga o le aso lua se fulu e whitawi ai ma le aua Awhelika i saute
Ai o le aso luas fululua o Januari e ta aloa I male au a New Zealand. Fast food tasi la fa inga o ta alonga o le neita amusanga atoa, mai o au e tolu pito I lunga o puru te itansi, o le a se atu e tau wā I vaenga I lua e ta iono au, ona whaanga solo I leo le ta amusanga se ia o I sue ngā fusi. Ia o le tau unga na nama le whae unga o telefou. Balo faftai lo fiona wana mo tanto telefou ya le ngase te lo so ta sesa faftai mo le famanatu. Ai se o tato e malanga I Peretania o le ua I fo ia le awala I mawhaiuna tano sanga I le isi visa na te malanga I Peretania. Ia e le mawhaina e alu atu sfola New na se vai atu le vaenga le na whaelo mai nei tae ono whaitau ai. E tauna tano sanga o le mela utupu. E nisi wala tu tau sanga ina le vano e malanga I Peretania el meta o le ETA po le Electronic Travel Authorization. Ia e fast food valu atu no ui ave Peretania le vano e apala I fa to am faina tau no pe ta fatanga I tono Peretania le vela mani usila. Da amata lo le fa mo moine ile aso valu Januari. Ia o lo tanga te lungo le kukoro wasu e ile le link po le vaenga tonu e apala I Peretano sangai. Ia na mao ngau I tupe istanga te lua se lau tala New Zealand tupe le istanga te na ngau ai. Ai te tauna e alulunga le website le malo Peretania. E tau le, e te tauna whaai u le website e te alui I le gov.uk. A whapea I le o whaai u tūlanga na ia na se le website. E ili si website I lau te whaanga, lea na tau te whaanga I na apalai, e whaula ve tongi fo ili si tupe whao popo. Ai malanga lai Peretania o lo ia oltus fo lau New Zealand. Ia e te tauna e apalai vanga na o le ETA ai o le website e tauna whai u le gov.uk. Ai se fulu tāla a se fulu pauni le tutongi ai le lua se lau tāla peo nistanga tele na ngau ai nei vanga na whamanatu ni tae. Toi whamanatu atu a whapeo lau bank I le PNC te New Zealand, Bank of New Zealand, na e a whaina le tautua na fa mai upgrade pe fa ngala vano na toi fa le le ele o nanga I lunga o le online o le app mo le ATM mai le afo le tasi le vavea o le sa tau le afo lima le vavea o le sa ma le afo le tasi le vavea o le sonfua tau le afo lima le vavea o le sonfua longa atu nei poloka I sau fatau pe utu lau ta vale po ala vanga yo inga te faia ia na uva velongo mamao atu le sonfua le somalo lo Wellington fai e au tā penanga po le alme taun fai le asong fuana o le aso mano lope fai spapa ki o le ainga. Tama o le lava vivi inga la fionga o sale aulo I sawa I na walusi fulu iwa minute u tēne le iwa le tau tua le siufonga le nomoe Wellington le tai o le aso Faraile. Mata ko fia le tau o lute le ina fea mga alunga amata lo nei aso.
Talofa Sāmoa le tiongi fafo au lalo o le tia maa le nei manuia fe au mga luenga o le nei asu whaafonga mai pea i le si ufonga o le lau mua i Wellington. Malo faftai ya tama o le tia maa ya pasta le tiongi mano lava na e whana uloa tulu tātou tautua. Wai nei le tele o pese le tia maa le o pepese ai le tele o tangata SSA o tangata Pasifika ma le au tama fou ia e mai nei ala tau whatunga. Ia mai ufo ilo loto ma whauwhaunga o le sunga ia le ationgia ma le ona uso sana tau ngā lue le vei mai upu whaivalu. Sunga whale mai la tau umana ngā lue le tia maa. Ia le ua fie lava le ngā tupulanga le nei tāu fi mau e ma le tātou ngangana. Mai seo ma whauwhaunga lo loto o le sunga le i whaifi au le ua whaifi au. Ia sa whatu pese le tia maa. Ia e manei foi nei tala ut fa matala tu te lo foi nei nisi o me fou la Sāmoa. Sa uli stai au na moli me lo to fine nga luenga. Sa uli nai taftafo le bluebird. Tu mo tu ata avale u tau le o file wala ile. Va ta avale. Ta avale la o piki apo ma me o taina. Fatu lo le u to fine. Ola me o tu mo ese nei tai au i tau o mata to mai moli mai o fa mai vai. O nei le fa ile se yo le bluebird le fa tau tongo fie tau la to me fau fale. Ta avale o mai e tumu mai. O pisi nisi ta avale la. Tu la le winga o lauta. Mai o nai tangata la po nai tama o malai tono ta avale la e ola mo mai ta avale wa tu mo ya uta full bluebird. O la mai fa tali i ia tangata e fa tau i su elon ta avale mo moli ela to uta. Tu a mana ia telefo ilea ia tau mo fainga ia. Ma nei e tele manuia nei o tātou tangata lo ela tau ta avale o taina so piki apu i Sāmoa. A fa peo au leo tela tu e whailau whātau ia na lula tua, whailau whātau na lo whāsanga mai tua. Ia luatu le taina po piki apu la ula uta. Pe avi whala tai po ale pata po si umu po whale alili. Ia tu tongi ele tupe na i tangata ia. E mana ia la ta avale ia mawele tupe. Mana ia fo ina ina pisi nisi.
O ngā utala i titi atu il mena sa iri whare pui pui ta whaingata. E la whanua na i nā. O rua tu o wawai e ua whai e ia tonga la au o tangata asia la usaina. O le ola o le te le. O whapea ata atia al whanua le le lo tea. O la iei lalo o le lau i le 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 tele o tupe. Ia na uwhai ngā tonga la au o le vanga nei whaatau o ile o lato kapisi, tamato, maukeni, o pi, o me umu whapena. Ia o le whamanatu fo mono tato a inga lai Sāmoa. Ia o le tau ngatai o le tau o fuala au aina lu tato tunu. Ia ua masani e la vanga la nofo i Sāmoa i le tau. Ia o le tele i o le maukeni, i te mine i le tato tunu, o le fua o le maukeni. A o loa i e se le tau ngata o le tamato. Stama i pepe tamato e luas furu tala. Ia to anga to tō le tamato o tatou na i Sāmoa. Ia ma i fuala ua ina wa a tele a fuala ua ina utafta fale a fie ima le ti polo. Lau pele, e se fe fol tupe le tau whātaua. Tō ma le fiu, o na ngā sonu i au ta fale, na o la leo lato. O le tango tai o me umane i tātou tunu. E o mawhau a whape maumanatu, ia se tangata whai whato anga i Sāmoa na te whaia le uwhi lea o le palai maoi. E matua tango li malua e whai. E o le tangata na se le sele ia i steimi o luma. Alo whatu peri se whare tulu, ia penina whinau, ma no lava o lo mafuta mai sa whato o le whanga, oe. Tau lo le tu malo le whanga o se i tu malo mātango fietele. Matua sia tu e le vaso tio na tua. E oso e le la e tau nuu atu tāwari le whanga, ka se mana ia. Ia, whaiva whangu, alo whatu mo oe, mara ainga Ellen, ma lo ngā lue, manuia ngā lue ngā nei fo i tau sanga wa amata Margaret, ta alofa, ia, tina fo i a Lusalia, ia, ma whapea, ia, pali i lo whatu po kalame antere a liva, manuia, vitaliano pulaa, manuia oe mara ainga lo ftere atu po kalame, tunga fo ia whamuina se tifano, ia, mano, ia lefa mai ia whamuina e. Ai lele ai ngor tangata manan whanau. Malo lava. Alo whatu por kalame le ita e oktale se fulu, nei whawhiwhianga awhal se fulu por kalame le se singa. Ma da tua lea e mano lol tele o tato por kalame le nei taimi. Ia se ia ulia le masina o Februari na to e fo i maile le tele o tato por kalame. Te mineolo ia i pia tato i whawhiwhianga o le tausang fau. Ia sunga ia Reunion Steve Saumani. Ia manuia tele le tae au whaafitai tele le mafuta mai. O le tautua le nei le siu fonga le laumua. Ma nei fo i tala le au kirikiti a teine le malanga atu i le ipolo langi i le whai Malaysia. Ma nei a tele le au a teine a tātou ari. Ia teine sa ngai ane ai o le tai i manuia tele au tau. O lo iei le papolenga o nisi o pure a onga i New Zealand. O no le wanga ili malo o na whaieni suinga i mene o qualifications po le anga vaa o le tama ma le teine i ai ule a onga. O le a se anga vaa ua haru maia se tu spasi po se qualification. O no le uwawa ai e ono whaiere su enga su e ai le whaitau ma le tustusi. Whato a anga vaa lea tama ma le teine na te su e le NCEA. O le pōlenga o whaia onga. O le a lea anga vaa umata maiti i pe o le teimina nei. Ai 9, be ia 10, ia 11, ia 12, o le te anga vaa i le NCEA, ia tasi i rua tolu. Ia, ai a wha pēa e wha tūlanga lo le malo ai whaile mele, e ieila ta maite le mawhaina la tusu e le NCEA. O nei le o manuia pe fail, i le su enga lea e su e le whaitau ma le tustusi. Ia, o se tūlanga e le o fia mai le utalia umai, e pulea onga, e whamailo la tau manatu. O lono winga i eita maiti e umalea onga. Ele aise qualification. Ia, talo whaile tūlanga whainga tāo la i nei. Ia, talo sia moleanga i lumanai. Ia, le e nisi o i lātou e mai moa le tātou Facebook ma le YouTube, e lātou te tuua i lunga o le tātou Facebook ma le YouTube mo me o comments e le te tauna na iai lunga i. Le ala tau whai tātou li o le wopolo kātua le stangata lea. Ia awale o mia tātou ia links po. So o tangana e lafo o tua tangata na aua lava ne o mia e sao mai lunga ma polo kātua le tātou ofisa. Alo whatu risate i manuia ia. Alunga amata le nei aso mātango fie o ka mana i o le aso ia lele manuia whi aunga alunga na turo. Ia pepese le tia maa in atu hele te o ngie whafo lalo lana ki tawa ia maringo le pese na pūle le atua me o maa.
tua me le leia tamatama i lima o le sunga le fifi au le ininga o le pese le pule le tua me o malo whaftai. Ia pio na itala vo i e maali e pe utango e whatustusa le o langa ia so la maso ne ia. O aso la ia le tau te lo mantato la iti uma mese le ngatu pulanga le o tamato ia teine ia. A ta pena se umu ia so ia. Ia o mena ringa whaile umu la sa wa ta pena le stona. Ele o se me vai ngofiel ta pena ngal mene o le umu. Ao le ia ila le tamalo to fine o sufi tu tau sanga le matua le titile. Fatu ale ta fiel le titile fa ya umu mai le son fo o le saso. O fi fiel ta mai titile fa umu. O fat sole. Aua le tasile umu ta tau ele fa ya so uma. O le va ngata ia so le fa pesole. O tango le tu ia o teimi o sufi tu tau sanga su valu su rono su lias. Ele pai no fai se umu va pela ia so uma ia ala titile so le taimi o va tu valu popular fa au al fai se umu fai saka. Se o fatu tu sa ia so tatu la iti maso nei so. O taimi so le to vesi atu le ai ngola pisi ru mo wo pulo so va ia la titile au fai e leni o ulu o talo. Ia fatu e ata. Mai nga ringa me fai o la fifa yu. So le o le si vai ngai e te maua i Sāmoa, toi ale i se supermarket i Sāmoa, tangata Asia ma Sāmoa. E le whaatau ni mea i vela i luma, ko laisa, ko pai, o ko esi, o vaisalo, mea umalawa, o luau, o talo, whai e leni. O le nau inga e malanga atua ine, i le tau whai se umu, vo i le pete nofo le hotel. O le lau e nofo le hotel, le mwhana e watu ale tai au la ua maua uma mea tau mawha i rumo whale o loa. Ai longa la whale o loa e le lei tau mawha iai. E mawhai anu tau atu nisi o whale o loa si osi na ina i loto pā. Matua miliona pasene le lei o talo lu au whai e leni ulu me umana whaatau na. Ia molo tu silfia o le isi whale o loa matua le lei a koko esi ma me umolo whaatau ai. Mai salo o luma le whale o loa o le whamationa i vai tele tai. Ia o isi uma whale e alu ala o e whaile tonu o mea nā pēle lei pēle ai. Alu te ta ua tuisi whale nā e lua. Ia telefoina i tangata Sāmoa e tala noa ai mana tō i loa le lei. Wa ia isi vaenga. Ia u te le whai atu e lei pēle lei ai fua la vai. Oi, ai pe walana u ata taimine o vai atu iata o umu ia ma. Ia u tato i oi umai le whai ngofi e whai ngore umu. Ia whai e tamala le taimine so te ia ufu e mwere ulu mali miti ere whai atu ise. Alo vatu por kala me nei tato wotsu ngā pua leo ta whaftai. To le fua sāwa vau, ia mahalo lava, ia o leo o i meripone le te mirei monu ia tele oi male ainga sunga e tau fi mose. Au kilani papitoi toe, ia mahalo ten tito, au kilani manukau. Mahalo lava. O lea so mahalo lo lea son fua mātou. Au lea son fua le vaso na tua lea so mahalo lo au kilani, la to anniversary, mana tua i fole ai mahalo si o au kilani. Ia, tātou Wellingtone, o leo te vai atu le tau e langi le lei le tau lea son fua, ia, po ani fua fuanga le ai ngai whai ai. E mo tātou lava lo ima tua tausi. Ia peo lea mano tāua le tu te o ai vai nei o tātou matua tausi. Whai sito whilo inga i lea son fua lea son malo lo matua e vai. O tau o fori me leo le i o matua tausi ia. Pau ale me mana o ila tu o le watu e whilo. Im tal tan nom fia fia. Ele o melo le o meo tau mafa. Wha ale fia fia fo ile au matua e tau mafa. O le me pit silin tau e ala tu. O le mafuta. O le mafuta. O so i fua fo isi o tu a i Sāmoa, tamā, tina. Ia po o nau tamā pe nau tina. Ia mausawa noe te alu asi po. O le fia mafuta. Ia matala tala noa. Ia wahe le loa nunga o le olanga. Talofa, si ufofonga o le lau mua.
Fianga mana pese tia mana onga o le Sāmoa ina ua toi 5 minuto na tano le sefulu. Fa mana tua tu le na mai fa maunga tātou New Zealand. E tasi sta mai titi na maulo na ola i le fa mai le o le tale vivini i le taimilo Christmas. Ia ua lava le fa tamala tātou le taimilo nei tautua na foi matua. Ia na i fa nau e fai o nātou tui pui pui. Fa pena foi tātou lau matua. Na failo tui o le whooping cough po le televini o te li alu Sāmoa. Ia na ufaftai alai le li ila ua maula mino e pui pui e fo i mai le wha mai lai pipisi fo le tātou tunu. Alo fatu ia oli kapeli, ia olo mafuta mai o taura mfaila na baking i msalopo sana pulini po se keke lai fai. Pua Maris, alo fatu po le kalami. Sunga pua o le ota malo lava. Tole foa sa vavau, ia malo faftai. Te lo nei tātou paanga i mafuta mai ni taimi. E peo no whai atu na fielolo se pepe il wha mai le o le whooping cough po le tale vivini nei i Christmas i lo tau sanganen te nei. Wa uofo stasi o ti na i le noi Canterbury. O mo me fo i o Lego, Lego. Mo me fai tino fo i ne fausia ai fale ma fausia ini me fo inga. No fo le tinale ma fola o mai lunga o le malai tutu. Ai mo e lunga linse e vai. Soli. O tuale ma fai ano ta fai le melan fai le tinale.
Ia, tailo iai, ia ai, te lo, o aso ia, a lua tu tangata nei New Zealand, tala moni ia. Tangata le wala tu nei New Zealand, le inei, e tele fu i tala pe asa vali lungo ma, mai wei, le me ifunga le me ti ngao na vai lungo ma, e tari e la tatou ia so ia mai, fia palangi ia. Ai te lo e. Le foi la wata fai e foi mena al savali la. Mtua le ma fai ana savali lungo ma. Ia, e o foi mele o lo no foi fa fo e to el watu e ta o to lungo le o lo papa po lungo le si ma foi le fala. Mtua le ma fai an to e ta o to se si tangata ia me se ta to i fa fo. Mo tua fai ngata. Ia ele o se fai ti o pos fasia. O no le memonia le o tu pu fai ngata la val tu langana. Ia pen fale fou, alo famo oe fa tele le mafuta mai. Vale le mati, fa tele lava, ia alo fatu malo lava. Ai malo si o kilani, ia malo lava lon sai, nene foi taimi. Ai nane stala le toi ino tang fa maula hoi na ona itala na ona nei taimi. Ile mai tau atu iai. Ia e manuia le ia so tatu e va tau le lima le fiafi o taimi o le sfurulua fa tasi mai nisi lau fenga luenga. Ia tātou mafuta tuale tau le fiafina nei lima. E manuia ia fuafuanga o le alo tu ia manuia foi lau ofe, manuia lau upenga, manuia lau tao. Ia pe alu te whangota. Ia wa isi tangata matua e te alofa iai. Fa so i lo faiva. Ata lau ia o le si ainga na e masani e foi alma to ainga iu. Ia malia tala to ina o le ainga lea. Ia, o whamatala mai nei mo ata iawa pe sa o le leia tala sto ina le. Ia, isi teimi voile le whale fifia ta maiti po lom tua pe leise me aia le ainga. Ia, me tala to ina. So le, se whaftai le inga suol paipa. Ia, sa o le tala sto ina. O le a nel tato me whaipe a leise vai. Ia, ua mo ia le me ai a le airo se vai. Ia, o te le, al whale ton. Ia, o le me le, ia, whaftai le tua na suol paipa. A le ise tia tae al mesila na suol pipe. Ya la tolo fai le fai vale nei o la tatu le pese mo e ma le tama sa mo ngalo. E mo wi o fai va ma nei o ni tau sanga. Tolo minuto lo to de tano de fulu to tu al si fong le no mo. Sunga pine ula, pasta pine ula lo fatu programe. E mo e mi so fale tu lo mafuta mi Australia.
sua vai vai so vai va ai ale alu ua lau lau le mativa o te manga tuai na le mai o lo tama na ule tangi mai le fia ai a tinga lo le lava malo vai vai o usau o utamo i le mata au au i ngatai se me alava a fai ngata o le fai a ba e moi le polonga o le loto ala i le tinga o i le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai ale alu ua lau lau le mativa sa o pesili fungai nai o matua ina ia la ua pa asino mai ni panua ua uma pa asino mai o panua awoi pepe funga e suma o le va o matua se me alava a fai ngata o le fai a va e moi le polonga o le loto ala i le tinga o i le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai ale alu ua lau lau le mativa o te mana tua ina le ua o matua vai mai e silia ona te ata ua te opo i lo le alofa ina i o umata talu ai le musu o lo tama e tala tu so ngapa se me alava a fai ngata o le fai ava e moi le polonga o le loto ala i le tinga o i le vape a pulo le sua vai so vai va ai ale alu ua lau lau le mativa Yang mo le fepesi le tama sa mo ngalo te mi le wa tonu minute o te ele se fulu mana tu ala afres fulu ta te pul kala mele si singa e mana tu la tolo fenga i malu tau ma yo tino ma fa fa te ma yo le so i fuanga ele ngalo o to ta to pul kala me ta fulu ta si ona i fa fi fiang fepesi fulu mana du ta tu fo na o mata i se la unga stasio ris fa fi au papalang i la lo mo tu sa lula na malanga i Peritania ole nei sa ola i Peritania. Ale te minela. Le wana foi New Zealand pa fi au. Ole la mana tua umai le di fa fi au le yaso la titi. Le tele o fale sa ole vai ai le sa ola e ai i to tonu o Skotilani manu ula yo. E watu la le si le le fi au te mine. Wa fi wa su el tele o fale sa ole man fale sa. Ya ole ngata wa fa ye fale o ainga.
O isi whare no fo i tangata i tonu o whai mamota. Ia po whale o ainga. O isi whare o sua i lalo, o isi whare o tu leini no tu te whai. Sau lo le whai lana tala. O lana wa ai i le kāresia ke usiano, a mese lava skoti lani na iu. Tua matana mau atua, atu lau ngā tupulanga mātutua. Wa sui le me wanga i le au talavou, wa le o toi oni lotu, wa le o toi tene nisi ufuritua te tunga whake usiano. E ile atana o mata i nei Wellington i lunga le Mount Victoria. E le taimi le whamanatunga o le aso maliu, po se vai meo le tasiva, ono sifuru staiva pena. E le ofi lunga le maunga lea i le aso na whamanatua i le aso maliu, o le atana pu e le tangata, tumo tangata. Taimi nei, wa mata fo ina mau atu lea tūlanga. Ia pei o le, o naunau ta inga nā o tātou le vai taimi nei. Ia ua nei umatu le ngā tupulanga nei ai furitua tātou whanau. Ua le aisi atua i lo lātou le tātununga. Ia. Pe o ngā luenga nā le whai tono na i kāresia whaftai nei whai whiau mua o ngā sā. Maftanga whale au talavou. Ia au te lo le tiu te whai ale tono le ainga le whai nei mutua tausi. O le awa o tamaitina ia tū mau pēr ma wha au e lātou le tātou talitonunga ma le whātutuanga i a Yesu. Pea umatu le nei au ngā tupulanga o lo tātou iai. O le talamonia. E sa o le ia le tala, a le ai le taulongolongo, ia e alurua mate le whatuatua, lo ninga e tupu le whatuatua, pea taulongolongo, ia i tātou i le tātou whanau. Ma tū leita maiti a onga sā, ma le lotu, ina ia mawai atu tātou e whaauau e lātou. O leo te whātu le pepa i le tāo nei, o lo i le whalisa, o le Kalesia le o le Presbyterian Church, ia o lea na tuu watu lunga le maketi e whaatau. O le tau e tau nā luai ofa mali miliona na o le ono se la wafe na tau dia il whalisa. O le mai tau watu e tere ngā luenga fie whai il whalisa ni e le vea ma le asbestos ma isi vaenga uma e tau na whai. Ia lo na winga o le tangata leu whaatau ina ia te leela ngā luenga whai tono Wellingtoni. O le tau sanga ele te nei po na tua telefo i o whalisa na na whaasala lau e whaatau atu. Mo le o toi mana o mia, o le eini, o le saulu mafuanga. O le eini tangata o le lotu, lona winga u mawai atu lau mātutua. Ia, ua tūtua i lolo whalisa wa te le, ngā luenga o le maintenance, ngā luenga whaalelea. Ia ma le wha mālosi mai mafuie. Ia ona tūtua i le si le whaatau atu, ia le lai. Ai malanga nei le alu lenga i mastone manu ui e turunga le maunga. Ai fua tu i lalo no umana ina, o le tele o whalisa na u fosei o lu whaatau atu. Ia ua le aina i tangata mātutua sa o i tāpua inga. Ia ua matau na mau maria tua sui fo ina iau ngā tupulanga. Ai o sa o manatu lana wa. E pei e manei fo ai sui le me mafau i le ngā tupulanga le ei nei. O le tata mafau le whaonga ina tatau ma le whaonga ina le leo meo resources po meo whale. Pe ua le aso uno ina ua amalo o manatu whaasa o maia. Pe ua tauna ngai tātou e whausia whale mwhaina whaonga so. Whata inga na o le whalisa na o le asa e whaonga ai. Ia o le whalisa pe 4 miliona le tau. Ine ngata inei au Sāmoa. Ia se whalisa te le ai lintanga tai o i le asa. Pe ua le tauna li liu lo tātou e whause whale e le ngata e whaonga ai le asa i lotu. Whaonga ai le vai aso i whai poiponga. Whaonga ai whai aso whanau. Whaonga ai whai whau unga. Ia, ia whaonga ai le resource pe whaonga te tau ele whale na i lo le tūtū. Ai na le sa, ai le ofo intanga te lotu le sa. Ia, mo le anga i luma. Mo le anga i luma, ia ai pula oi. Ai walan i whainta anong whai tupe man siva. Ai e tausi pelo na mamalu e whaile as whanau o le lotu. Na i lo le whau o se whale sa te le, ia ai le whaonga ina. Alo whatu le porkalame, ia tapu ele toli niu le mafuta mai i Alaska. Ia, lo fitele atu moe male ainga, lo to mua valo ia, ma lo lava, ia manuia le ni aso i fufuanga. A whano tua lima, ia lo fatu le porkalame, ma lo le mafuta mai, nu usola, me le pone le mafuta mai le teimi nei tua tau mata. Ia, pasta pide ula lo fatu moe msio fatua. Wana oni manatu fatu po manatu. Ia lo po fufua se falsato e kāresia i nei New Zealand. Ia pele li liwe whaise hola po ai whai tonu lotu, ia ai whao ngāla ia sa uma. Ia wale vai aso atoa ai whao ngāi. Ia rufa tufo i le sunga ia vi italiano pulaa, ia mafuta maisini Australia.
O nei whawhiwhianga o whaipese nei taimi. Na utango ki mai le api Sāmoa e. Alongo i mara ulo matua le Sāmoa. E pal tatu di tio. Mai le tala lo matua lea. Sole. E se le mana nei o pese tā mai tau li tio. E ale mai. O pese nei tātou li tio. Ele o toi tā ina li tio i Sāmoa wa. Wala le lifa le te leo whaalongolongo le tupulanga ia matata ia tua mana i tangata mātutua. Ia o lana mauwha mai. Pe ua whaangalo e la wali i mateina ia tiu te le tio nei tangata mātua wa tāla wa pese fia i la tō tia i mātua. Ia e whaalongolongo mai pese ia tāla tātou le tio. O pese tuai, fisuisu ia in pese fōu, ina ia maua umatangata mātutua, maua male tupulanga, maua male vaianga lele i mātua tele peo maumtasi. Ia, tasi nei pese tuai e le tunu. Ne fatuina e pou favi tale ia o le uso lea o le tina ia malia le no fo malpati o le tamaita i fo ile le ilon si ufonga tono le pese fo ile le tawalanga solmona umala le pese le ona tatu le tawalanga solmona nei fatu kontua ia ulo fatu i mo le matu le tono
so uma a ole uso ia so vale now le Sāmoa to il Sāmoa fala verame ai fa ano ai olo angala a eita uso tutuila ua ela vita vai mai o Sāmoa isisifo e mativa ai nala ya oe oe lava oe whālu maina mai mai e te lea au le tangata ai loa a la alumalama a se panga o le puhai le wamasa ai ue e lea o te talia malo uloto fea fea ule oe se o te le amana ia ai fa ano ano ai olo anganga a eita uso tutuila ua ela ita vai mai o Sāmoa isisifo e mativa ai ngala ya oe oe lava oe whānu maina o tau so Sāmoa se tau tuana sia tai noa ka ai mata e a whelele e mai moa le malo si mai le atua o le tama poto e fua fua o me ana e tau walea ai o matua ai fa ano ano ai olo anganga a eita uso tutuila ua ela vita vai mai o Sāmoa
Fofonga o le Sāmoa. Sua mai, sua mai, sua mai le tai. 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 Away
Alo fa forma de tau si fongo le mua nei teimio le tai au ian fasa le longa fa malo fa tai io nei musika va vai foi le la afa le se fulu io fa fongo le tatu programe ia ole asisinga. Na o tau sa ili o ele wo ile po malulu Ta le mamo e pe malolo Le fia va ai atu La o pele e wa o wilo lo wa lo fa fa avalea E tu mau pea ele suia Le mosa o ele matineia Alofa moni E pai o leoti O ela urosa manoni E tu maulo sa sala e mawai mana vanga Aionge ai ngangana La urosa o lo la le le wo fai ma vai lo nga la la nei sa fia I du pe ai se ia mali ele le O matane e fia vai lo mato Elena ne ai di poi le Tai le la oi va de mai Alofa moni E pai o leoti O ela urosa manoni E tu maulo sa sala e mawai mana vanga Aionge ai ngangana Alofa moni E pai o leoti O ela urosa manoni E tu maulo sa sala e mawai mana vanga Aionge ai ngangana La rosa E tu maulo sa sala e mawai mana vanga Matala mai o la urosa
te whawelo i atu mo le nganga whaloalo, i le mamalo le whafonga le vutai a fau, o tau pa ia masa, ma whainga tā whale anganu, ma pēle whatala le lei, ma le whal malo, ma pēle mamalo lau tele, ma le whafonga, whatala whatawhoi lau fionga, whamsanga, ma le pa ia, ma le mamalo le au whainga ruenga, i tono le ofisa o le siufonga o le lau mua whamalo le, soifo maua, a whatai lo tau langi maina. A talo whatu nei o tātou te māmatina mātutua, o malu foi o whātau tolia i whātafa ngasi, o nisi o ngotia i whānoanga i nei vai tau, i tainane o whawhita auli, malu i tau ese o soi fuanga o whenga iai. A malole on sai, whātai le whātoa toa, tātou whāmoe moe pēr i le soswani o tātou tualofa, a malu si ai tātou, ma tātou luaina, o tātou mawhitianga o le soifuanga nei. A si whonga nei lau moe Wellington, malana Paul Kalame Masani i aswhai le teitasi, o le ase singa i ngase, mai le se fulu tolu sfulu, i le sfulu maletasi i le tae ao. O le tātou tāpo i atu i le tua. Le li i le tua au, i e whafo i sia i mātou, i e malama mai au whonga, o na wha aola ina ai leo i mātou, tātou talo, le tua pa iae, le tua le alofa, ma le alofa muti vale o malava. O le uvi i le langi, e le awangelu, mai lātou o sauwhanga atu i lo manuia e whamavau. O lo vi i foi ma whane ne ina i le lalolangi e o tangata whantua tua, ma lau e kare sia kerisiano o tau wivi ai. Mātou te vivi i ma whamanu i lo swafa mamalu, o alo mātou tiu te le au i na whai e le au noa. Ia tui nātu le vi inga e whapale ai lau o fio. O no lo alofa ma lo whamaoni le whanau o tangata mai mātou uma. O lo alofa la valea ma lo whamaoni. O lo mātou mawai whamanuianga ese tele. Mo lo mātou wola i le tino. Ai mai se o mātou mawhau te nane foi o mātou wola whaleanganga i uina tau teva. Whaftai mo lau whamalo longa mana. Mo mātou mai ese i awala i te saunia. Whaftai mo le poto mai le atamai wa e whamea lofa i nai fo mai. Mai lātou umalawa o ngā lulue fantasi i tong fitinga o ngasi. E mai se le atina enga o le soi fua malolo ina o tangata i le tino ma le mawhau. Mātou whaftai foi mo lo nganga whamaise. E mai se o lo mana whamawhanawhana i tu waso o whanonoanga. O lo nganga e whatofi le muinai mātou, i teimi e vevesi ai ma le ma whememe ai ma le mautonu i mātou, o na o whainga tāo le ola nei. Mātou whaftai mo lo nganga whapale pale i lo mātou wolanga sala, o ola foi ai ma le masal salo pe i lo walofa, pe alutia i mātou i whainga tāo le ola nei. Whaftai te mā mo le tele o mea lofa o lo walofa tu noa, ma o manuia i le whamatalaina i sengangana. O le ngata ia i mātou au whapea i lau whanau lava i le lalolangi. Whaftai lava e sili o mātou loto o no le taulanga tongi ola. O sao nia e ala i le soi fua pa ia ma le mamao lo walopele lo mātou wali whaola o Jesu Kirisu. Mātou mawai le whamoe i le ola fōu. E meise le ola e whavavau, e a whātua tua matalia Jesu Kiriso, whamaoni o mātou loto, e a fio tu mawai o mātou olanga. E tu mau lo swafa le whamanu, le whanetanga, o le vi inga ma le whawhitai nei o na poe o i le whavavau lava. Amene. Tātou pese le vi inga o le atua. Ta
whaitawina o le tusi pa ia, tusi mai le whengang fau, tusi e Iakopo e lona matau mua. Whaitawina, whai mua, o le whai ue wha. Whafonga maia, o fiong pa ia nei a le tua. O Iakopo, o le wauna le tua, ma le li o Yesu Keriso. O walofatu, i tu ainga sfulu ma le lua, u wha sala la wina. O usoe, i o tau manatu, o le mea fia te le ai, pe a maua o tau tofta fonga ese. Ina ua o tau iloa, o le tofta foina o lo tau whātua tua, tupu ai le on sa. Ia anto o toa fo ili ngā luenga le on sa. Ina ia anto o toa ai, ma ia sao na le lei ai o tau. Ia le ai se mea, e tasi e mativai. Ia whamanu i tele mai le tua, i lo tanto whaitau ma le whalunga longo ia nā fionga pa ia. Ia tu mau ia te ialo no vi inga e whavavau. Amen. O le launga le suafol te male alo ma le ngang pa ia. O le mea fia tele ai, pe a maua o tau tofta fonga es. Na o tau ilo le tofta foina o lo tau whantua tua. E tupu ele on sa. Ina ia ato toa ai, ma ia sao na le nei ai o tau. O le tau whawhai le leina o le urua i ka le sia i le amtanga. Sa leo se ngā luenga whaingofie mo le au kerisiano. Sa la matia pe le au noa i lui tau SS. O le sio mia o le ka le sia ese la lolangi whapaupau. Ma le fitena inga o talitununga mata fele o awa onga ma ta hofi SS e teli. Sa tau mia ai ma milo si ai le talitununga ma le whātua tuanga whakerisiano i le atua soi fua ma le tala le lei a Yesu Keriso no nalo o le alii ma le whaola. Sa le au no ai o na sa waina i lantou i o lantou tino ma whao o ai leoti, whao no o ai leoti. Sa awhia i lantou i popolenga ma le atua tuvale i so uma. O no ia sa wanga SS. Sa mtua mana o mi ai le au kerisiano i le ulua i kalesia. Se whala i au, ma se whatupu malosi, ma se whaola tōtonga, o no tūlanga whaingita, sa lantou whitaia. Le mafoanga le nā o le tūsia, o le nei tūsia i a kopo. E pei fo nisi tūsia tele a Paulo, o whamomawina le whenga ing fau. Tūsia atua i a kopo, o le mea e fia tele ai. Pe a maua o tau tofta fonga SS. Ina o tau iloa. O le tofta foina o lo tau whantua tua, e tupu ai le on sa. Ina ia ato toa ai, ma ia sao ona le lei ai o tau. Momua, le tofta foina le whantua tua. E ala ilu tau SS o le olanga e whenga iai. O tofta foina le malosi wha le mawhau o le tangata o oina. E ala i suenga. O le a whatupuina, ma whao popo ina i pēr le iloa, ma le malamalama o le tangata ua o oina. O le a whamalosia atili ai foi. Le mauti noa i mea wana susu eina. Ma tofta foi na ilo na ma whau. Whapena foi le o oina wha le whantua tua. I le atua o le tangata soifua. So se mea a fia i le soifua o le tangata. I lona tino, ma lona ma whau po le angang. E te taulawa ona iai se mea le lei e whanau mai ai. E a vea ia mea pe whaingofia pe whaingata. Pe le lei foi pe le anga. Ma uala e tofto foi nai le tangata. Ma le malosi po le vai foi o lona whātuatua. Na tofto foi na le whātuatua o tau le lea i utaia. A wau mau i lantou i Papelonia. I se sio manga whapau ma le foi te pua. Na matua luluina, ma lui tau inai, le malosi o lo lantou talitanunga i le tua ia Iova. E uila vailea, sa lantou ta ofi mau pea, ma manu maloa iai, i ia tofta fonga SS tele. Ne usoe, wa wala SS mai le tofta foina, o lo tantou whātua tua i le tua soifua, i nei fo iona po, ma tūlanga o iei soifuanga.
O le ongo tio o tātou tino i ngasi. Ma le whapapole nai o le mawhauwhau. O le awhia i whale velave se tupu whawhau. E teinane o lui tau ese o le o langa whanei o na pō. I tono o mawhitanga i ainga. O te tono o whale whai ngā ruenga. O te tono o potu a onga. E o lava i lotu mai kare sia. Ma tātou ngā ruenga tau atia. O lo tofo i nai tātou i nei mea uma. I soi fuanga whanei o na pō. O nei mea uma foi. E au na sue i nai au. Pe sue i nai foi oe. Ma tofo i nai lo tātou whātua tua i le tua po le ale malos. A le ale vai. O le ale wha maoni. Po wanao na taulangi upu lo tātou whātua tua. O suenga whale whātua tua. A tō manis. E au na tofo i nai. O tātou whātua tua i leo noa. Lua. O tofo i nao le whātua tua. Tupu ele on sai. Ina ia toa. Ma ia sao na lile iai. A pasi manuia le suenga. Ai meise pe atulanga lile o tamaka, matongi, o tau ua ausia. O le si tia foina nā. O le level po le whastepu. O le olanga o ina whale mawhauwhau. Se iau na taulau le whamoimoe. O le olanga o ina. E whapena tonu fo i o tātou wa o ina whale whantu tua. O le a whana wina mai ai. Le ola ono sa. Le loto whantua toa, i te ngata whantua tua. O le a whapopo i nai leisi malosi fau. I le ola whalango lango, ma le ola talitonu i le alofa, ma le whamaoni o le tua. Ua whawhangongo tangi ao, le tala i ai opu malona ono sa. I ona popo ngama mawhatu. Ona o whalwe lave ese na luti ailo na ola whatua tua i le tua. E uina whātua tua i le tua. Aile i alo ai whālewe lave matu ia. Na sue i nai, ma tofo i nai lo nola whātua tua. Sa lei whāwai vaia. Pe lua ngia lo na tau fi mau pēr i lo nā tua. O lo so i fua, se ia o i le unga. Ai mailane tau tinonga lau i loa. A wawo i loa, o lo so i fua le na te tongi o laina. O ia whapea mai ai foi. A tofo ina. O te sawa tua i peo le auro. Io ele au soe. O le whamoe maulunga le nai le unga manu malo o fina unga uma. Ma tau i vinga whale whatua tua i le ola. Ina ia sao na le lei ai. Peo le tau le mutua. E uina whainga tāma ti ngā le ala i le manu malo. E aone tau pati pea. I le loto tele, ma le whātua tua. Tau iwi atili i le ono sai, ma le whātua toa. Ai whālango lango uma, i le alofa ma le whamaoni o le atua soi fua. O le mele e fia tele ai. Pe a maua outou toftafonga ese. Ina outou loa. O le toftafoina o loutou whātua tua. E tupu ai le ono sai, ina ia atoa toa ai. Ma ia sao na le lei ai outou. Le au pele, o uma o na manu malo. O mae o na manu malo le ali o Jesu Kristo i tofta fonga uma whale whātua tua. O manu malo i poponga, ma maftianga ese o le tino, o le mafau, ma maftianga o le anganga. Na o lava i le oti ma le tunga mau. Sa ia ta aufi mau pea ma le malualuina, i le alofa ma le whamaoni o le tamaa. Ua ia toi tū manu malo, ma fioa e ai i le langi. Wa au ina mai le mana o le anganga pa ia. E tau tōlua ina, lo tātou vai. Tātou te tau wivi ai, i te tonu o tofta fonga uma. O la Paulo, o ai sena te whātea e seina mai tātou, i le alo whokiris. O le pōpō ngā ea, po le atu tu vale, po le Sāmoa, po le onge, po le lavalava, po le pangatia, po le pelu. A o tātou manu maloa iai, i nei mea umala. O na oia, wa lofa mai, ia te tātou. Ia te elevi inga e whāwawau. Amen. Tātou te tāna.
e te malo fai. Whawhitai, mo lo awa I mai, mo lo whamalo sio I mātou. I tu aso e tofu I nai, lo mātou whātua tua. E alai me te tupu, ma whawhita auli o leo langa. Lo lutau I nai pē I mātou. Whamangalo mai, le vai o lo mātou whātua tua. Ia whapeona e awa, ia te mātou. Ia tu mau le whātua tua whamaon. Ta au mawina I mātou I o ao mamana. A malu si ai lo mātou wola whale whātua tua. Pa manuia lo mātou whalongo pēr. Ia o fionga fola I te miuma. Lo mātou utu ai, o le te mālof. Se ie liu walo mai, ma whafafonga alofa mai. I lo mātou ai oi, mo lo alofa whamalolo. Ma lau, mo lau whanau popo ngā tia. I whatafa ngase o le tino, ai mai se o mawhau. Mai e mātutua se I o I nai whanau. I ringa I fōi au whamanuianga. Mo I lātou e lango malui nai. O lātou tautonga tinga. Ma lātou mawaile on sa I le lotu teli. Ma le whātua tua I lo mana whamalolo. Whamanuia ngā luenga ma tau mwhainga uma o ona fōma. Fōa I pēle to mai maanga wa. Le alofa ma le whamaon. Le whātino I nairo lātou wala wina mo le manuia o lau whanau. Ai asevi inga mo lo swafa. Manuia le te malo whai. Ai o mātua. So se no whanga o tau siai lātou. Fōa I atu I lo file mui o lātou tino o loto mangang. Whafōwina I perso lātou malosi. Ina mawhtanga mawhanwhana malau fio. Manuia foi lātou tausia o mātou te mamatina mātutua. Na ia whaia I le alofa ma le whamaon. Mātou tui nātu I o luma I lātou o mawhatia I whanoanoanga. Ma le loi whafonga malingi I le nei vai taimi. I se e tō mātou ina o lātou loi mata o le whanoanoa. I lo o nganga whamaise ma whamawhanwhana. Whatupu I naise whamoe moe lātou. E ara le toi tū ma malu Jesu Keriso lo mātou wali whaon. Mātou te talo mo I lātou umo sai se tie whali pui le te malo whae. Nei e whali liwina I lātou, whatupuina se salamo. Ma se ola toi fuata ina mo le manuia. Whamanuia o fisa matanga luenga ese o le malo. Ngā ua unanga o ngā ua lātou whaia. Whamanuia whalampat patonga uma. Mo tau tua ina tangata I so se awala. Manuia lotu mai kalesia. Ma lātou o unanga le lei u whaia. Mo le manuia lau tele o tangata I le tino o le mawhau e maise le angang. Tālo mo I lātou o iei manaonga whapitoa, o e ngungu, pipili, o longo noa, ma pō le waai le ali e. Manisi a fianga whapena, mawhati ai lau whanau. Manuia ngā luenga le lei uma ua whaia mo I lātou. Mātou tālo mo I lātou, ma fia perso I fua maola I le ava malosi ma whala au ona. Ma nisi mea whapena o lo whatipu mala I so I fua o tangata leli I se so sani. Ne mwhai ona la whai ma ino iai. Stalo mo le lalolangi popo ngā tia. O nau tau mwhiwai inga. Mala o le natura, o le swinga o le tau o lo iai. O whale velave tutupu whafosei. Manisi mafo anga o lo mafati ai lau whanau. O eo manunu o mamali liu, meto tino whale anga ina ma le siusio manga. O e fia ai ma matela ina, o e ngā lala I le fia ina. Le aini mea no nofo ai. Ma le tō tele o e olo sulu whai pēr. Lele I e sauni e pēr ala o lo alofa tu noa ala I lau whanau le lalolangi mai mato uma. E Mosef Soswani mo e maftia. Manuia whai ngā malo le lei, I le lalolangi atoa, mai se New Zealand nei, lo mātou tunu I Sāmoa ma le Vasu Pasifika, le I tupu tele whai ngā malo le lei, mo le manuia o tangata lau tele. Manuia lau I kāle sia kinsiano I le lalolangi, ma lana ngā luenga wha misionari. Manuia lau wha fonga I le nei le vaso, ia lātou lava singa le lei uma. Tō manuina fōi o mātou a inga o mātou o whanau, ma mele lei o tau atiai o mātou ai. Stalo pēr mo le siu fonga o le lau mua mana ngā luenga le li ie,
Lona ta wati na e mana na ufainga luenga ina ia ila ufa manuyanga. Mau ai se vi inga mo oilo mātou tu. Nisia o mātou tutalo. Tātou malanga malau o fio le lumana. Manu iai me uma mātou tufai. O tu inatu uma ile loto whaafitai. Male whātua tua ili swafo Yesu Keriso lo walo. O lo mātou wali i male whaola. Amen. Tātou pese ili vi inga o le tua. tele i le whaltua ia ana, mo le tātou porkalame nei aso, whaafoina o tātou msini, whaamalonga alulue whaafitai, i a pele tua iau tau whiau mga luenga o ngā, mo le manuia o lana whanau.
whawhitai e manuia le angai le manai i le masina fou i le lofa o le tua. Whawhitai la tātou whai uli tatalo. Tu mauma ia i o mātou lunga, ma lunga o lau whanau ma la veile na rolangi. Le lofa tu no tele o lau fio le tua o lau mātou tamā. Le lofa silsili ese o Jesu Keriso o lau mātou wali ma le whaola. Ma ua pe i mātou le mawhitanga mawhanawhana, ma lau lava nganga pa ia nei. Se i o i le whawavau e whawavau lava. Amene, amene. O le nganga la mo whawhitai mori atu le sunga i le whaiwhi auto ina mano lo pensione Reverend Outari Sati Son Ete tu sai mo le tātou porokalame o le asisinga o lo whasoa pele oa mo le tamao hainga o le atua ala lana fionga pa ia tō mtauina i whina ngano o le atunu. E o mawhitia i mai uri tino i malu i tau uri soifuanga nei. Anga le lei pele atua maua le soifuanga lau le lei a te oe le to ina mano lo pensione ya fa per fa tua male ngali i manu te le ina le yaso male ya tu fa ngol va yaso fa tai tele lava wo lo minute o te nei le se fu male tasi le ingol le tua ya mai le tato o pesi le fa kasa ulululo msi usenga la wa fionga yesu amaele ya fa fonga le nei fa fi fianga so fi lo itals fu male duo ta tu tel vau alo fa tu ya ulia Ishmael ya fa per ya solino o saipani fa malo tu foi ia tau fi mose fa tai lava ia le mafuta mai fa fonga vi ingo le tua Oh
fofonga o le lau mua. Somewhere
Oh, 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 I
So say ile pua Sāmoa Pesu i saula Le moso oi manongi Fatu sau pese Ini pese na malie Fia fia gana Ese le mata o fie Angi mai fisanga Tata whamai o ata Le pua Sāmoa E mo o mia e tangata I se lola lelei I le pua Sāmoa Mani ele vai Le la lolangi atoa
lolangi nei ona pu Malefeta wa yo malo Ai amuhi a Sāmoa Taulo tolo na olanga Ela lolangi nei ona pu Malefeta wa yo malo Ai amuhi a Sāmoa Taulo tolo na olanga Whawhetai te leile atua Tona alofa tunoa Na te letu la foa ina I tato ia soruma Whawhetai te leile atua Ilona alofa tunoa Na te letu la foa ina I tato ia soruma O te pese atu mawhaaina Lunei loto whanoa noa Ia nganu atau o mai Tato tele masani ai O te pese atu mawhaainoa Lunei loto whanoa noa Ia nganu atau o mai Tato tele masani ai Whawhetai te lele atua Ilona alofa tunoa Na te letu la foa ina I tato ia soruma Whawhetai te lele atua Ilona alofa tunoa Na te letu la foa ina I tato ia soruma Sili la
i le ai a whai mai. Me ta rainga ia a tamu te ai male a fu. Ai leo le tau toto, mai whai whai whangongo, mai lau whai lele le saulo malele. Ai leo le tau toto, mai whai whai whangongo, mai lau whai lele le saulo malele. Ai leo le tau toto, mai whai whai whangongo, mai lau whai lele le saulo malele. Ai leo le tau toto, mai whai whai whangongo, mai lau whai lele le saulo malele. E sau ia, ta pia pia le teni mana ia. Paangalo mau, paala vela vea e pese pese mai ia. E mata aka be vai la miliona uma lava. I fuma sau ia ta pato pa wala valia. O te pia se pato o loa ai mata aka. Tau sisi be le o lona va i fa mata ngata. E si di sao loa pe ai o se be o te paia mo o he. E tele di supa pona pata paia tele po i mamoe. I sau ia ta pia le teni mana ia. Paangalo mau, paala vela vea e pese mai ia. E mata ata be vai la miliona uma lava. I funga sau ia ta pato pa wala valia. Le pona le ngao le ngutu o so ua e tangi ai. Pa a pe oe o lo au le lei o te pepe i ai. Ai ui i le asau ia ta o ua e vai. E sau ia i ta pia le tini mana ia. Pa anga lo mau pa la vela e pese mai ia. E mata ata pe vai la miliona uma lava. I fuma sau ia ta pato pa ua lava lea. O te pia se patau o loa ai mata aka. E tau sisi pea le i longa wā i papo mata ngata. E siri sa o loa pia i o se mea o te whaia mo ohe. E tele ni sua pona mata a whaia tele ko i mamoe.
pese pese maia Mata ata ata me vai la ala a miliona umalava I fuma sauia ta pa ato pa ua la valia I sau sauia ta pia pia lele te mi manaia Pa ana lo mau pa ala vela vela e pese pese maia Mata ata ata me vai la ala a miliona umalava I fuma sauia ta pa ato pa ua la valia I fuma sauia ta pa ato pa ua la valia I fuma sauia ta pa ato pa ua la valia In the corner of the bar that stands a jukebox with the best of country music, old and new. You can hear your 5 selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter, have my friends around to help me ease the pain, till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Ana o ina ni tupe itaimi uma Beva inaila e afete saili imaunga O te tauto atula upele olo uola Olo ufatu malo utino maulangona Aiuilea o manatu umaia wanao semiti Mana onga lea nganga moe iso se taimi Na se atana e tu ua ina ua e alu Ma se pese mali e fa malu e lone fatu Fa amole mole La umbele e ua olangana ina Uinga ole pese sa e usuina Ai ua uma Fa amole mole Anga e tapoie ona Mama na tui poio na watale lava polonga Please, mister, please, mister, don't play B-17 It was our song, it was his song, but it's over Please, mister, please, yeah If you know what I mean I don't ever wanna hear that song again Please, mister, please, yeah Don't play B-17 It was our song, it was his song, but it's over Please, mister, please, yeah If you know what I mean I don't Sāmoa e whatulona Ai nunua tua paia Sāmoa e whatulona nunua tua paia O paia lava e whaingata Sāmoa o umana tofia Sāmoa e whatalofa Usi mai lau mai mo
setanga se fafia fia tupulanga fai pea fai mari si tago mea tupulanga fai pea fai mari si tago mea o crelo pe mai feo valo fai na Siva Mari, música Marie. Siva Mari, música Marie. Siva Mari, música Marie. Siva Mari, música Marie. Siva Mai, Siva. Oi lue mai, lue. Oi atata mai, atata. Oi ososo mai, ososo. Atongie, oru atongie, atongie. Atongie, oru atongie, atongie. Siva Mari, música Marie. Siva Mari, música Marie. Siva Mari, música Marie. Il si va matare kenge, e si va camilo milo, pe uova aia Michael Jackson, e se e ngai ngakuli, ale fonga e se le umi, aste ala asikama ale kulai mai e kuli, se kuli va camilo milo, se si va camilo milo, se lui va camilo milo. Ok, lei può sa kuli oli. Atongie, oru atongie, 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 oru atongie, atongie. Siva Mari, música Marie. Siva Mari, música Marie. Siva Mari, música Marie.
tasi ele vale o se tawi o loi mata ile lumanai o te toe tu mai o se toa malosi o te tai tai Maya,
Talofa lava i le nei vaenga o telefou o le si ufonga o le lau mua. O le tala mua. O se whai ngā whapaanga i le waha o le malo New Zealand ma le iwi a tangata Maori e ingo o le Ngāti Porou o le ama whai ai o na fausia i ani whale fau e tau ngō fie e maututongi ai tangata i te tonu o le ai o Gisborne. O le nei ati nae ua amata le teimi nei o na wha ngā ioi o loo ngā rurue wa alua ai le tūrangananga nui o Ngāti Porou ma le mtanga luenga o whale ale mālo whapea le vaenga o le ati nae o nui tua le urban development. Whaas fuma le valu la whai ni whale fau mo ainga e mwhai ona maututongi ai o loo a fia i le ati nae e amata atu i le taitasi po tu moe whaasolo tu i lawa i whale e ta i wha po tu moe. O le Meatstar langolango whale ale mālo o tama potaka na awai i le sauninga sa whaie le stofi na nafi lea na sua tia ai le ele o le afausia ai nei whale fau i lea vaenga o le tunuu. Whaari ai le Meatstar o le aio Gisborne ua lewa o na mana o mia ni whale le lei e maututongi ai o na tangata. Ai le ngata ili nā e tele nisi whale sa whaaleanga i nai i lea vaenga o New Zealand. Ona o inga lolo wa o le tau taluai nei, lea na o tuai i le whase lau walus furma le fitu, lea wha inga o ainga na iai i le lisi mo tangata e mo o mia ni whale e no nofo ai i lea vaenga o le tunu i le masina o novema o le tausanga na mawai atu nei. Na ia ta ua fo i o le ati naile nei, o le afiso swani i le whale le iai o mea tau whale e pei ona mo o mia mo tangata o Gisborne. E tasi ma le afu pasene na si itia ai le tau o mea ai i le tono o New Zealand i le masina o te sema na tua na i atu nei. Whairo mai e le mtanga luenga wha mau mawina fo inu mera le malo, o le tau o mea tau mawha mana o mia mo le tausinga masani na si itia le lua tesi ma le fitu pasene, ma hua lea i le tau ngata o le tau o le pata, ai whape ai ma le whangususu e lua lita, a toa ma le whangu o le ngao hoi me ai le olive oil. O le poroko pata e lima se lauka lama le mamafa, na si tia le lima se furupasene i lona tau e tusa ma le ono ta la ono sene, e whaatusa lea i le whata la wha valu sene sa iai i le tausanga i ona tua. Pe ta ila sa wha ilo mai e Nicola Grouden o le ofisa o le Stats New Zealand,
na tau wheo lolo le tau ngatao mea dao mawha, ona o le pau I lalo o le tau o fuala au aina, ato ai ma fuala au whaikuka, le sa mai tau wina le pau e 8% I lo na tau wha le tau sanga. O le pau wai o le tau o fuala au aina, na mafua ona o le mawa lalo le tau o le kumara, ai whape ai le pateta atoa ma le ani. Sa mai tau wina ia te sema se pau e ono se 10% I le tau o le kumara, whaatusa lea I le tau sayai I le tau sanga I ona tua. O isi I tau mawha ia ua uma o na sao nia lelei I le tonu o fole ainga, atoa ma isi tau mawha ua uma o na whaavela ina lelei, na si itia ia le tolu tesi ma le tasi pasene o le tau. E valu se fulu I tu la le umi o mōri mau e le tau o na whaafonga I ai le komiti filfilia le parlemene, lea o loo whengai ma le iloina o manatu malangona o tangata, e tu sai o le pili e whaare tau I le whengainga o Waitangi, ma ona aia inga au tū. E tasi le masina le umi e le tauai I le komiti le nei, o na whanga solo o na whaafonga I ia mōri mau uma. O le aso nafi le sa fono ai le komiti mo le amataia o ala tau ngā luenga whai, e mai o whaamau nia mai ai, o le aso luas fulfitu o Januari, o le amata ai o na whanga solo, o na whaia mōri mau mai le mamadua le tunu u, e tusai o le nei tu la fono tau whaofi. Pe taila, ele I mawhai le komiti o na whailo mai, pe fia lava la whainga o mōri mau tusia ua la tau lima ina, talu ona toe whaau pōpō le taimi e talia ai mōri mau tusia. A e sa whaalia mai o le a vairua ina le komiti le nei I ni soa komiti se lua, ina ia to tele ai te ngata e mawhai o na whaia la tau mōri mau I te tonu o le taimi o loo whaatulanga ina mō lea ilo I longa. O le li palemia ia Christopher Luxon sa mōri mawina, le sainia le alo ia o se whengainga whautau he whaatau o inga, I le waho le malo New Zealand ma le malo alapi o le UAE, le United Arab Emirates I le vai aso nei. Whaadia mai e le li palemia New Zealand, o le whengainga le nei o whaingoina o le Comprehensive Economic Partnership Agreement po le SEPA I lona tau whaapupu, o le a whaaititi ai le sili atu le iwas fulma le 8% o le la fonga e tutongi mo o loa a New Zealand e whaatawina atu I le tonu o le tunu a rapi le nei o le UAE. Ta ua hoi e le palemia New Zealand, o le UAE o se paanga whaamoe moe ina tele tau he whaataua inga ale malo o New Zealand. Mai tele isi ati nae o lo ngā rurue whaatasi ai malo e lua e au ai le whaalau tele ina mai I atu motu le Pasifika o awala ma whainga e maua ai le malo si anga mana umia. Ato hai foi ma tau ma whainga mo se file mu I sa sae tu tonu. O le taimi nei e tu sa ma le whaafe la whai o tangata New Zealand ua nonofo ma ua whainga ruenga I le tonu o le UAE. Mai o se tasi o tunu e to tele tangata malanga ma isi vaenga le laurangi e a ngai ana iai ona whaatoa malanga mai ei lea I New Zealand nei. O le tau a whaai o he whaatoa inga I le vā New Zealand ma le UAE I le teimile nei o lo tūlai mai I le tasi tesi ma le tolu piliona tala I le tau sanga. O afi ia atoa fo I mamu o le tonga vau e pei o na lipo tia mai tu SS o New Zealand talui nei. O loo masalomia a tonu pēna mafua ona o ni ngā yo inga ani tangata. O le teimi nei e lua ni mu o le tonga vau I le motu I matu o loo iei ma salonga sa whaaponga iei nisi. O le fiafi o le solulu le sa liputi mo iei le mu I le matawhanga o le Anafata Beach I se sifo o le ayo au kilani. Le sa mana umi ai le lawea ina mo iei ni tangata se tofitu na porloka ai I le afi. Whailo mai le vaenga o mu mo whaala wala whaafosei le fans o le ua uma o na tāpena ina ia tūlanga uma a wale saonga le mu ma ua tinei ai le afi lea pe tai o loo iei peo la tu masalo salonga I le po ngai o le mu mai o whaia ne iei su suenga. O le isi afi sa lipo tia mai le tu malo o rangiti kei mai ui ina o le foi whai o na tonga fitia ai
ua te le se vaenga o le tonga vao ua mu ma ua whaatama i ai mai o lo wha ngā solo fo i ai se suenga e winga i le awhi. O le aso nafi le fo i sa lipo te mo iei se isi mu i le tu malo Northland mai sa ngā lue aini ta wale fui mu se ono atoa ma se lori vai i le tautine iai o le awhi i le pito nua ingo o tahiki. Sa whautua ina mai iai le o visa o mu ma whaala whaafo se i le maro le tunu ina ia tau mamau ese mai ma le ala tele ingo o le Horeki Road mo tūlanga tau le pui inga o le saunga le mu. E le ngata i lea, ua tu ina mai fo i se labata inga whala o i tele mo tangata uma, ina ia whae tete i le tutu ina o awhi i whafo i lau whanua, i le nei vai taimi o le mangu o le tonga vao, ma le marolosi o savili, e ono vave ai o na so solo se awhi ma se mu, ma lama tia ai le saunga le mu. E fitu se furu lima afe tā la le taua whae o ni pā whaapito le pui inga o wala, ua ngau ia e tangata mai se tasi o pita nuu i le North Shore i Aukilani. E sili atu ma le ono se fulu la whae o vaenga te tasi po o panels o ia pāu o mea, na ngau ia mai i le tumutumu se tasi o pā, e a po o se retaining wall i le pita nuu o Albany, i le vā o le awala o le Silver Moon Road, ma le Gills Road i le vaenga o le North Shore. Whailo mai ai le pulenga o awala whela awa inga au kilani le Auckland Transport e lima se furu la whaio panels o le neipa na ngau ia le whai ungo le tausanga na tenei ai o le vai aso na tuanai tu nei na toe ngau ia i fo inisi vaenga o le lava pāu o mea. Whaalia pēr o pāu o mea nei fo linga i pā e pui ai vai ta ele po swimming pools ma e mo o mietanga te tolua e tala ina ma ave ese mai ia pa mai le no fuanga sa iai mai e umi fo i se taimi e whaatino ai ia ngā yo inga ai mai se o le lau ina i le tonu se ta vale. Ta ua fo i le Auckland Transport o le amatanga o le masino Novema na ngā ia ai fo i nisi panels o le tu ai ngā pā lava le nei mai le awale tele ingo o le Glenver Road. E o mai la i le teimi nei ua fitu se fulu ono la wha ingo panels o pāu o mea ia ua ngau ia mai le North Shore. Ua fuafua ina le tau a whae o nei mea e o atu i le fitu se fulu lima afe tā la. O ia pā, e mo mia mo le puinga o le saunga le mu o tangata Sāmoa Valley. E silia i le afe whāse lau la wha ingo mai fau o le COVID-19 fruiwa, na whaamawina i le tono New Zealand le vai aso ua tua na i tunei, e tu sai o whaamau maunga alo ia ale mtanga ruenga o le soifua malolo ina. Peita i la sa whaalia mai e whapea, o le tūlanga awa o te tele lewa ia, wātangi ai, le a ngai fo i lalo la whaingo mai fau o le COVID i te tonu o le tunuu. E o mai le stofi al navi, le aso sfuruono leo Januari, e afe fase lauma le lua la whainga sa whaamawina o mai fau, ai malu la whaio e na mali liwai, ona o awhianga o le mai o le COVID-19. O whaamaumaunga mo le aso iwa o te sema, le sa whaamawina ai e le mtanga ruenga la whainga e afe, ono se lau tolu tasi o mai fau, ai ono la whaio maliu. Se lau fast fulfala fa e tangata sa tau fia ai mo tongo fitinga i le tonu o fale mai i le masina na te nei. Peitai o le vai luanga o le pole sa na tuana e tunei, le sa wha mawinai e to o malus fulima i la tonu tau fia i fale mai, ona o le wha mai COVID se fulu maleiva. Sa wha malusia o na feale ai o Hamilton i la waulia nafi e se valele o le e New Zealand, ona oni whaale tonu o le tau, sa le mawha iai o na tūlau ele ifo i le malaiwa ale le tele i Aukilani. Wha maadia mai le kompani valele le e New Zealand, o le malanga le neinu mela Ansett ono tasi lua na sau mai le ai o Queenstown i le motu saute e a ngai mai i Aukilani. Peitai e wha alua o na tau mawhai e tūlau ele ai le i mawhai, ona o swinga o matangi le taimi a o anga ifo lewa alele i lalo i le malaiwa alele o Aukilani. Whaalia le kompani o le whaale tonu na awhiai le waalele le nei e whaingoa ina le ngana Peretania
o le wind shear conditions o ni swinga i le Sāmoa a to ai male tulangi angi mai ai le Savili. E taila o le sa tu la o le ele manuia i Hamilton le valele le nei i le te ala i titi o le tasi le waulia le nafi ma muli ane to e faa wa wai le na whainga malanga i Aukilani i le fiafi. Ua fola le Parlimia Australia o Anthony Albanese o le amalosi se ngā yoinga e whaia e lona malo e whaasanga i le malo Lucia. Pe a whai la tau te whaia se ngā yoinga e a whai na ai se tangata nuu Australia na puei na whaapango tae Lucia a au tau mo le malo Ukraine. O le li Australia le nei ngoa i a Jenkins, tōs fulua te sanga le matua e whapea o se whaia onga mai le ai o me le pone. E le aiso na tō mai whaafita ai na malanga atu i le teusanga te ruai ma ulwhale ai i le fitfita a Ukraine i le taua malusia o loo whaawo pēa. O se ata video sa atu i nei lunga o vesota inga te le wawawe i a te sema o loo iloa ai le nei ali o loo whaatala noa ma fasi e nisi o tangata Lucia e pei ona mori mawina i le ata. O ni ripoti o pito lato mai nei na whaani ai a tonu pe ua fasi o tia le nei Australia e tangata ia na o lātou pueina ma tāo fia whaapāngo tā o ia. O le aso nafi le sa whailo ai whalau i tele le Parlimia Australia o Albanese o loo tango whai nei le mtanga luenga la mai whafo ina ia mou mai se whaamtalanga sao mai Lucia e tusa o lea tangata o Ausitalia. Ta uai Albanese a whai wā whaina le nei alii o Oscar Jenkins i se ngaio inga Lucia e mauti no lava o le amalosi se ngaio inga o le a whaia e Australia whasanga i le malo Australia. Australia o stasi leo atunu o ea pito i te lelo na sao i ana so swani o lo tu inatu mo le malo Ukraine e sidi atu ma le tasi tesi ma le tolu piliona tā la la o whainga o so swani wha military o tu inatu i Australia i a Ukraine talu ono fa ia e Lucia i le tausanga i lua afe lua se fulu ma le lua. E siri atu i le se lau valu se fulu afe la o whainga o tangata pālota o le atunu o Vanuatu o loo awai i le whainga pālota whaanatinati po le snap election a lea atunu o le Pasifika i le teimi nei. O se tūlanga o loo mao whai o le mawhai leo na whaatunu o lea whainga pālota ai o le so le whaatoa atoa i ai le masina tāsi talu o na taia le lau mua Vanuatu o Port Bella i le mawhui e malosi e fitu tesi ma le tolu i alona fua le ana te ele mea sa wha le hanga ina ai ma mari di waitanga te to se furu ma le wha ai si lia i le lua se lau isi tangata na manu nua ai o le whai o le nei pālota wha ana tinati o mawhua e na ua wha ata ape le pālemene o Vanuatu ia te sema na tua na e tu nei. I tālonga, o lea ua taunu umanui atu i le ai o Kuala Lumpur i Malaysia i le au kirikiti e tamai ta i Sāmoa i lalo se furuiva tu sanga le mātutua mai ua sāuni i lātou mo le amatalia o le taamulusanga o le ipo le lololangi i le tālonga ta i lua se furu ova po le T20 e pei ona si la fia o se teimi mo le nei ua mauai le avanoa o se au kirikiti e Sāmoa e tauwa ai se ipo le lololangi i le nei fo i whaanga tama o le kirikiti. Tausanga te luai lea na manu malo ai Sāmoa i le tauwanga a tunu o Asia i sae e sa idi ai ni avanoa mo le ipo le lololangi i le vaenga lea ta ilua sifuru ova le tu pao te mai tai i lalo o le sifuru iwa tausanga le mātutua po le under 19. O le asto na ai le aso sifuru baru o Januari e a mata ai le tausanga le nei o lo tari malo ai le tunu o Malaysia mai o le pulu si le e tau wa ai le aua Sāmoa whaatasi ma le aua New Zealand o le tunu o Nigeria whapea ai maawhelika i saute mai na whailo mai whapea o le pulu lea e malanga i le ai o Sarawak i le motu o Borneo e whaatino ai lātou tā alonga o le tā alonga mua la Samoa e whitawi ai ma le aua Nigeria i Sarawak o isi la tu ta longa o le aso lua se fulu e whitawi ai ma le aua a Felika i saute ai o le aso lua se fulu lua o Januari e ta alo ai ma le au o New Zealand.
fast food tasi la fa inga o ta'alonga o le nei ta'amusanga atoa, mai o au e tolu pito i lunga o puru te itansi, o le a se atu e tau wā i vaenga i lua e ta iono au, ona whaanga solo ai leo le ta'amusanga se ia o i sue ngā fusi. Ia o le tau unga na nama le whaai unga o telefou. Soifo manuia malalange malu tātua tunu ule nei fo I whai unga le vaiaso, e le isi wha o poponga o telefou I mea lo te tupu I Sāmoa, usi mai e le whafonga. O le vaiaso nei na whātau teia e le whōntanga lona se fulmale ono, a le mtanga luenga o le soifua malo loina, malo ia e le whaawa wino ana ngā luenga ma tiu te tau ave, o le nei fo I tausanga lua whelua se fulmale lima. O le tausanga na tea e le imwhai o na whātau nuina e le teimi whape nei o no nisi o māfua anga le maalo fia ma tua tuangia o nisi o sui o le whaalapo tonga a le soifua malo loina. E le saunuanga au tua le whionga le minister soifua malo loina le whionga wālasi loa pitu whanua tāwhitu sele o le sini ma le au tua le whaamoe moe le whoontanga e pe o na whaatinoine tausanga te itasi. Ina ia ngā lulue whātasi ai o se a inga soifua maloloina, nuti mea ma wao manongi whātasi, ma whetu whanai manato, ma fuafua ngai a tiri whaanelei e tiu te mawhaiva, o le ngā ruenga I le tausanga ma le tausanga, ai maise o le tautuina o le soifua maloloina, mo le mamalo le atunu o lau tele. O whaautuina le whontanga ma le whailua inga lona se funmaleona le soifua maloloina le nei tausanga, o le lalanga ina o le soifua maloloina mo ainga manu. Weaving health for our ainga. O le anganga o le fia ma le anganga vivi I ma whaaftai e le presidente o le lotoa to manga mo e popo ngā tia le tina ia sile Niulina Chang. E le awhea e se whaalapo pitonga tina mai au se tālia le Sāvalia Keriso Ministry. E no uo lato Ina ua le ngate no latu tu I nātu se tino I tupe lua wheta la Sāmoa e whesoa soani ai mana onga ma le tausia o alo ma whanau sawa ina le atunu. Ai o le usu ina fwoi o ni pese ma whaafia I loto whanau o se tasi leo vaenga na whaafteia sili niu. E whaawawina ai le tape ese o awhianga o I lato mai le tuanai. Ai taulai le va ai le lumanai ma se o langa fia. Ma nau e sa ili se manuia I mea lofa matale ni olo ia I lato mai le atua. Na whae lo le presidente o le whaalapo pitonga le Sāvalia Keriso Ministry le tina ia tangi I 5 mai awa. O le whaatele ina pe whao popoina o le langona o le mawhatia ma le alofa e na ua whaasanga ai na ese mai temi na whia e whiso ta inga e ala I upeng te whae langi wa avea o se whaamanuianga ia I lato. Ma ua tala wheu ngai le whesoa swani, ma o mai e whaafia e whanau. Na whai ua lātou pespesenga whaafia e lo lātou sau nia lo se barbecue. E tau ma mawha ma fia matala no whaatasi ai, ma halo ma whanau. Pei tai na whae loe sili niu le presidente o le to'omanga. O le telo whaafia tau lio lo tula I mai I Sāmoa. E ripoti mai e sui o ainga te itasi mai atunu I whafo. Ai o le whaanoa noanga, o le telo ia mea tutupu, e nā tia o tātou ainga I Sāmoa, e le manatu e whaeloina, mo se whesoswani I mawhatianga. O le so le o le awheiloa e atuai le whionga le tamaitai pāle mia, fia me Dr. Naomi Mata Afa, e le taitai o le tua ngai, tu la epa lupe soli ai Dr. Sailele Maliele ngoi, a o luma na I le whontanga I le amatanga le vai aso fau, o le aino I luma sa iri fo ai, I le ngase a malo ua ta oto nei, I le tausanga whai ua le pāia inga, o lotu malo le nei vai tau. Pe o na se la fia le whailo inga le taitai o le atunu umal au tu stala le nei vai aso, na ia whai loa manino ai, e te tau o na whia sa la whailo inga, ma le taitai o le tuangai. Ma o le whailo inga o le a whatu teia le muli nui le so. Le ma ke whailo I kai au,
Ele me vole le fuanga le. Asol tangal palne. La maile fa ilo na. Ele fa te ale si au kenki. Ele I fa kau foi si au kenki fou. A la tu maul mato fono. Motaya. Eu te lo na le pensi me ne me tera noi eu to la a mato tu mato ma kofo le vanga le fa ku puves to te le fo ma HPP pisi me vole se murmur nga vede a mato o HPP le ton mo HPP le wo fa fo mal mafa ya makula le wo fa fo mal mafa la o tu ni sina wa atangata sa HPP ya matangata le HPP o lo te telefo ile hava no e tu ile epa mo le te fono o le vaenga fa o fai le fa tu ile tu Sāmoa o tasi pe a fai o lo fia feilua I mai foi la tau te sa ele fo fantasi e le whawhita auli wa tula I mai le pati e le fast. O le masino te semana fuafua e toi whaafo I mai I Sāmoa, le tasi o waalele le company waalele le Sāmoa Airways, lea o lo I kānata lava, o se tasi leo waalele pito I leva, wasilie le tōl se futu sanga o lana tautua le atunoo, na venatu mo ngā ruenga whaaleleia, ma toi whaafou ni se o whaenga ua mo mia. Peitai, wa toi tolo I tua te me toi whaafo I mai ai, on whailoa e le pulisilo le company waalele a Sāmoa Airways, wa tele isi whaenga whaau popo, e pei o le toi whaalelei ato o te tonu, ma toi suia se awhifou, o ne siri atu leana tau ngofie, nai lo le whaatawina o se waalele fou. Sau noa whaua o whatu tielu, e whaitau miliona le whaatu penga o leanga arwenga, mai o lo whaatu peina lawa le company waalele, whaatase masena noa tupe. Mai o le masina o mati le wai ele fōwhanga, e toi tau nuu mai ele atu nuu le waalele na ave whai, e tolu waalele le company waalele Sāmoa Airways, o le awa I wai uma I kānata, mō ngā ruenga whaaleleia. O tala fōu I le whai unga le neiva yaso, manuia tele o le tātua tanu, whasoi foia. Oh,
la vai fai no fie no fea e le lo tu malie e te fide sa e solo e lea e malia e lo lotto e la lo langi mata no fie o le aina no e le lo tu malie. O loi whaafonga mai le tautua le siufonga o le la mua nei teimi o le awa uli le uatoi luas fun mara fitu minuti o na tāne o le tasi. Whamano whaafitai le tunu le wai mai tātou whaasala launga. Ia le o maua o le ua tau nualo ia mai lava i Wellington le tau mawhana whana po le Sāmoa. Leva na tāne e Wellington le Sāmoa le ua tau nu mai pio na whaamawina i le aso tonu le nei sfuru mara fitu o Januari. Ia e whitau i le leima le aso mano lo i le aso fua. Ya, malo lava ta pena mamau. Wa ya la tau le mta fa yo ta pena mamau. I fuanga le ainga, fuanga le kalesia. Ya i fu ila tau ya e fa ina lava no ta fa wa mai va ya tau i le mo la tau e fa ya la fa va le ta pena. Ya halo ane ya fa va manaya ya manuia fa mga luenga o totoe ya mta pena ngol fa unga le va ya solo fa tu vale le mati. Ia nei musika lava le awa uli tai tolo ina le toro ila tolo whenga i whia mga luenga tapo inga nei mātua i tono a inga le tautua ati ufonga le lamua.
Sene, bese fia fia, bese aleluia, bese fia fia, ina o mawaleona. Sania maile amanoa, ona o fia fia ilea, e ala tula upeselea, bese fia fia, bese aleluia, bese fia fia, ina ua o mawaleona. Tala lele wa e amai
fia fia ina tula I mapese ya e pese mafaapetai ine manu ya wa au mai pese fia fia pese aleluya pese fia fia ina ua uma wale ola ina ua uma wale ola ina ua uma Fia foi fai atu nei taimi he le whaafonga le tātou tunu le tātou porkalame le whaamalo mo whaatunga mo ula vanoa tala noa foi I le fionga ngal mana te nau I tautua. Ia, whaatalo whātu lau fionga ngal mana malo so I fua. Ia, malo lava le wata I foi lau sunga le pasala. Ia, whaatalo wha. Talo whātu foi le kapitoa le mamalo male pa I foi se tātou se mua mai le. Malo so fua ngal man after you mesidi na e manuia pea la sunga ya male ai ngfo ya e level foi tau le tunu I se taimi tau mate po fe fo no ma fi anga wa mit tanga io no ma fi anga ya ba tu level no fa no foi la le tulanga o no foi ma fi anga ma inga fa mole la fi anga ngal mana pa fe tai lava mole pa fe sini foi tu foi o te sau mai whatoia, o te sau mai le ai ngā tuatanga loa e whatoia, o si o wai ngā tina ale nā. Nau kola mai ei whatoia. O lo uta maa e sau mai le nu o sātawa. Sau mai le nu o sātawa ia, ia si o te maa. Ao, mātou iana mātou ola lava ia pia. Mātou ola lava i whatoia. Ma nā i o mātua whai, I le tai le la whango pia. Malo. After you know la o pe foringa mai o fionga o tele lava o tama po wa ma kongo la lo after ya le e pe o tu o fatal tal no ngol fatul fafta mal fa malo ya tonu o tele ni si pese se lo suina e pe wa family ina il fa fonga ngale tele o malu fo si fonga tu lo la fo ele tau se watu ai o nai vai nga I o ta pena le fiafi ngal mana o lau tau tua le musika e nisi o a inga tulou po tua a na pasi mai al tale ni aoe po oele na amataina tulou. Ia, o le nā tūlanga ia. Ia, o te tau mamāt pai le ai o le tale ni lava na tūrima mai le atua. Ia, ia o te le ialu fo I se a onga I le nei mea. Ia, e pau ale Paula vale le tūranga ia I lo ula I titi lo tu wa e ula I titi e masaini ma o ma te upare chama si utina. Ia. Ia, o inana o na o va ai e ma o whaalongo ai e tā e lo utina le piano ma pese I le tae au lea ia mai o lo utina fo ia. A tonu fo ia e tari tonu fo e mori mawina fo inisio fo se matonu I fato ia. E feo lolo a fo ilisi ufa fonga lo matua le au fo I pese lo tua le matonu. O inala pe na fua mai aile na o te ia o fia o le mea o I loa au ia pe o se mea na tu mai le tua e te au ai pe e na au mai I fa au mai I si o tina e ona e pa fisidi e lo su malo e te o lo winga la o le luanga luenga faile ma si o tu ai le tai au te u forsa le na e mai ta wina I ma mata na tupu se ngona ya e le fatu ni pese lo mtua te ua ta o lo ya pese le ta o pese lo mtua le ai o lo utina e fa ya on la fa ya on ya so ya I va se ngala I fo ye primary level ia ta fa ya on ai lo matua ia ele atonu ta ilo ia ai sa ye se sona nau le musika pat o tele va ai ia u le nata mi sa nau la vo ia lana tale ni fo yo le fa pa ya on malo ngal mana lo wo ye la tale ni awe na is au fai pese na ya mata ai pe na fai to tasi lava au fo fuanga mal tulanga tale ia esti ona o fa matala tu fa pe
na amata ona o ta le mele nei o le whaili. Ma whaonga ina le talen. Ini tausanga la ititi tele o lo uolanga. O amata ona o ta whaili whato asfulu mare tolu o tausanga. Oh, no ititi. Ioe, ile tausanga na tasiva fitulua. Tasiva fitu sfulu mare luan. Matai ona o ta le whaili. Ia, e se fulu whai fo o tausanga o ta le fale kalapu. Masala sa pe mori mauina fo i anisio le tātou atu nuu. Le kalapu sa iuta i loto pā. Sa whai ngoina o le tānoa. Ia, o inana na mata mai ai. Ia, a toe maa tunatu atu iai. Ia, mana tua fo i o aso la. Ele iai se tamaiti lai. Ele nā tausanga pu. Pāsu tausanga mawhai ona. Ona abe ki tonu o. O fale whawhiawhia nei. Ia. Na i ula vai nao o ile whamasinonga ia le. Ia. Pe mawhai ona mā tātā. Ma se tasi fo i uso ea tea o le sunga ia maranata. Ona o maranata le taimi le nā esfuru lima on tausanga a esfuru whāau. Ia sa whaifi naunga. Ale fo ina ona le kalapu le nāwai taimi le sunga ia saolotonga. O le tuangane matua o le tamaita ilo ia o Linda Woodruff. Ia. Ia o le sunga e saolotonga o ia le nasa ana ia le kalapu le altanoa. Ia ile nā taimi. Na aile nā foi le nā foi tamali i Sāmoa i le tā leni o ia maua. Ia na finau mā losi ai lava i le tūla fono i nāso. Ile ai ele o mā te tāwha whao. Le ma te o whaongare tā leni. Whaongare tā leni e maua e fo ile se leni e whasosoani i a inga i le nā vui taimi. Ia ai le sa finau le malo ona o le laiti tele o mātausanga le nā taimi. Ia mea lava la o au e whiololo foi nata ia wai. Ia ai wai matu atu la ia le lilina ia te au. O le whainga la lua whaili le ua tā ua. O le ala le taimi o le tausa o le matua o le soifua e silafia ai tarki taura po o le piano po le alme whaili sa e tā ina maa mata mai. Ia e moli mauina fo e le tupulanga fo e se mātou nui whato ia le nā vai taimi o mala iti. Ai mate le i tātā whaili. Ia e mate wheo i solo amal maki i tala e lau ala tele. Ia e tele ai na tumu atu tupulanga o le nuu pe hawhai maa whawhia fianga. Ma se o so leo nata. Ia, e moli mauina fo i lai tupulanga i le taimi le nā mata ana mata ta whaili le taimi le nā o mala iti tele. Sao son tua lua la iti ari a matautia ni me o ia ia. Ia ona o mele tausanga na taimi le o tata nai kalapuna. Na ia ila se isi whaili luma mai sa mwhailoa wa veo e mtangata matua tu lou fo iau mamalu na mata na ufia tua ima mata tu sia ni au pese. Whawhetai mo le fasili. Ole tūlanga na. O tele i maa fofau. Ia i le nā, ini nā, ona taluai. Ua sua malia le tupe o le mene o le whalepia. I le mene whale kalapu. Le tatongi o le tātā whaili whale kalapu le taimi le nā. Ia. E le alu tele iso ta maa fau i nā mea. Ia, ma le isi tūlanga na iai. Ele i tele ni a tātou company pu e pese. Pe o aso nei. Pe o ia aso nei wa fia. Wa whai lava le pini pu e pese le tangata ia ilona pale ma whai ia ana ia. Ana ia titinga. Ia a o aso la. A le ai se whale pu e pese. Pe o tātou ia pia. Ele ai se tātou pu e pese na ale whale pu e pese sai tutuila. Ese mai tu i pia. O fal po pese na sa nga solo tu ai au fai pese na amata ai me nei o recording. Ia e pe o le punia lava o le tia maa. Io e na wa ia tu ai taimi na i tutuila ia e tu ai al peni no tia fau. Ma isi au fai pese mo muato o wa la tona na pu e Hawaii ma Amerika la to pese. Au tatou Sāmoa.
ia na amata mai nai recording nai tutuila ia o tulanga la sa ia na vai tem ele ai so tama fau ia ile na me ia o pu e o pese matusi ni pese ona o matou le na temi sa tele no matou taina ia la au o recording nei pe o foi pese na le ato la to mo su pese a o matou nei sa taina tele o me fa ili o pese ia so la ia o te moli mau atu foi o una amatar pa pese ea o una taina ia le papa se e tasi lua tolu a pese la mo di mau fole le fionga ya tolu mana ave misiruki e la e si la fiere le tu la fale na lo mato vai foi vai temi na mato amata ile la to foi recording ya ele ia se ma fau a mea ole a usini pese ya ai ona ole ta maile mo maile ile tatale ile pale fa fiele pe o night club ma me va pena ya ese mamao ma tato o foi pese Sāmoa nei pe mo maile le winga lo fa matalanga tu foi ma wale ia tu lava a fa longo ia I fainga foi o pese Sāmoa ia ma pese palangi sa tai tonu o fale fa fiele laso ia le tai ona tutusa ia ula ia na o fa ia ma fika fa pea o lo wa ule fa lango wa ule ba ai ma la fa longo I le pese lea o le usunga lea o te mana o usu fa pea mai o te mana o ta fa pea ona o le malama le nana maua mai vai taimi na recording o le taina I o pese isi tangata ia ona o soile o lota nau fo le va pe a mea lava I musika tu wai wa pe o tele na o pese o te fia ue e tā ma pue o la ua ule na ba ai ia le pese le a fa pe o se pese le o mana o le a usu mataina ya ia o la ua ule na ba ai o la ule na mana o ia leo fa pe le pese le mataina fa pe le pese le ina ia wa o te loya a il paingale na ele o mali ele pese ia tailo ia po la foi sau fa fonga de tu foi pa le ona mana ia o le me mo I lava le te fam tala le amata mai ngore tam fainga mai foi o le tu langa le o te fia foi le tite tu ai tu o aina o ala tata ngal man ia o te ta o mama tua ele aina o ya wa o nei te ua fa pe mai se si a mea o ele ai fa mole le atua o lo sila o te le pelo le natu langa le ai na au mai le atua le taleni te au na musu ina fo ya o le atua alwe tiro le tamale alwe tiro fa alongo le tamale ona lo ai le ya o le mea moni lava le natu fue malo ia le ona te tala no sa o mai lava le vanga no na mata mai ai o le lau te fasili atu ale o tele o pese se la o to fa popo tu lava tu fo tu langa le ia sa no mai isi o uso matu tu ati nisi a wali o matu o tau songa mo uso matu tu ati te au no va ai o ta ki ta ia e matu a fa asa o tamane ona o tango se o kulele po se kitara tai mile nei na o a le ta e ai ma se show uso matu ma la wali matu ia o toi lo ta se kitara o se o kulele le tai mile oh ia mana ia tele la o le tele fa fonga tu le malu fo ile o lo si fonga tu lo le langi no pesa o le fo ma u o tele pese ni sile ate fa ngoina mata u tanga tantu sia pese ia tele na elangina al fasili le o te fia fasili ngi ai le isala le fasili e ia isa u pese na tusi ngal mana ia o tu langa na e ia fo ina ia u na ia utama I pese a fo ina tu silas ia ai o tele I pueina pato a o pueina nei na o fia fai nei me o puenga o pese yo
Ia o isi o pese sa puina le punia lava ia isi pese. O ane pese lena tusia o le foi po uso ni stangata o lo iloa uma. O ele pese le o te fia fesilia tu ya e po o tusia le langia pese fai po iponga. Le usu tonu la fai le coconut magic band. O se fonga le langia pese o tusia pese fai po iponga le. Ole pese na. Ole pese le sunga ya la vale. Lau vale suka fo ilea e pai mai po ia po kalame mai Australia. Ile fonga o Sāmoa sini Australia. Ia le sunga io le tofala la vale suka. Lau vale. Malo. E la ni au pese fo i o tele na tai le tio fa fonga ile tu lo wala te o sala le fesini. Io ia o na ia o li pine ana na pueina. Nai ele li pine mua na fa ngoina le laumei. Laumei. Oh. Ya. O le si li pine na so ai o le li pine ta wina o le mai Sāmoa. Ya, o le si o li pine na lo so o ai o le si li pine na o le tamatua. Ya ma le li pine muli le nana o pueina America le tau sanga lua festival to. Ya. O le fu fo le ata to Sāmoa fai oi. Ya wai e fai foi America ia fa fia ngol tato fu. Ta sa no foi America. Yo le fu ala le na California la to. Na o fai ele li pine no fai ele konseti o le talanga mal fai ungol fu. Ia ai le ngata le fa fia ngol vai so ato ala to fu. Malo. Ni muli na. Tu sa fia ato ala li pine wo mo pu. Li pine la vai a waia. Ya umali pine la o ngalua i terminate manga lua i mal terminate mal sunga ya pene matau ia o lima i na mari pine o mon fai o te ilo te le pese e te langina pero fa to le te fa ilo ina ila to tu si pese o te ilo lava e te le o tato pese tu ina te sila fia ila to na tu si pese o le te fia silia tu le se pese fa ipo le te langia i to tono la li pine le tama matua pero li pine na le il pese na ia io o e tau sila fia o aina fatua pese na pese fa ipo o le pese le na o te tau le o manatua tele o te tau manatua pe umala vole au ali ia na o mai o i le pito lea ia no ama esa pe o le pe uma o le o ali o le fai isi po se o fa longo e fai poi yo le pese tono ale na o le la ta ua tia o tata tu sia pese le o te roe pe te o te ia o pese la tu sia suli veta ku rene ya nala na o tele o mana tua tele po ai io e wa o la wali ina ta fa longo foi le tio ilaso ta manal matangi mai sai ya le sunga fo ya kurene mana tua fo le sao fo le navo ta mali o tato tu lu i tato musika malo o le tau mai tau atu i tata longa le fia fi pe tele la valo fionga mana tele la valo tanga ta fa fia ya o le tonu lava le tonu lava ona o mai le tu ai nga fa fia ngai to tonu fa le fa fia in pe on night club ma tulanga fa pena pa nga fa con setimo au le foi mai tau atu fa fonga le tu e te fia tele langi pese tuai o le alma fuanga te fia e to usu pese tuai ya o le tamo le tau fo tulo i lo o pe fe o le no fa tu mo o pese na o lau te mana tua mai teimi o la ititi ya mai le na teimi atona o mafo fa we fa pea mana ia le pese lepe a usu fa pea mana ia le pese lepe a ta fa pea ya no matua mai lola ia o le tulanga o mafai o na o fatino ya na tonu lava no tango lole fatino va pena no tango le fatino ile fatino nga o te mana oi ese le mana a pai o mana ia te au ya o te ofo fo isi tanga te da fa pe mai ele mane e ese si foi le na fautua ina lau ta le ni musica sto ina matua po stanga matua tu yawe ya tatele o mana tua tele le namea ya ai pauale o si o tama e masania ona o
ma tau no sio tama fu ila so ia mai se lava fu sio tina na yo ma tua telena na pautu ina ule ile tulanga uma ia malisil na mea o te la kiti tele le na vai temi awa mafai ona o na totongia I wa mau mai tupe mai ona totongia o mau le tupe mai la tata ile fa fi fai ona winga la vai taulea o la te fa fia ia ma tua se ase fa fonga to ina malo mtua le si fonga na ia sau si ti na sau tua o so ifuna yo ma tua na tai fa lo mo lo si fonga ai la ele i ai ana ai fa fia nga foi pe o fai poi ponga me o tena e masania ona ia ale o lo tina po lo tamai si tai ia o le sila o lo tamai masania ona avatu fa e mata ya ta urisi tai mi na wo tata al mount vaya wo ole il mount vaya wa mata na wo sufiko o tau sanga le tai mi na sufiko sul valu o tau sanga o tata al na al mount vaya e se tangata fo le musika sa pese role model fo le a sa fata i tai te mana o te fia pe o tangata le yaso ia o le tele au te mina mai lo lai ta o fia tele i pese pe o le lile Elvis ia ma le fa ile la wali le Beatles ia e pe o musika a tangata nana na fa o Sofia i tele lo na le mene ne o fa fia ele ngata ile pese a fa fia lu mo tangata o wa ese a me na lu fa fia ese ale pese ia ese fa fia lu mo tangata e tu lo lu mo tangata ia e te ia o me ia fa solo a to ngalo a to mele la fa sa malo ole va nga le we ta wo pe fa fi ole tele na po to tele la va ya la u fi nga man le fa fi ole si tu le o te fi siringa ole asa u fa tu sa ina o ta to pesa mo e vai taule nei ma le tonu sfuru tau sanga taluai po le fast food tau sanga taluai po lima sfuru tau sanga taluai ile ese senga ila u fa tu sa tu sanga o fati o upu mai si tu la uma fa pena fe au pese ma de Olo lo ia. Ole musika ia sola. Ia. Ta mai lo le pese e te lo ale pese le ta mai. Ia. E te lo te ngata le fu mai le pese le. Ia. Ai mil nei. Ele lo po le ale pese le. A o ai le usua. Ona o to i tipi atu tusa uma pese. Ia. O nisi o fati e nei le taimi nei. O tai fia se furu pese o fai ai le na fati etas. Ia, ma le tu ainga o teknolosi o le nei foi vai tau. Ia, o lau ai whaalongo nei ai wa e le lopo fele le o moni o le tangata moni le pese. Ma sa po e maua mai lau le wingo lo whamanga. Le wa maua le leia tu lavanga mana sa. Io wa e le fai. O ai tonu le tangata le usua le pese le awa a tā mai nei fo le si pese. E tu sa le lei lama o le leo a whapena pe o leo masini fo i ewa. O wha o ngā tele tupulanga yaso nei. Ia, malisi nā me o upu o pese. Wato i titi atu tu sa uma upu o pese uma. A wha aloko nei iai na fika ama, fika aku lea, fika mai lea. Ia. Pe a wha alongo iai. Ia. Pe ua ia tai rei sa ufafonga ala ufafonga le na iai. Mare. Sa uma pese uma. Maro. Awa pla. E usu pero le pese ta mai le pese e te ro le lei lava o le penino tia faulea. Esa. O le pese al tia ma al pese le. Sa. O le pese al punia lava al pese le. O le malo o lale. O le fafine o vini le pese mai. Ia. E te ro le lei lava aso nei. Le ai la. Whaingata o whainga tāna e lau atu i titi atu tusa uma ia. Ia whatunga o pese, o upu o pese, mai tu a inga o tā ina o pese. Sa, malo, o te fia fasili atu atu e fo ia tūla o fasili i teimi o malanga atu tātou tuila ma tā ia puela tau si i teimi ia. E fia le tau na totongi ia whale po e pese i tuila o e tau mana tua le tau. Ia,
ese o tele ai atua se tala ona ole pulenga fo i manu fo i le pulenga male ia male ba pena fo le ia le fionga ia pa usa pa fala atua sa pule le mato company le na vai tem ia ai ole mena iai pu ele au fai pese ia ona fata wina le company city ia pine wa toi oli pine mena amatai la so ai ia na on city ia a uma ona totongi le pili ole recording ile company ona amatolole ona mawala tupe ia oele onga le lipine amatolola ia ona lafuatu le ia siaki ate oe maile company ia atonu na foi tali tonu anisio o uso pese foi ia ele tu pole tau dio lipine o le lipine a wale leima lava saunia ia o le lipine foi nae maua foi selen maro ngal mana o te lo ma tuolo so i fuar ta leni o musika wa ma longa foi no fa fonga tu le malu o si fonga o le asa u fautuanga mo le tupulanga la va o le tu ia la to fa tunga ia o sa fautuanga fa le tamo matua tu lo la foi o man okay wa avele le lau fesili o to mana tuari tanga ta foi le sa sumo o si la fidel Sāmoa foi le sa sumo yo Japan sale pa yo la na malanga na watu i Sāmoa na interview le tu AP ya pa tu le o pat mama ia foi le na vai pen ya sale pa la sau fau tuanga le tatou tupulanga foi ia lo Sāmoa pa pe mana oi ile le foi na le ni ta ia ai pa me tala ta mo salva a fia PDR ka nga la ku yo ya pang ba sai mo lo visiri tu foi ole o soni i tupulanga ole tatou tinu fili le tatou ngana pa ai le ka le tatou ngana ia sa o le faleongo o upo tatou ngana ona o le tele o pese o ave se le tatou ngana ia mo ia o tele fai atu nei a mea o taita o sa o atoa ia o lata fautuanga ia fai fale le tatou ngana ia o la o mafai nisi tu ainga pese fo ai faalungo nei ia pese ia o lo sau nei le taimine ia pea fo no fai atu wa tu sa o ma pese o mai lata faalongo wa ile lopo o ile a o ile malo le fautuanga ia ngal mana o lo ye yo li pinne mausi ti o lo fata wina ni usila malisia tunu e mafaina e fai loa e ma se foi lo u tomo fainga fou na e fanga solo terminate o a fe sa o tu o fe foi e maua ni se la tunu au li pinne mo le lato fia fa fonga pe ia ia ole o ele tele ni fale o loa i lalo nei i le tau pito nuu i lalo nei o tele au li pine o lo fata wina la bailungai e o la foi fa fonga mai o la fa fonga mai foi au kilani wa o fa sa longai fonga rei tau al pito i lalo motu saute la fa fonga uma mai lava ia ai au nei ala yele o te tau mama tu lava tu fue o le tele o isi fale o lo fata wina i li pine ia e matua i o le lopo fe au mai ai o le tele o fale o lo te latu mai li pine to tonu ai ka fesilia tu ia fa mai se o tele lo tele masani tanga tan sa o mai li pine ia o fa tu le i le lopo se angelu le nana wa tu mai pine sawa io o tele mau tinola po o ai o lo fai ala vale sua susu mo le merio le va ia eta te musu fo i lo na winga e umalo taolanga ne o tuli na me tati o le atua o lo sisila le i le afu li lingi le a tonu e se taimi maua se tau atu fue ia moni sao le leila oi le pe tau i o le manuia o tangata le whenga lunga le tau i o le manuia ia le na tonu lava ia pau lava le mea ia whamalia ina o la ua ulava
ia famali e ina le fafonga anga le tato tunu pe ole au tu le nae ta te le nau te le pe ia o ai pa pe e ma fa ona fa ta wina ni ta city se miliona wa to se miliona tato nei Sāmoa e fa ta wa ta city ia mo wa sa ta miliona ma ave ta to se miliona ia sa wa io ia le na do tu langa tonu lava na le o lo winga la a fa pe le la fa tali pe ai lo ia ni si vai ngo fa lo i le tūle nei ma le fa solo i la lo motu sau te mo yau ni pe ne to longo mai le fa sa la ula tunu ia ma we foni na to kopi angal man o le lava tu fue o le ta to filongo ai lava me silo le wa mo fole nei ava no fa fatai fo lo sungo mo le nei ava no ta to te ta no a fo pelongo e ama longo puia li e fo tato tinu me lo tupu i nei foi meu musika ia ma lo fa tai va tu fa ma lo mai te nei fa msu la fa fonga fa ma lo fo i mo lo si fonga ma lu ngol e ia po fe lava fa mo nei foi nei ma ma to tele o le la va nga lo ngam tiute ia e nga tele o lo to fa o lo le no dai pese tu ai el tato tinu ia va tu le ia va noi fa sau fa to fa tato tinu ma to fa mo ia tu fa tai lo taimi Paftai tele lava ia Sāmoa pa fetai mo le taliaina fo o yole le leo lo tau au nei te tono maota malawa ia ele ngata leo ta vale po fe lava lo maua mai ai ia alo fale tua ma vai lo tu sa so tato manuia ia tato to fe lo ai sa so mo ia ai vi ia lo tato wali pa fetai tele lava tu fu e mo le avanoa pa fetai po i mo le nei fata tanoanga taua ia ma lo fa tai fa so ia mo le taimi nei ia manuia lava le nei afiaf manuia foi fa so mo nei taimi ia fa so ia Lo
Si ufufonga o le la mua.
Pele manu ma le pese I nei vaenga le tātou whaafianga sui filo irisi whanga la mua I na ua toe lua 45 minuti na tā leo le tu lai lua le taime toe whaafero I atu ma le ngang whaalalo le paia maurunga le atinu mai se rau whaafonga lunga le ia la leo le tasi ono tesi ma le tasi whaamo le si whanga la mua I Wellington le tātou fisa au tui poli lua lo tui na sawa tui tātou whaasalonga le taime o le uli ma lo le sui fumanuia ma lo le langi ma le tātou atinu ya Aftai o le fo tātou te mafuta, ia pei ona tu me foi le tau maftanga manisi la uso, le sunga tu foi fisol si le lia wa sa tau mafuta mai, ia I le nei foi aso, ia mai se foi inicio aso e pei ona amata mai foi lana tau tua ina o mai foi ia mai foi malolonga mai Sāmoa, ia le o sa tau mafuta mai ia le ngate le aso nafi, ia le aso lulu, ia fa pe foi nei aso, ilo matou nga luet pe mla uso le sunga mari fa valu, lo matou va to tolu na ia o matou ngā lua atu tātou fis whaasalau ia mō le nei fuitaimi. Ia, toi whaatalo whatu, le suafa manu mālo, le tātou ori whao le Yesu Keriso Sāmoa, mālo le sofi whomanuia, mālo le langia mā, ia, ai le amtaina nā tātou maftanga fō le nei asa o se pa ila fō le tūlai lima le fiafia nā nei, ia na ona ufasiri atu whaapea, o mai le tātou wa tinu le nei taimi. O mai le nei vai aso, ia sa manuia, ia fuafuanga, ia mga luenga sa whianga iai le nei vai aso, o mai nei o tātou matua tausi tonu ainga, o mai nei o tātou matua tausi tonu mo ngase ngase, nei mātua mātua, o tua asina sino le atunu o lo mafuta mo tonu mo ngase ngase, mo mota o tangata mātua, o mai nei teimi o le auri. Manatu, o lo mo pe o tau le malosi, ma le whaasiringa malosi, a wale whenga iei foi ia, I le tausi ai na foi o ainga, ai maise ia o le no fatalo matapuai, a o ngai foi whanau ngā luenga o le nei yaso, ma lo le tapuai ya ma lo foi on sai ya o tatou foi lo fainga luenga mafuta mo le taimi tono for fainga luenga to tuor si fonga la mua ma lo fa ma lo singa luenga a mata foi nei foi sanga ya masina o lo mo nei tau sanga le so fulfito masino January lua fe lua se fulu mo le lima ma lo fo la Sāmoa ya le o tatou to mafuta foi se mai foi fa wina tatou proclame mo le tau tua ya se pa foi le tu la lima I le afia na nei ya o le urupo o alea sa utou mafuta mai lua whenua ia le fu tātou utou mafuta foi nti hu whapea foi si la luatu foi ne tau sanga ma le urupo o lea whalavelame le urupo o lea tātou ia ai whaatai le tua ia le fu tātou utou mafuta wha mai ia o le tele o vai hoi tate alu ia le ngata I sauni ngā lotu ia o maftanga a inga o nuu mafioanga ia o fai poiponga so se mea lava tate alu ia alu tangata ia o maliu ma sa whai ma sa whanau alu lole tangata I runga fai mai sana whaafei loai ia masana foilele whamatalanga ia po sana moli mau ia o mea umana whapena po sana launga foi ia luatu a amata ma le upulea lelei ia ta whaalongo atu I lalo vaenga e kalesia ma le whalaputonga taimi uma ia te wala mai taimi uma ia te wala au te lelei ia e malo va tai le tu ole o tatu te mafuta fo ia malo le fa malo si fo inga luenga fo le aso le so muni fo le tau tu si fonga la mua ia mo le ni fo vai aso malo fo lau malo talo malo fo tapo e u la fo ina wa lunga la lo fo ia lunga fo o penga fai langi le to po fo se lilo e le tulanga lo iai ia le Painga malo ia po tātou o tunu o Sāmoa nei taimi ia ai pau tātou vaenga tātou te anga iai tātou te talo musi o tātou o tunu ia maua le to'afile mo ia awale foi lelele wale taita ingo le tātou o tunu o Sāmoa ia I tūlanga lo iai le taimi nei ia e rifi o isa taita tala lele ona o ia o masani a tangata porokiki ai vaenga whapela ia ai iai le manatu ia a tātou whaamua loa le vaenga leo le tātou mata ma tātou whaalongolongo ma tātou feita I Sāmoa ia o le tasina vaenga o mai mai a tātou o le whaamua le tātou le fia le mea tupu mai Sāmoa ia a whaamua le tātou soifua maloloina ma tātou tatalo le atua Fōhai ia mawhauwhaunga le lei ma le malosi ia e maise fōi ia to'afi le musi o tātou atunu ia I upu whai o malo le tātou atunu o lo ia le teimini nei ia o le vaenga tā ua nā mo I tātou tālo siasi o tātou atinu mana tua ia tātou te tālo I le aso ma le aso I o wae e o mai ai fōi ma mo fōi tātou ni vaenga fōi lele tātou te
e toi fia i stai muri. Ia, talia tātou tārsanga. Ia, wai le po pia se nu. E mo ia upo le tenu, e le po pia se nu. Le ropo e otu vai aso lea. Ia, ua tō sokolonga le lei, ia, upu whai o mālosi o tātou tenu i Sāmoa. Ai pauru tātou vaenga, tātou te angai ai, tātou te talo, mamana tuasi o tātou tenu i Sāmoa. Ia, le whai ngō fia fo, ia, le taita ingo whai ngā mālo, ia pe ona iai, ia le tātou tenu. Ia, mea ia o tau porokiki, ia, o mea e whapela le whainga. E le ia se vaenga vole le alo lua le ia ia le e tau ana isi fo isi vaenga e wha vevesi e fo, ma vevesi e fo. Ia ai tātou tālo sia, ia hi umole manuia fo ia tūlanga lo iai ia le ngase o mālo lo iai si o tātou tenu i Sāmoa, tātou te talo uma, mana tuasi o tātou tenu, ina ia toa file mu, ia awao lo tātou wanga i pēr toa tele, ia i lea tau sanga, malea taimi, ia lea tātou watu i Sāmoa, ia o lai toa file mūsi o tātou tenu. Ai mālo le mafta mai, leo luas furtasi minute o te nei lei, toi luas furtasi minute o na tā leo le tū lai lua, wha wina pēr tātou wha whiawhianga, wha tarawhatu leo se arisati, alisa, tarawha arisati, mālo, le sunga ia Jaiko, tine yafi, wha teitere lava le mafta mai, i whea, Salt Lake City, i utai Amerika, woi, tarawhai, mālo, wha teitere lava Jaiko, ia ole se antele riva tarawa hate lea, ma anore se whamaria, sunga tuku misi uli, ia tuku misi, ma alo whaftai tele lava le mafta mai tātou atinu, ia, a tātou ale lei a musika, ia e aduanu le lei fo i le auri, a le lei fo i musika, ia ufia moe fo i lau whai ngā luenga mai la tau lo mafuta mai, ia tātou whaafia fiang proklame, ale si ufonga lau moe Wellingtone, ia, ole pesa nei, o te awalo whātua i mautou. O mea o nei pese a whanele whaano while mua i rea uli o lema. O, ka se maa nei o le suru mātanga o while lai lau mua nei Wellingtone. Ia e meise pori rua lo i ele tātou whisa whasala lau. Ia e maa nei a tālo sia o mātu. O whai uma tātou tā ngā lava e whaonga i ele lāle nei aso. Ia wa a maa nawa wale vaenga rai whainga luenga ele i uma, ele i mamano uma ia, mamango uma ia tā ngā lava. Ia, ile o se aile lei fui namo tātou le no whane a. Ia, lo fatele atu mo tātou atino. Musika sui fifiloi, si whonga la mua Wellingtone. Toi 2 minuta na tālea o le tūlai lua. O pese nei te o lo whatua i mo utou umarawa. Hea mesa o tātou proklame. Provatu, fatua pēnina a pina te manga.
Si fa male o le fatu ya matalena asuao mo le pese tau mai e te alofa vai ai ai ale alofa i me uma ia e saonga le mu ia mo le uma me uma le ainga le ia fanau le matua ia le kalesia le fa tonga le ainga poto ia le fo sa le ainga ia le no mafianga le tu malo le muri i lo malo vai mane ai ai ale alofa i me uma ia pe o upole pese tau mai e te alofa ia tau e te alofa o ina te alofa iai ia fai e te alofa ia fa pe na te lufa sanga i lunga laulau fai e te alofa ia te ia fa pe na te lufa sanga i tono falfainga luenga fai e te alofa ia te ia na ia po fana fu e te luta no telefoni ia ai le ulo ele sito ele ulo sito lua na fai na te ia fai ia e te alofa ia te ia ai me ai le alofa me uma ia e manuia mea uma lava tātou te whaia e sao. Ia o le te ia fia whaife au i o le lino tasima. Tala whatu whatu ea perei se whale tutulu wha whetai tere lava le mawhata mai. O wha fia whianga se whiloi le ua toe se fururo minute tā le tu lai lua. Oka se mana i o le tau o le tau le ofe. Ia i tairi sami. Ma pia fo ina te alu te whangota, manuia lava o whainga whaiva o le nei aso, ia whangotanga o le o whianga ima oe, ma nei fo ili nei awa udi. Ia o le mouru, tele tui, o kare mo monga le tui le teimiri nei, ia ai mai se fo o le maso, ma vai unfa pena, ma nei fo ili le nei audi, ia e ave, nei ainga whaatafa wai, e mai se nei mātua nae ua lewa na nofu fale, ia i le masina atoa, ma le nei vai aso atoa, ma nei o le ma nei a mai le la, ia ave fati ti anga i mtafanga ma fata fao nei ma mutu tausi ia ma mo fo ise e malosi ia e fo ia e mana maina ia wa fo i fa tuptere nei fo le lato so i fo malolo ina ia o tulanga umala fa pena ai ia fa mua pe le tato saunga le mu i lunga o wala ia i taimi o le afio ia i tato ia wa le misira fo ise aso ma la veve ta vale ma fa tupula ia le tele tangata i mauso i fua i ono ale ngata i lungo a wala ia o vai o sami ia ua tele na mari li ua to tele ia le o mate la fo se tu lole fa manatu ma le tu lalo ma le tau longo le tatu tau nei ina ia fa mua pea lo tatu saunga le mu ia mai se lo tatu so i fu ma lo ina fa talo fatu se tina mtua ia ma fo Eric talo fa ma fo fa te tele la vale ma fa mai ia manu fo ni yaso e fu fuanga lo fenga yai.
Whawhianga marasunga ia tuana i matia tiunia vai lua mara pese lau Sāmoa e mana tua oe lau pele. Ina o te tasi minuti ana tā leo le itu la e lua le tautua wha ua pēla wala leo le si ufafonga le lau moe Wellingtone, lau le tio wha longolongo o le e whaafuta ma e whaafonga mai ai le tasi o ono te si ma le tasi wha mo. Ia e whapefo i whaatalo vātu i tātou paanga lo mafuta mai rungo tātou upenga te whailangi o le tātou Facebook, ma le YouTube, ma le tātou app, le Sāmoa Capital Radio app. Ma no lava whaaftai tere lava lau tau mai mo mai, whaaftai fo i whaatalofa mai, e manatu i alo o tau wha i tutusa fo i tātou le alofa o le atua, o lo mō pēr le malosi atoa toa, ia ua fo i wha uino ngā luenga matiute, ia le tangata lava ia, e le ngata i tonu whale whai ngā luenga, ai mai se tonu a inga, ia mai se fo i a kale sia, ma lo fo i tāpuai, te whaatalofa atu nei o tātou matua tausi, ia lo whaafonga mai tonu a inga, ma lo lava le onasai, ma lo fo i le mafuta mai. Ia ai whaatalo fo i la tau le mafuta atu le maitau atu le la malanga i Sāmoa i le nei fo i aso po i atu o le whewa i o tātou tangata. Ti ngā le taunga tau pāsese a o le whewa i le mele i eisa o le pia lei o isa wa ima o polu maa i le mele i le tātou atinu. Ia ai ona o e mafua fo i ona whewa i ia ona o vaenga tau o vaenga tāua ia o le soifuanga wha Sāmoa. Ia e o ha ona o fala velave le totele e o ha ona o me fai fo i o musanga o malu ia mai se fo i o maoto a inga malawa e musa ia e lenga tailea o saufa o wa o mele we ia saufa i Sāmoa ma volele masuafa matai e fa o a matatua ile asonga fua e tau le siaso io e tau le stona ai ana le sale o mai tau ina taimini nei ia ele ini saufa i fai al mela o mai tau ni tātou tinu o ka le tele o saufa i a matatu lava le asonga fua ia se ia pa ila fu le stona ia o tu ta ua mai tau a ona a feo i tātou ona o me fai a inga ma vai nga ufa pena ai mai se la lewa filifili le ainga fo ile le fa pe wa le la filifili matou a inga tas ia sa o e la e fa sa o tātou a inga ia le mfai ona o nofo pe fa pe o la vala o mai Sāmoa ia e fua la le vala o mai Sāmoa ia i lo to anga la foto pe Sāmoa ma tausi le ainga Sāmoa ai le mfai ona vala o mai le ainga ia tau tas sa o le sa o tātou a inga ai le masa o me na fai Sāmoa e le masa o tupe o la foi Sāmoa e tausi le ainga ma fai me fa le kalesia ma fa le no ia wai le astanga te nofo ate a ua o ilunga e a matatu ai lalo tātou ia e manuia lama feo inga le tātou atinu malanga fo i Sāmoa to tele fo i lau a mata o na toe malanga mai ia umae ai fo i malolonga mata faonga fo i o le Krisimasi ma le tausanga fo e pe o na malanga i Sāmoa le to tele ia o le tele la fo i o e fo i mai tau fo i nisi o talavou lawa taunu i Sāmoa ia wa fo i latou maftanga ma nisi fo i o kalesia ia lea wa sia i Sāmoa ma lo lava le mafta mai fafta i tele la fo tātou atinu fatalo fatu le sunga tau pepe i sole tama leo tau se o le matua fafta i tele lava tau lo fatu ia fa sunga se a fish ma lo fish fatalo fatu le nei taimi o le oli o le faltuaaminia fa moana fafta i tele lava le mafta mai ma lo lava fo i le le on sai fo i ngā luenga mfua fuanga nei aso ia tau tua ne si fonga la mua Wellington e mana fa fianga se filoi i pa ia la fo ile tu la lima ile fia nani o to kwata le fa e pe ona masani ai as freire vai sta itasi tu na tu tatu telefon matala mai Sāmoa ia la tatu e vai si tatu fia o nei pe ona ta o te mina fa ta lo fa tu ile matanga la tu tua mai le lata ile tu la te la faltas o nei naun o nei ma fa te le tatu i mele tu pu Sāmoa ma tātou te mafau tātou te whaamua foi tātou te whaamua lo ana tātou mafau iai e la ngona ai lo tātou whaanonoa ai a whaamua lo so i fua malo lo ina ma la wola fia ia ma mana tuane le tātou atunu i lau te talo ai awane i whaamua lo wita i mele tupu mai Sāmoa wa o le toa telefo tangata na tala noa i le vason tēnei ia okare tele tangata e le fia ma feita ma fapea talo fai ia o mo foi on te fai ai na tu lalo ia mo ta fa malo si vai fa mo lo sa ngale mo lo so fu malo lo ina ma ia mai e ola fia langa e te ma fa te le lo le me te le lo le mele tu mai Sāmoa si o tatu tunu
ona maua lole o le ngata i le o sau me fai. Taimi uma, to tele na tātou tunu lewa taimi nei. E pe o i se whai ngā luenga, e pe taimi uma e o nua Facebook, ti ngāna whai ngā luenga, ai o ai lunga siaki pa mea lau tutupu mai. Uni breaking news, uni tala foi lele sau. Ia maua i ane le fia, ma le whanua noa, ma le ita le loto. Ia, a o la lai whea ngai mga luenga, a ita la o lai whea ngai mga luenga. E le foi se whai ngasa ngā luenga. Walanga foi lau a ita i sa mo le mele tupu mai. Ia o whama, a foi lele la tua lalo ai le tātou pokalami, ma le tau tua se whonga lau mua. Whamua mua le tātou soifua maloloina. Uani ia mea le tupu mai si o tātou atinu, ia mea ia o porokiki. E ia le taimi to e le lei ai. Ia ai a whaina lo finangalo ma whaina ia lo soifua maloloina ona o lo le fia ma e ita le mea le tupu mai Sāmoa. E wha tupu mai fo ia te oe mai tātou ma e mese la tō ia o lo o nau pe mea ia. Wa le mea le wale taimi nei rungo o penga te whailangi. Wa te tau le fia alu i eisole. Na tate fia alo ina tate fia ole I taimi la ia so la ma sina o matu tate fia tate alo ai ma tate ata I tala tangata ma a ole tu langa la le wel taimi nei tu lo fa fonga mai le tinu pe o tau fefe fo le te tala na te Facebook wa na te tala tua e mo mai lunga o le mele tu pusa mo e mo mai lunga o le mele tu pusa mo fa pe so CD lo malo lo Facebook ja le na ai ua le tātou feita fui Sāmoa e lise me mau hai tau si pea tātou ainga ma tātou whanau ia e tu e pēr vaenga lai Sāmoa e alu alua I use lei ma se iunga lei ia le tūlanga o ieisi o tātou atinu ia e meise upu whai o maa lolo o ia taimini nei ono minute o te ai nei lei tū la lua le si whanga lau moe Wellingtone ma lo lava fa te ten lava ma mai fa va tu le sunga ante le sau talo fa lava reverend manu ia fo fango ne yaso sa o le talo ya tu se tato tino tato wo fa fianga si vai fo tato pese ya fa fianga su filoi tau le fo man le temi o le lam o le ma nai o le tau lau mo ne Wellingtone ya ma ne fo ele fa te sto ina masilo matua yo ta fa fao Wai po fea se pito nu o mānai il tawhao te minei. O fea se pito nu mānai il tawhao te minei tātou Wellington. Se whailo mai. Ia, ai mai se foi o tātou New Zealand nei. Fea se pito nu mānai il tawhao te minei le mānai il sulo le lama le mānai il tau. Se whailo mai. A wala ta ua mai tau pito nu. Wai en whaifono whai atu. Ia, en whaifono whai atu. Ile mānai o por rua mānai o por rua. Ia, ele whaiono nofo ma vivi I atu si o mātou pito nu por rua. Ili mānai il te whao. Ai whailo mai whea se vaenga mānai il te whao le taimi nei o le mānai il sulo le la. Ma le mānai il savidi. Ia. O talo whatu le whaltua me nora avamua a whaea. Mahalo. Whaftaitele lava le mafuta mai. E Pauline Masua, talo vai Pauline. Ia tātou wolo le pesel nei. Ia ma le kone nari. Tama ia o le auli. Ia e. Ki lunga lau le Etiopia whapea tono le tavale le tasi ono tesi ma le tasi whamo ma e whafonga mai ia tātou whaafianga sui filoi ia e mori atu mo oile nai te mafuta mai ia tātou paanga risi whonga lau mua e le ngata le ala leo ai mai se lunga o tātou penga te whailangi ia na on toe whaamanatu atu ama toe longolongo atu tātou atinu ma na ia le whaima e sosoan me fu tātou tatua e ala I le whaasoa tātou Facebook, po le share, ia I lau page, ia mai moe e wainga. Ia mwhaatea e fwoi le ita ma le, pe a whapeo nei te ita le teimi nei, au a ita e, a whapeo nei tangata nei te ita, au e te ita mai hau. Au e te ita mai hau, ia ai al pesa nei, au te au alo whātua I maa alo whātua tātou pokalame mo au tau, o malawa alo mafuta mai le teimi, I lunga le tau tua nei si whonga la mua Wellingtone, e ai na ua 20 minute te ai nei le tu la lua. So la la
Le whawhiawhianga ma si uwhanga malia la whapese le kone na rii ma le pese tolu manuiti. Se fulu minute te ai nei tu la e lua, le was fulu tolu minute te ai nei tu la e lua i New Zealand nei, e le asfaraile nei, o le asos fulu malfitu, o le masina o Januari, o le lua fe lua se fulu malima. Ya, ai o nei taimi, ya, se i sui fo i statu whaafonga nei taimi le tatu atunu. Ya ona o lea ua maua lea wanoa, ia mafuta mai ai le tuafine ia ana wha solo, ia se i fesili atu iei po fele atu nuu lea o loo whaafonga mai ai ma mafuta mai nei taimi o le tātou poklame. Atalo whatu ana nei taimi o le awa uli ai mātou nei New Zealand. Talo fa malo se fua le toangane tasi ia fatalo fatu fo ile pa ia male malo tata o fa fonga ia ale si fonga lo mua malo se fo manuia malo lava se fo manuia ana yo e wo fulu wo bisi tata o le nei tua bisi mai malunga fa pe so le wasua solo ana fa fe ia le tangata nei o ana ia ai se fa si se fasilia tu ana nei taimi o fe ale te il taimi nei fe le tu no le te iai tai tasi o le taimi ia le na ma fai pe ona ma lava noi malanga mai ai ia i se po vaingo America i nei i Seattle ia i Washington ia mantua tasi i se Washington DC i se Washington ia o le ala o lo mfaiona tala no atu nei taimi le na malanga mai le vai aso le aso ngafua ia o le wa so tofi ia nei na wa sa faraile tato ina ata ia sa o le aso faraile nei New Zealand lo no vinga sa o le astofi na la te mafuta mai na o manino lei ia tato tautua le whanongo mai na i le malo tele ia manino le lei ia mata fo i le tato pokalame le tae ona le la manino le fo i le pasta la lau ai tasi o le winter nei o le ma tau malulu ia nana sau mai na le tau mafanfana ia ai le se fo i le tau ia il nei foi vaenga il nei foi stete leo fai ona mafuta tu ai malo ole ale taimi nai na taimi le stete nai te ai ole wa te ale lima la fiafi ia lima la fiafi e te ai fole fawa mata ona pongisa ia tai pela wa tatu pe a o tulta malulu ai tasi mane foi Mola no wa te loe tele foi nei tato wompa anga ia mai siero nai masani una commenta kunungo tato on tato Facebook ma YouTube ia fatalo fatu ai foi la to mafutato ai ona wai lunga lista to wata tasina to atu nei lunga tato Facebook ia ole live na tu sa atu te lo tasile Sky City tato inai i Aukilani ia sama faiona sia tu Taipei for your Sky City ia ai tau nei en lato fale o le tower o le Space Needle ia na faiona tu sa atu ele ata na oi lungo le tato Facebook mo faiona mo vela no sia tu ai ia si foi vaenga o nei o ala langi o mai ia sa o le atunu e tele le atunu America al vaenga la ia na te taimi nei o le asau ai ai le taimi na tau no ai ia ina le stete na te ia i Washington e ia ina i tanga Sāmoa sa to feilo ai o le paula nga tasi o le mea o talo no sa o te le va ai la wasta Sāmoa e o foi fale o noa e matau te feo e ma le tuanga le lena o sa o lo te no foi ia nei Sāmoa fisi le toa po pe ni Sāmoa nei fa mai e Sāmoa e pe loi tu la o le si tu so le si po si tu tono Seattle o Olympia le hotel taimi nei pe i tu la mai malai va lele o ia mana tu a fai atu nei telo fesili wa na tele mo ia na sa lu atu i fuanga fale ainga ia e te lo ele tele so te mi fo le ta amilo ile tele o vaenga ina na stete te ia o la sa o va ai ile atu ai me sei na le vaenga na lo e ala to fo ile i mo meo fato anga ni fato anga ia ta si me ai longo e o ina wa ave o e vaenga pe ni fato anga e ni so vaenga foi le tasi le mai tau ina ia ia talu no nei o le ia o vaenga tau ia o fale ai le tau ngo fio ia
Ia le sa fai pena pa so tia Savelina fai ato le no sa lo ai lo la ulu au ini. Au. E mo Ai fai le lo au ma le talo a. O fa pe o lo te fesile tfa. Fe me mo e tolu au le tau malulu. Ia ai ole fale o loa ale penitanga ta Asia. Ia. E fa ata waila ia pepa lu au tasi. Tu sapi e valu ia laulu au tono le pepa ai pena le lua tala. Oh. Ia tau pepa lu au. Ia e fa ata uma pe e lua ia fale o loa Sāmoa. O le lima fai ona sia tuai fai sina mau. Ia. Ai le no fai le wangi o te fia o ai te fia ai en tata Sāmoa ni. Sāmoa ni. Mana ia te. O le si vanga tasi mane foi. O lo ai le lau saunga le melena fai malanga mai ai o mai nei. E tau le maua le sipili foi le maua ina ia tātou o le friendly o tangata e whaile e whai ngō whiona e watu e pisili ai i me sei malai wa le leon o ui mai ai. Ia, na ui mai mandoal taimi mua foi le watau o mai ai le atunu. Na pisili atu ai tangata i si malai wa le Dallas. Ia pisili atu ai me foi e tau i Gates. We mauti no sa ole Gates le ta te ai. E sea e tali fa sea me vesa te fai mai. Ale vai le Google le maole spidi le mo i tato New Zealand e lo tap so ani o tangata pole ai. Ia, e tawana i se. E o lava o mat o tanu me o fatu i raula i titilia. E sea tangata pi ele friendly if they keep to themselves ele se foi I toa inga i Ia sa ole le a le teo a fia tangata e o mai le atunu ne New Zealand ona ole lau ngata fia ma le fole le male anganga tangata foi le fia e fatalo fai lea fia fatalo fai lea ia ona ua paua wa le na o e foi nisi foi e foi isi tangata sa malanga atu foi I le atunu le farani e la to moni mau fa pena le lau e fa luina ia te lo le tele ana o atunu ia mai se na I tu la lange ia tangata ia ona u paua la to foi ia o la to foi winga ma la to foi ia e pau foi la to winga ia mal mai ngamon moni tasi fa mai e toilta reporti on mali me le vai nei te le na tip e alu te fa tau e tip tangata mo tota to nice na tangata foi ai si tu pero mo fa lo te le nice au tu ai sina duatala Alma e mateo malawainga e watu tu ta lima tala I tangata whainga ruenga o fale ainga o fale oloa e ta wala le upule o le tepa a sau whaila le li city e ala ma le pitona li city e whapea mai sifuru walu tala le tip e taja e whaile pi e ta wantu tongi Ofisi le atu ale le wainga fatu o mato I oele ile pio Sāmoa e whaile meanga te watu ai fia ile au nanga tangata o tu sina lima tala pes futala ese vai lá ese foi ala to foi ile soi fuanga foi na foi na foi atu no na I tu lo lang ai o le asa ai we ia o le ne New Zealand ia tangata foi le ia le tau to homeless ia se e mo ia e asa vai na vai ngai te ia ini tangata fa pena Ma nei ai la facilita si ona nele na mato o ile sitia e loi tu lai ave mo tu la lai tata mai ia ki o ki tara atamalo loi tu I fa fo fale o loa o fa tu la lai I lo tuangani e ola tu ave tu pe tangata la o tangata pa pe lai o ia mato e talu tongi la koina po la ai fa mai oile ai e ofenda la to e fei kai la to pe vatu ia tu pe ona fa pe la to ele homeless o lai fa fia pe mai la e te alu ratu la fisili ai pe te mana o se vatu se tip fa mai la to ele ai ele o lai na fa fia o la to fa mai mato I vivisia ia pe ai alu tu tongi se tu pe no mo la to ona ele ole winga na la ona fa fia I fale o loa I luma o fale o loa sole ma foi le ia sa ole ia lo winga o manatu tangata na ele fa pe
alo na winga ataru atu ave se tu pe se bra tangata na e fa fi no fa lo e tasi ala to manatu so le pe manatu fa tau va ia tangata ia mo ia la fa mo tu pe ma tau ia ma ale na la ole sa ole winga la na ma le nganga la to le ia le fa pe ata no mo fa le lo na pe la ia e ta la to ni tangata fo le ma ti fa se tu lo fo ngana moni ia o va ngana fa pe e se fo ila ia ma fa nga po ia ma manato tangata inia ia o le ala o mai ani fa matalanga o fiu fo ia le titile tali festival le ia o te mam la mono em faiona e mau manato ai fo ia me se tato tangata e fia malanga mai ia tal ton tasivo to tele fo il tato fa fonga o pasia fo ia la to America ia ona le fato am fai pe ona sia si mai ia ma wa toi sina li poti pupu ia walta to fa fonga malo la mata sirenga lue malo le fesili mai to tiro tanga tai tu al te milen wala mai tu ana le alu le fata to ino le pale el presidente america le la fata to o le si vai ana ta si mali o sa fesili sili la vai nga ia o ani la to manatu po fetu tu ai la emese la to fata le la fata to la to presidente po ai la to te langoina ia o la ititilea i tutono militeli. Mai o la toa ia le militeli e langolango ia Trump. O fata o ala o mafuanga e fa mai tele o fa manuianga temina tu mai Trump na suia mo la to. E tele foi fa manuianga i tutono la vol militeli e mawa la to temina na tu mai Trump. O fa pe ale la te fia moni sta Sāmoa. Io te fisilia tu e po ia a me se la vai meto por kiki nei peo o le la volo pe avea ia tala a me se no malo tele America e tele ia na tangata tele la walunga i tala fo na tangata America la malama le tulanga na ia wa ava ia tangata fo i fafo i se tunu fa pe sole e se fa Trump ana la e fa i lo e tangata o no fo ma i America ma ola i America ia tulanga e se fo ia va ia tu fafo e se fo le mena tu putonu na moni lea o fa pe e se foi la ia e le va pesilia e tangata e maletele o fa manianga me se ata mai ti Sāmoa e tono militeli o ai to telo nai tato alon fa no mai tu wila mai America Sāmoa atasi ia o leo mai e tele na watu fa lo loia tele la to discount se to say o ila lo o la to e mo me le so ani pa o loa o le tele o nanga fat ma nei au to nei ta o lo ta si na we si la fia ta si ta mai e ma wa le ta la lu ta la sa to be America sa o le ana ia tele ana ia nai fai si pisi le taimi ia manuia lava ia to ia so to ia o lau fai nga malanga ia ma se tau va mai la fitangi se ne mai stangata e tantal wailo wa o te ra luat o le la fai o te panu fo mai ni ia ai pe te le atu tasi fa ma no fo nga lu ma no fo tau tu mo sta tu no alo fa te le atu fo mo tatu o fa fonga tatu to fe lo ai foi ia wala le ia te o ina sta tu pa angale ma o sunga fa tu ia te sia au vai le fa mai ia tasi fa ia tu ia ana ia lu te koma ai fai sina mama tu mai le mena no foi ia no como nena mato ia nei nena mato voi tai loi tu lai mamao nei ala so leve vai nei tato pa ana mane o ming tato kofi ia sa fa fong me foi tato pa anga ina i Seattle ia America ia o tu ana por te meta ia ana ia por te usana tato le tio ia ana ia lo nei America i Seattle ia ana ia umalo ina te koma ta amilo ina tonga fu ia fa sa o tulo o funga Mageti. Ya, lo fa tu ana. Ya, lo tele atu mo le fo fa ngol yaso. Fa tai. Ya fa so. Ya, ole tausana le tatu le tio, ya ana fa solo, ya o lo ina i Sierra i America. Ya, na va ngale ma i America malam lama i sitete nei. Ya wale tunu e tele. Downtown Sierra. Ya. Talo fatu ya lesa tama ya po ya lesa tama fata after tele lava le mafta mai masalo vaenga ya le au mau America ya le faltua ya po le tomaitai ya lesa tama ya mai se foi ya
Soldier Fotu, oi, malo whaatai tēne rawa le mafta mai, ia le Soldier Fotu, ia pe au tau loa tangata pe tangata lea, ia whaatai tēne rawa le mafuta mai le nei taimi, ia o te sia au vai, whaatai tēne rawa te sia, ia ma le sunge a Spade, Amisone, malo whaatai tēne rawa le mafuta mai nei taimi, tātou woes whaafianga nei, ia e mawai foe, ia wā foe le whaafonga mai le tātou watenu. Ina ua lua se furu vanu minute, ua te ainei le tu la lua, patara watu le se atau, mao tau pepe, ia, o le sunga atau, ia, sa atau anu i Amerika, ia e le mwhaina haluranga e tau fitina o le ainga. Tara watu le sa patai taiso, ia, so le vawe tele le mai tamai e dunga so le ia tātou a whio i pepe on sifi ai a olofine i lau tangi si le ia ona sai tais ona sai no ia no whio wa ai le tina na inga na fatalo vat foi le sunga sene puele malo ia po puele ia po puele tu lo lava le faiu fatalo fatu fa aftai tele le ma afta mai ia so le tais pal taiso so le Tamaya sole afio e me pe nungu la wala pe o sifi sole e olo fine sole de o no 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 ftangis
Ulinga la fiango iwa ina ua lua toi lua se fulu minuto na tālea o le tūlai tolu. Ia, o le toi kuata le tūlai wha tūna tūlea o tātou telefon matala mai Sāmoa. Ma le pukalai muli le pwoi whaatini. Se ia pa ia le tūlai lima le tautua si fonga lau mua toi whaafelo ima toi whaatala whātu. I le pa ia maurungo le atinu ma le au whaafonga. Whaatala whātu. Ia, le lava toa o mantu atu si uso lea. Le si uso sa vea fotu. Ma lo lava. Lava atu mua ima la inga. Ia, olo a mau i Amerika. Whaatai tere lava le mafta mai. Ia, lesa tama. Whaatai tere lava faltua. Ia, Pua Maris, fatalo fatu ma lo ma fata mo tato proklame fata tele lava faltua ya sosi talo sosi e mania fo ni ya so fata ile ma fata mai ya mo to tele la tangisi mai lungo tato Facebook ya malo tau pepe malo ya si fo ngalo mo ni tone fa fianga ya awa fo fa fo mo tato tinu ya olena tanu atu ya tu fu e marsunga ya tenari tautua ia ngalu mole mana tenari tautua ia poklame ole ale si fonga la mua yaso ua mavai ia tausanga ua tuana e satan no atua i male fionga ia ngalu mole mana tenari tautua ia ina tani pesifi ia le tu tau fa ino fo ile tamari o tatu watinu ia na fatunga fo ia fia mo ia ile to tele o tatu watinu ia na fatunga ia pe ona tanoa to imtu fu pokalamena le si fonga la mo o le fa malo mo fatunga ia tasina le o pese le na sa yo suina o pese tuai fo ie ya sola ia lento suina ele le fionga yang ngal mana tena ritau tua ia pese la le Say yes to me. Tell me cuando. You mean happiness to me. And then lover, tell me when. Every moment today. Every day seems a lifetime. Let me show you the way. To joy. Can't wait a moment more. Tell me cuando. So it's me that you adore. And then darling, tell me when. Ya, le si fonga le sunga ya tenari tautua mo le pese na ta o le kwando ya fa Sāmoa ya olea inga mango ya si fo tiu sing fa talo vatu o pese ya tuaia e masani el vang ma tuaia si fo tiu sing ya si lu o susi Tyrell Petro ya el sunga Abraham talo vatu Abraham o te tele lava le mafta mai ya o le faltua ya Pua Maris o le tele la tu masani wa o pese tuai
ia tau le foi vainga le wa le to inga matua na le vainga le o Susi ia o Poor Marys ia o Abraham ia o Leila itira tamo o Soul Fotu ia o faltua ia le Satama e masani ala to fatunga tuai ia tamala ia ai step wai foi le lunga le dance floor ia oi fatalo matu se ana solmola talo Ellen wa mai o le nei tai a le nei auri ia manuia foi ngā ruenga lo whenga iai ma tamalei Ellen lewa to amata tau sanga ia lua fe lua sifurma lima a ulo fatu mo tatu pesel nei ia mo outou o malama talo fai pa anga si fonga lau mua ia malo lava faftai tele lava mafta mai manatua foi lele share tatu Facebook ia papel te mua le wai mai mai tau tua si fonga lau mua ia subscribe le tatu YouTube ia ona mo lo le o tatu fa fianga ia mai se o tatu proclame mo le tau tua ia ale si fonga lau mua ia so umalava o lan tau tua mai lava le aso ngafua se ia pa ia le aso Friday pe ona ia ni ne aso malo fa after tele lava le mafta mai tatu wolo nei fa fianga nei ia wa fo le fa fonga mai le tatu no tasi fa le titi lau tala noa e fa tele tatu musika manaya fa i talo Jacopo ia le na face so simi atanga no phone the millionaire how to fire how much I feel tell love fire to oil for Aitani te solo yo le mata be aita te fana it's a valley te yo wala they to ear lo vai shima la valuta alunga luta ye afuya suma hetita otilo utu au na oe mau efa ava Somali I eto for eu ona e o se vai Paya tu mama ete luai ia so uma ete si la valuta alunga ta otilo utu au na oe mau e forever to see love luta alunga luta ye afu ya suma ta otilo utu au na oe mau e forever na oe mau e forever na oe mau e forever O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand on air.
Oh
le sifa asalala a Sāmoa sauia se io pese pese a e Sāmoa le a o ai uli lau sifa Sāmoa Sāmoa vai aisa ina o te whitu minuto na tāleo le tūlai tolu wha o pia wha fia fianga ma le tātou mawhitanga ma le tātou atunu ma o e pele ma paanga le sifonga lau mua ia se i pai la fo le tūlai lima i le fia na nei ma alone mawhita mai whawhita i tele whala fo i le tala noa mai e ala i whaali mai o tō whingalo e mai se o kare tele o whatu mumu ia o mawaina nei taimi i wa tumu e lama fo i malautanga ia malau ato ia i whatu mumu o lo tau tau au mai ma tau lafo ina mai o talo whatu le whaltua e a whale nā tāpu tai te lava le mawhita mai i a sunga sina pari sina malo lava pari tai le mawhita mai le nei taimi le tātou poklame i a male wali i a lo whewa i fo i leini me o whaia i a tau pepe i a male sunga i a sene puele ai sao le ia o le mea whape ave a tamana o moni ni o talo whaanga i lo te tō lua a whape o leile whale ta te whaia i ai ia alu whatu mo e se uto o lua lela ua te whai ngā luenga ai le se mea la whai mai e mone atu i ono lo whanga se whai e na sa whai mele fine le sipito sa tau ona whai ai o lo whalongo so i mea whape i lungo o leiti o nā e whape ata i tau o lae mamori alo whaanga i whea foi e mamao se mea le i to o lua e ta te i alfa mai ia mori atu o lo whaanga i se uto o lua le nofo mai le sipito ia leo nafa mai o mole ata o lo whaanga i se uto o lua le whai mai lana kuka i tuole mkuka a pala me le mau ia au te alofa tere atu ia se uto ia se uto o lua na i tuole mkuka ia manongi mai le ani o lau kuka mana ia pea wala uifa pena ale mea leo le vili le teo ia te alofa tere tu ai se uto o lua le moe mai le spito mai ai to inga alofa anga whapea to e 5 minuti ana tā leo le tūlai taulu o le sifonga la moe Wellingtone ma whaafia fianga ma lo lama fo le mawhita mai ai ngā Sāmoa se umu
Tau mai numa
2, 3, 4, 1, 2, 3. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand on air. O le whawhiwhanga nā ma le whapese ia a le soso mai gru ina uono minute te enei le tu la tolu le ufitu minute te enei le tu la tolu le tautua wha ua pēa la wala leo le si ufonga laumua Wellingtone i lau le tio wha langolongo lo e mafuta mai ai tono ainga e mai se fo i tono le ta vale ia poso se vaipa noa lava o le aine Wellingtone ia olo e mafuta mai ai ia po tonu vo e whaiwhainga ruenga whatalofa ma toi whawhailo i atu ia le maurungo le atinu ia le wate le tonu ia le o vave te le lo le tatu taimi ia ai o le nei taimi ia le fwa fifila fo le ua mafuta atu ia maleuso ia risati ia awa fo il whawino le tatu tautua mo le mafutanga fo le yaso ia i le laumone Wellingtone a mai le vaenga lo i le tatu ufisa ia limas fumaltasi man Kevin Porirua. Ja,
Watalawatu risati ya Alisa le taimi malo lava le mafuta mai malo fo ile on sai ya mai le ne yaso ma ne le yaso le mo ne Wellington risati ya ai amatali se tau tu tasi mo ona fa filo ya tu la sunga le nei tu la uli mata o fie ya fa filo ya tu foi pa yemal malo si o tatu tu no lo fa long mai tu fio nei la lang ma lo so fo mo ma lo lang ma fa talo fa foi ya i sunga i fa fe ngai nga fa tua ya pa tele ma au fa nga reng i lo fa le malu i tu fie nei la lang ya wale tala ino fina ngalo le tua malo so i fuma lange matas ya malo e pe o le na nga tata fe lo i le tausanga lua fe lua fa lata la wel fa ngo tausanga ya pe o ta fe lo inga mo le ya o le lua fe lua lima pe o suila vai a o sat ya la so si le fo nga mai ya ile me le te fo le te lo ai la o fo le te milo pa pe o se fa au danga talen sa wali mai fa pe so se ofisile se o so pe a tau no mai i ya po o i son to fi au ma tsala ma just modify ya ni tu la lo le ai o tato le tu sala sunga malo ni tanga tafa tawa ya vai ma lima au na wale tu mo le tala le ya malo ya le la o malam la mal fisili ya le ya le sati le o fa fi au ya ele o fo ya ele o se vai au fo ya nei time ya malo ya tafa ma ni tau sa fo wale so le fa to le volta a peli Whatever challenge I feel, I have a man, you tell so yes. Man, you have to so for las notas. Male, I ain't a four. Therefore, now I ain't a piano for all. I also for you that for love, I'm trying to nature sangatas. Sa only to wanga ile. I'm trying for your Wenga and Miss Fulsato for long lua fil lima. Yeah, what lua fil fa, lua fil fa, one lianga, one se or lato sanga. Yeah. Tato fa ngalo fa mangalo mana ya awani tato to tepa tu lua fe lua fa wata to tepa lo tutas ya ti to mo to ise sinde tau sa ngai le chai sa ole le ya sat ya tato nga i lo ile tau sanga fo a me so lua fe lua lima ile tau tato to te fa pe to mana tu ile tau tato to fa me sa fa ile me fo ile le sa le tato me nga mo wai ya lua fe lua fa o tau sanga ni o tau foi ona sui nga i lunga le soi fuanga ma le olanga ma le matutua o tau foi ona sui le lunga le olanga ia Walu tato lua fe lua lima sui foi la se si fa nga lua fe lua lima o ala fa nga lua fe lua fa sa ia fa ngalo lua fe lua fa an tato nu na lua fe pino wai le lua fe lua lima tuli so tato ai tuli so tato ai lumana ni vaenga foi lelo soi fuanga fa le aso ia me se le vaenga foi le ia sa wa le to fa ia tanu mai lua wa tu wa tu lua fe lua fa ma tia ia tu ma le to ia ia lo foi o soi fuanga veni me vaenga foi le sa fia ia ile tau sanga te nei ma tau sanga tu atu le to hano ia le tu langa le tasi le me foi le sai vai wele le so fu manuia ma le so fu malo loina me se o tau mafa vai va pena wa o le nei lo langi ma le nei o langa o le tau mafa o tau sami o le o tatu va ai ni le tele o fa mai pesi o na mafu mai ia no me ani o tau mafa so le ia tasia o tu langa foi le o tatu va ai le gemini so le se wa foi le wa o fatile moto fatile matua tu lo lo fa fo me o ai alta ta malo si fo ile tate te ia ta fa longo tu fa pesole te lo foi stamo vo le sa ta tu fitau ile il fa le coleni ile masina nzeni ia mai so ta lo foi stamo ia tu lang fa pena me la le ia pe te malo si pe malo si la o ia va ai ma le va ai il tu ainga ia ma fiai le o taimi nei atas ma le wa susu ya ia la lungo tau sanga ma le olanga susu ya fo tak o taimi nei fe ma tatu o vai fo ma fai ma tatu o vai fo ma wa po la tatu ma lo si le taimi nei tatu te le lo po ama ia tono tatu tino
Sa ole le. Fai mta to wa ye isi fa pia. O e vai fo mai fe mi se le malo sia. E ma wal malo. E le lo. Ia. E le lo tsai mi so vala o le li. Ya. Le fa peso si tama la na. Ia nga lue mai ana fi ale le wo. Fa lo ngo mali. E le pe pelo le tala na risat sa ole le tala na po tata fo le malo si sa tala no ia na fi te ia mo si tala ia po tala tu na fi po le va ingol po le version te te ia fa mai se te lo vis tama le masani ia o ta o te le vanga na wa mai risat ta tau lava ona tato o fa mo tato so fo malo ia ki fo mai si ale nei taimi ia taimi nei te mai fa mai ma vanga ia fi ele so fo tato te tau lava ona tato anga fa mo lava o tato so fo malo ina ia sa le ta si wala ta fa lo fo iris fa mai fo le fa pe le fo le sauni ai le ia o mai nei ia se tato o tunu ia se vai la e tu le e tatu ia su ia tau sanga ala ia me tupu le tau sanga ma le tau sanga ia poi foi la ni fa mai fo le anga i me lua fe lua ni mana to le na le tupu nei le lo nungo tau sanga le ni ia ole fa mana tu mo tato ia a fa pe wa a mia ni so a inga o e pele o tato a inga ma tu fa na o fa mai ia ma mai fo le tupu fa fo se ia e tau ona ia fo fo fa pena ia fa mo pe ma tatu anga e siaki fo ma tatu songoni ia wai ava pe mo tu sia fa fo se ni maftanga ma tu fa na o la iti fa na ia e lese e mo ia e le stulanga e le la vaenga ma le simio se a fa ina le ma na ia ma tau ia fia sa va na to le ma na ia ma tau le fia sa va ai ia fia fa ala kun le wa ia fole tim il kun fai fa ma le ala wa anga fai le ala wa fai ma o fa nga ia wa sa fa fo le tupele pe le tim na ia te ale le tim fole i fulide i le kun ia ke sa vali ia tuli au tsa muksanga ia sa o lola ia fa mana tu pe ia risati wa le te vai tu le fai ma ia le kun le te lo fia e ia ken mo na e fo le si o le kun le sau se ni foi le fa mai ele tanga tale ta vale tu le ale o sa vale sau mo la lola e mo o mala me po ata na la kun ya se ta sta to pese risati se fu li ma minuto te le tu la to lu ci fonga la mo Wellington
Tenga malisunga aswa Felice Mikaele malpese sua mo nga luanga ina was fulu 5 minuto te nei le tula tolu le tau fa o pela wala le si fonga la mo Wellington ia se ipa ia le tula 5 ia ile fia na nei tatu pukala muli le foi fa atini pe mai atatu telefo matala mai Sāmoa ia ile te o le tula fa ia lo manga lo tu mle so risati alisa ia wa fo ile tatu tu le yaso ia mai fo ia uli mai se o mari tatu le usa mari fa valu ia o lo matunga lue tu le taimol tatu tua ia ma tatu proklame ia malo o le e mana ia fo i risati le mana fo ia se amatanga fo le nei fo i tausanga ia pe on tata tal no taimu fanu ia ni amatanga fo le tausanga ia mo tono ainga fa pesa fai ia na tina ia ngā ruenga wha tina i tono le fale ue tauna sui o tau na sui o tau ona ngā rue wha tasi ta maa ma tina o tau fui ona wha maasani ta maa i ngā ruenga wha tina tau ona wha maasani tina i ngā ruenga wha tina ia wha pēa o ta maa fui lele i o ta maa fui tau ona wha maasani i ngā ruenga wha tina ia o le winga le tala fui lele wha pēa ua tō le lua fe lua whaele ia lua ta maa e whaistanga ele e vili na masini ta lava lava ia ua tau ona sa i swinga tau ona wha pēa tina ya si tawa tu ya o mai te au le fainga masini le omi wa research o le to tele tama ele lo omi ki o masini tala vala e te fa mani la dale yo e sa le ya tas ya le me te fa mani o te fa mani la nga ye tempo inga le tu le tinai tulo tu le tina tama ya fatanga me se tulo ya ai vala au lo tama tina se sa wa si fa sino me fainga le o masini tama ya li fa pero le tina yal me ale fa ya tu ai ti sa ti tilo na e la o te lo la tina tamina na te lo mo velo su ta sa la tu la tina la e vole lo tango sa ia le pauta tala vala i fo le i tonu me vala fo ia le tu tala vala fa ma fo le wa te le na tama so le e wa tu tina si aki ia masin tala vala to ti umar pauta tala vala i tonu me fa ma fo le tau nei se swinga sui wa tau nei se swinga lang ma e fainga ngal lang ma e fainga ngal asa fa pe sa fa ya na tina lua fe lua fa tau nei se swinga ma o va pena ia e lang ma e foi ma maua ya foi le fel fani le tamama tina ia langa ye foi si tai me ta ai singa luenga ia e si tai me lu tina e fainga luenga e tu lo tamama fa na ya lo fa pe ma o mana ia la wa tele la fia le fatanga me se tulo ia a ole lo fa le yo te ala i fa nga pe yo Sāmoa ia tile le paipa a urungu tile ya ila vala talo le lo fa singa pe ya yo le liwe no tulia tu le sa la inga le fa vai pu ya le tal pu wo te ti a to le lui tu la o fo le pusa le mo fa tu fa le pu fa mai la le fa vai fa tu lo mo tu o te le fa te le fa vai ki ele paipa le tu la lui tu la no fa tu te alu fo le fa vela o le fa alo no fa vai pu ai lo lo ti ele paipa se va a to le aso ki le paipa pu ya tau ona tatou ngalu fa tasi tamama ia por fa na fo ile ngata o ani si ngalu ngai tonu ai ngai te lo tau ona i lo tama ngalu fatina sa penal fale ia wai fu tama ile lo fa ile vacuum ile lo fa ngal le vacuum ia ma fa ngale fa sauni alum fa na pe la ti fa na ma le auli tasina ngalu fa ngal auli e te fa isa auli le lo ai ngatas io so le lo auli le ale fa ta falta ngata auli ale mele we auli ale fa ta fa ma ko next to ai lo tu sa e foi le uma la vala na auli ara ya lo ala ofia auli la vala ia mela ngale ele so o ta fotina na tonua ai vai tu la se so o ta ma fa fa ia vai tu lo se ngalu ngala fa meltina alu fa au ape fa longo to bole lava on sa ia on sa ile lava le fole le pe fa mata fa ngo fie le tau wino lava le ave tau fa fole wa ia a oista mama tu ale lo tau lava e watu nei tina fole le au mai tanga mele fia ia na tau pe o nuti uma ia Wanuti uma ia pine tau lava ia ia tatu tama e liva pe wotua ia tama ia wotua ia tama ile wotua ia ole nganga ia na inga lu fatas ia ba alu latina ia lu e alu pe malanga lu le masina ato
ai le ilo e tama fa le masin tala lava ia fa fela na lo vinga va tu fo ia le neos lo vinga tau el lapis ia na ele ta ua te le ma e foi man malanga tina o le man lava awa e ele mali una walu ai research ia ele mali una walu tu jola fa fa mai le tinu o tala sa wala tala le ia o fole le ole tama o mali una tama ai fa to au lo ai o sta male o mali o ia faia uma ia au fatina ia te pena le fale ia vacuum ia faia uma fe au fa ia le ainga e o le fa ngai no sintala vala na iloa uma ina ua faile moni mau tina le ainga i le maliu o sion to olua na lua tua i luma fa mai tangi fa mai la fa pela ulo tu pra mele tangi fa mai wa e alua tele ino fa tato matini tala vala fa te no fa pe le fa fo mai la tu no fa fo ngai le moni maule na tari e tangata tu sala wa lu tama ale watu na tina mala na tama ai matu ale ilo tina fai ma tin tala vala tenga va le fai ma tama fe au ma ia o mela na tu ia la wa lu tama ia ele ilo tina la mela wa fe la wa fai ia tina le wa ia wa se le fa tau msinka yo no ngala wala u ya tanga la vala fai oi fa le tala wala wa le lo fa sin tala wala ya nena tawa ona ilo tato uma fai ya wat fo ya la ni ya sotas ya sa fai au tanga me tanga la wala tanga me ya vai la man o mo mala na fai tanga me fa na u ya tina fa ainga ya fa nga ile la ya ana mana yo le lai sa na fa longo mai no ila u tala no atu le uri e lo fa u tala la fa ngai fa no uso ta yao ti ala u le ti o mo fa longo ma ilo tala ta ilo la ye le fa longo tala tau ti fa longo la tala tau po na le tau le asu pe la pe tim ma na ya fu ilo la ye na fa nga o la tanga me se tsulo ya le ala bo fa ya tu no le asu ni yo la ma tu le me ya tau yo no vinga la se longo fa la u ma tsa kala ia mo lat foi la ia wale mi ala fia na ai la fa longo ni tonga pe bui pe fe la le tama lo e se polo ia le ai o nga lu fa tas ia mana ia tele fe aule o mo ri sa tine ya se mo ta tu tama nga lu fa tas si martina fa fe aule ainga ma wa foi le a mo bele nga lu fa tas on ma wa foi le ma fa fia tama martina ba ai mai foi la yo fana ne fel fan io ma tu pensare i lo lu fa lu fa le wa i ma dai nos por 20 minutos te nei tu na tolu fa talo fa tu le talenga ya ngafo pula sa lu tele mua talo fa ngafo monia fo le yaso ya le sunga ta vita tusa ya po fia se fo le se mana ta polo o ma ila solo ila au le wali ya le so ya tau pepe talo fa taina ma fa mai tu ya parisina ya le sunga Kevin Swalka lo mafuta mai na le fale fa me fale le I polidua lifestyle ya I polidua te lava Kevin ya o le faltua luiva ma psua ta lo luiva fa taina ma futa mai o le sunga to tele la wali o tau pepe vo ya matua le loa fa se matsinta la lava tamalaya la pitolo ya pitolo petolo a fil falo le ainga ai ya pisa la petolo mo tu tiro va pepe ai no foi na le bo ai na sa bo ti ala io fa pia ma lor so fo ai le masan ya na so ye a vitala marina fa sta tele ma fa mai ya tato wo sina fa fia ya ta si fa mo ya le ya le o lo wino ya o lo fai ula ya o lo fai sa o research to san Risati tu sani. Ya lo wingoa ilungo le on Facebook. Po ala wiloa ya o risati alisa. Risati tu sani. Ya ba ira le mele. Le la ama we tina ai. Lai lo tina ai. Le sharing on Facebook. Lai lo tina ai. Ya ba tai sati. Ya la tatu sin pese fa tava tu le sunga yosa isako. Ma futa mai pang ui talo ko yosa. La stofi nei pang. La stofi nei pang ya Amerika. Amerika Sāmoa. Ya la tatu sin pese nei. O pese la lea fai mai. O o wivi. Wa vai fetau I mali vai ngale tata no ai. O ilo wivi risati. Ya tina lai.
tasi. O sa wala ta wala ni tasi. Fo mole ni ta na pes. O lua pese so o e ta ina ni. O pese le fa pia a isa vali o te lo wala. Le uso le sunga ya fai pa ua ya kopo. Ia male si pese le fa pia o le alofa e le o fa pia. Pe ia se ma fu anga wata le uso ya tasi pese le a isa vali o te lo wala. Ai to so me mal pese le o le alofa e le. Na tara pese na sunga ya fai talo ya kopo. Na ile upuna a isa vali a tasi lo ta alunga. Tasi lo ta yafu. E mo moli to ele fe auli auli. Ave o mai fafo ia afu ma alunga fa la. O era wivi. Malusunga ta ilong pule ya fesiliane po fe lo wivi. O lo wivi. Lo wivi ana te polonga yo to fa.
Talo falava i le nei vaenga o telefou o le si ufonga o le lo mua. O le tala mua. O se whainga whapaanga i le waha o le malo New Zealand ma le iwi a tangata Maori e ngō o le Ngāti Porou o le ama whaiaio na fausia i ani whale fau e tau ngō fie e maututongi ai tangata i te tonu o le ai o Gisborne. O le nei ati nae ua amata le teimi nei o na whaanga aioi o loo ngā rurue wa alua ai le tūrangananga nui o Ngāti Porou ma le mtanga luenga o whale ale mālo whapea le vaenga o le ati nae o nui tua le urban development. Whaasfu ma le valu la whai ni whale fau mo ainga e mwhai o na maututongi ai o loo a fia i lea ati nae e amata atu i le taitasi po tu moe whaasolo tu i lawa i whale e ta i whaa po tu moe. O le mitstala o lango whale ale malo o tama potaka na awai i le sauninga sa whaie le stofia na nafi lea na sua tia ai le ele o le afausia ai nei whale fau i lea vaenga o le tunu u. Whaari ai le mitsta o le ayo Gisborne ua lewa o na mana o mia ni whale le lei e mautu tongi ai o na tangata. Ai le ngata ilina e tele nisi whale sa whaaleanga i nai i lea vaenga o New Zealand ona o inga lolo wa o le tau taluai nei, lea na o tuai i le whase lau walus furma le fitu, lea wha inga o ainga na iai i le lisi mo tangata e mo o mia ni whale e no nofo ai i lea vaenga o le tunu u i le masina o novema o le tausanga na mawai atu nei. Na ia ta o fo i o le ati na ile nei, o le afiso swani i le whale le iai o mea tau whale e pei ona mo o mia mo tangata o Gisborne. E tasi ma le afu pasene na si itia ai le tau o mea ai i le tono o New Zealand i le masina o te se ma na tua na i tu nei. Whairo mai e le mtanga luenga wha mau mawina fo inu mera le malo, o le tau o mea tau mawha mana o mia mo le tausinga masani na si itia le lua tesi ma le fitu pasene ma hua lea i le tau ngatau le tau o le pata ai whape ai ma le whangususu e lua lita a toa mo le whangu o le ngā o hoi mea ai le olive oil. O le poroko pata e lima se lau kalama le mamafa na si itia le lima se furu pasene i lona tau e tusa ma le ono ta la ono sene e whaatusa lea i le whata la wha walu sene sa iai i le tausanga i ona tua. Pe ta ila sa wha ilo mai e Nicola Grouden o le ofisa o le Stats New Zealand na tau whio lolo le tau ngatau mea dao mawha ona o le pau i lalo le tau o fuala au aina ato ai ma fuala au whaikuka lea sa mai tau wina le pau e walu pasene i lo na tau wha le tau sanga. O le pau wai o le tau o fuala au aina na mafua ona o le maua lalo le tau o le kumara ai whape ai le pateta atoa ma le ani. Sa mai tau wina ia te sema se pau e ono se fulu pasene i le tau o le kumara, whaatusa lea i le tau sayai i le tau sanga i ona tua. O isi i tau mawha ia ua uma o na sao nia le lei i le tonu o fole einga, a toa ma isi tau mawha ua uma o na whaavela ina le lei na si itia i le tolu tesi ma le tasi pasene o le tau. E valu se fulu i tū la le umi o mōri mau e le tau o na whaafonga i ai le komiti filfilia le parlemene lea o loo whengai ma le iloina o manatu malangona o tangata e tu sai o le pili e whaare tau i le whengainga o Waitangi ma ona aia inga au tū. E tasi le masina le umi e le tauai i le komiti le nei o na whanga solo o na whaafonga i ia mōri mau uma. O le aso nafi le sa fono ai le komiti mo le amataia o ala tau ngā luenga whai e mai o wha mau nia mai ai o le aso luas fulfitu o Januari, o le amata ai o na whaanga solo, o na whaia mōri mau mai le mamarua le tunu u, e tusai o le nei tū la whono tau whaofi. Pe tai la, ele i mawhai le komiti o na whailo mai, pe fia lava la whainga o mōri mau tusia ua la tau lima ina, talu o na toe whaau pōpo le taimi, e talia ai mōri mau tusia. A esa whaalia mai o le a vairua ina le komiti le nei i ni soa komiti se lua. Ina ia to tele ai te ngata e mawhai o na whaia la tau mōri mau i te tonu o le taimi o loo whaatūlanga ina mō lea ilo i longa.
O le li pale mia ia Christopher Luxon sa moli mawina le sainia le alo ia o se whenga inga whautau whaatau wa inga i le vaho le malo New Zealand ma le malo alapi o le UAE, le United Arab Emirates i le vai aso nei. Whaadia mai le li pale mia New Zealand o le whenga inga le nei o whaai ngoina o le Comprehensive Economic Partnership Agreement po le SIPA i lona tau whaapupuu o le a whaaititi ai le sili atu le iwas furma le 8% o le la fonga e tutongi mo o loa a New Zealand whaatawina atu i le tonu o le tunu a rapi le nei o le UAE. Ta ua hoi le palemio New Zealand o le UAE o se paanga wha moe moe ina tele tau whaataua inga ale malo o New Zealand. Mai tele isi ati nae o lo ngā rue whaatasi ai malo e lua e au fiai le whaalau tele ina mai i atu motu le Pasifika o awala ma whainga e maua ai le malo si anga mana umia. Ato hai foi ma tau ma whainga mo se file mu i sa sae tu tonu. O le taimi nei e tu sa ma le whaafe la whai o tangata New Zealand ua nonofo ma ua whainga ruenga i tu tonu o le UAE. Mai o se tasi o tunu e to tele tangata malanga ma isi vaenga le laurangi e a ngai ana iai ona whaatoa malanga mai ei lea i New Zealand nei. O le taua whaai o he whaatoa inga i le vā New Zealand ma le UAE i le teimile nei o lo tūlai mai i le tasi tesi ma le tolu piliona tala i le tausanga. O afi ia atoa fo i mamu o le tonga vau e pei ona lipo tia mai tu SS o New Zealand taluai nei. O loo masalomia atonu pena mafua ona oni ngayo inga ani tangata. O le teimi nei e lua ni mu o le tonga vau i le motu i matu o loo iei ma salosalonga sa whaaponga iei nisi. O le fiafi o le solulu le sa lipo tia mo iei le mu i le matawhanga o le Anafata Beach i se sifo o le ayo au kilani. Le sa mana o miai le lavea ina mo iei ni tangata se tofitu na poloka ai i le afi. Whailo mai le vaenga o mu ma whaala whaafosei le fans o le ua uma o na tāpena ina i atulanga uma a wale saonga le mu ma ua tinei ai le afi lea peitai o loo iei peo latu masaru salonga i le po ngai o le mu mai ua whaiane i aisu a suenga. O le isi afi sa lipo tia mai le tu malo o rangiti kei mai ui ina o le foi whai o na tonga fitia ai ua te le se vaenga o le tonga vau ua mu ma ua whaatama i ai mai o lo whaanga solo fo i ai se suenga e winga i le afi. O le aso nafi le fo i sa lipo tia mo iei se isi mu i le tu malo Northland mai sa ngā lue aini ta wale fui mu se ono atoa ma se lori vai i le tautine iai o le afi i le pitonu ua ingo o tahiki. Sa whautua ina mai iai le o visa o mu ma whaala whaafosei le mamaro le tunu ina ia tau mamau ese mai ma le ala tele ingo o le Horeki Road mo tūlanga tau le pui pui inga o le saunga le mu. E lenga te lea, ua tu ina mai fo i se labata inga whalawa i tele mo tangata uma ina ia whaai tete i le tutu ina o awhi i whafo i lau whanua i le nei vai taimi o le mangu o le tonga vao ma le marolosi o savili e ono vave ai o na so solo se awhi ma se mu ma lama tia ai le saunga le mu. E fitu se furu lima afe tā la le taua whaai o ni pā whaapito le pui puinga o wala ua ngau ia e tangata mai se tasi o pita nuu i le North Shore i Aukilani. E sili atu ma le ono se furu la whaai o vaenga te tasi po panels o ia pā o mea na ngau ia mai i le tumutumu se tasi o pā e a po o se retaining wall i le pita nuu o Albany i le vā o le awala o le Silver Moon Road ma le Gills Road i le vaenga o le North Shore. Whailo mai ai le pulenga o awala whela awa inga au kilani le Auckland Transport e lima se furu la whai o panels o le neipa na ngau ia le whai unga o le tausanga na tenei ai o le vai aso na tuanai atu nei na toe ngau ia i fo i nisi vaenga o le lava pāu o mea. Whaari e whapea o pāu o mea nei fo linga i pā e pui pui ai vai ta ele po swimming pools ma e mo o mia tanga te tolua e tala ina ma ave ese mai ia pā mai le no fuanga sa iai
mai e umi fo i se taimi e whaatino ai ia ngā yo inga ai mai se o le lauina i le tonu se ta vale. Ta ua fo i le Auckland Transport o le amatanga o le masino Novema na ngā ui ai fo i nisi panels o le tu ai ngā pā lava le nei mai le awale tele ingo o le Clanver Road. E o mai la i le teimi nei, ua fitu se fulu ono la fo ingo panels o pā ua mea ia ua ngā ia mai le North Shore. Ua fuafuaina le tau a whaio nei mea e o atu i le fitu se furu 5 afe tā la. O ia pā, e mo mia mo le puipuinga o le saunga le mu o tangata Sāmoa Valley. E silia i le afe whāsa lau la whainga o mai fau o le COVID-19 furuiwa na whaamawina i le tono New Zealand le vai aso ua tua na i tu nei e tu sai o whaamau maunga alo ia ale matanga ruenga o le soifua maloloina. Pei tai la sa whaalia mai e whapea o le tūlanga o te tele lewa ia wātangi ai le a ngai fo i lalo la whainga o mai fau o le COVID-19 i te tonu o le tunuu. E o mai le stofi al navi le aso sfuruono leo Januari e afe fase lauma le lua la whainga sa whaamawina o mai fau ai malu la whaio e na mali liwai ona o afianga o le mai o le COVID-19 furuiva. O whaamaunga mo le aso iwa o te sema le sa whaamawina ai e le matanga luenga la whainga e afe ono se lau tolu tasi o mai fau ai ono la whaio maliu. Se lau fast fulfa la whae tangata sa tau fi ai mo tongo fitinga i le tonu o whale mai i le masina na te nei. Peitai o le vai luanga o le po le sa na tuana e tunei le sa whaamawinai e to o malus furulima i la tona tau fi whale mai ona o le whaamai COVID se fulu maleiva. Sa whaamalusia o na whele ai o Hamilton i la waulia na nafi e se waalele o le e New Zealand ona o ni whaale tonu o le tau sa le mo whai ai o na tūlau ele ele ifo i le malaiva ale le tele i au ki lani. Whaamau dia mai le kompani waalele le e New Zealand o le malanga le neinu mela Ansett ono tasi lua na sau mai le ai o Queenstown i le motu saute e a ngai mai au ki lani. Peitai e whaalua o na tau mawhai e tūlau ele ele ai le i mawhai ona o swinga o matangi le taimi a o anga ifo lewa alele i lalo i le malaiwa alele o au ki lani. Whaalia le kompani o le whaale tonu na awhiai le waalele le nei e whaingoa ina le ngana Peritania o le wind shear conditions o ni swinga i le sawa a to ai ma le tūlangi e angi mai ai le savili. E taila o le asa tūla o le ele manuia i Hamilton le waalele le nei i le te ala i titi o le tasi le waulia le nafi ma muli ane to e wha wa waile na whainga malanga i Aukilani i le fiafi. Ua fola e le palimi Australia o Anthony Albanese o le a malosi se ngā yoinga e whaia e lona malo e whaasanga i le malo Lucia. Pe a whai la tau te whaia se ngā yoinga e a whai na aise tangata nuu Australia na puei na whaapahango tae Lucia a au tau mo le malo Ukraine. O le li Australia le nei ngo i a Jenkins, tōs furua te sanga le matua, e whape o se whaia onga mai le ai o me le pone, e le aiso na tō mai whaafita fita, ai na malanga atu i le tau sanga te ruai maul whale ai le fita Ukraine, i le taua malusia o loo whaawo pēa. O se ata video sa atu i nei lungo vesota inga te le wawawe i a te sema, o loo ilo ai le nei ali o loo whaatala noa, mawhasi e nisi o tangata Lucia e pei ona mori mawina i le ata. O ni ripoti o pito lato mai nei na whaani ai a tonu pe ua whasi o tia le nei Australia e tangata ia na o lato pueina matao fia whaapāngo tā o ia. O le aso nafi le sa whailo ai whalau i tele le pālimia Australia o Albanese o loo tau whai nei le mtanga luenga wai whafo ina ia mau mai se whaamtalanga sao mai Lucia e tusa o lea tangata o Ausitalia. Ta uai Albanese, a whai wā whaina le nei alii o Oscar Jenkins i se ngaio inga Lucia, e mauti no lava o le amalosi se ngaio inga o le a whaia e Australia whasanga i le malo Ausitalia. Australia o stasi leo atunu o e apito i te lelo na sao i ana so swani o lo tu inatu mo le malo Ukraine,
E sili atu ma le tasi tesi ma le tolu piliona tā la, la o whainga o swani wha military ua tu ina atu I Australia, I ha Ukraine, talu ono os wha ia Lucia, I le tausanga I lua afe lua se fulu ma le lua. E sili atu I le se lau valu se fulu afe, la o whainga o tangata pālota o le atunu o Vanuatu, o lo awai I le whainga pālota wha anatinati po le snap election, a lea atunu o le Pasifika I le teimi nei. O se tūlanga lo mao whai o le mawhai leo na whaatau nuu o lea whai ngā pālota ai o le so lea whaatau a atua I ai le masina tāsi talu o na taia le lau mua o Vanuatu o Port Vila I le mawhui e mālosi e fitu tesi ma le tolu I alona fua lea na tele mea sa leanga ina ai ma māriri waitanga te to se furu ma le wha ai si lia I le lua se lau isi tangata na manu nua ai o le whai o le nei pālota whaana tinati, o mafua e na ua whaata ape le pālemene o Vanuatu I a te sema na tua na e tu nei. I tālonga, o le ua taunu umanui atu I le ai o Kuala Lumpur I Malaysia, I le au kirikiti e ta maita I Sāmoa I lalo se fuiva tu sanga le mātutua, mai ua sāhuni I lātou, mo le amatalia o le taumusanga o le ipo le lololangi I le tālonga ta ilua se furu ova po le T20. E pei ona si la fia, o se teimi mua le nei, ua mauai le avanoa o se au kirikiti e Sāmoa, e tauwa ai se ipo le lololangi I le nei fo I whaanga tama o le kirikiti. Tausanga taluai le na manu malo ai Sāmoa I le tauwanga a tunu o Asia I se sae, e sa ili aini avanoa mo le ipo le lololangi, I le vaenga lea ta ilua sifuru ova le tu pāo ta mai tai, I lalo o le sifuru iwa tu sanga le mātutua po le under 19. O le asto na ai, le aso sifuru valu o Januari, e a mata ai le tamu sanga le nei, o lo tari malo ai le tunu o Malaysia, mai o le pulu si lea e tau wa ai le aua Sāmoa, whaatasi ma le aua New Zealand, o le tunu o Nigeria, whapea ai ma Awhelika I saute, mai na whaelo mai e whapea o le pūl lea e malanga I le ai o Sarawak I le motu o Poneo e whaatino ai e lātou tā alonga. O le tā alonga mua la Samoa e whitaui ai ma le aua Nigeria I Sarawak. O isi e lātou tā alonga o le aso lua se fulu e whitaui ai ma le aua Awhelika I saute ai o le aso lua se fulu lua o Januari e tā alo ai ma le au o New Zealand. Fast food tasi la whainga o tālonga o le nei tāmurusanga atoa, mai o au e tolu pito I lunga o puru te itasi, o le ase atu e tau wā I vaenga I lua e ta iono au, ona whaanga anga solo ai leo le tāmurusanga se ia o I sue ngā fusi. Ia o le taunu unga na nama le whaai unga o telefou. Soifo manuia malalange malu tātua tunu o le nei fo I whai unga le vaiaso, e le isi wha o poponga o telefou I mea lo te tupu I Sāmoa, o si mai e le whafonga. O le vaiaso nei na whaatau teia e le whontanga lona se fulma le ono, a le mtanga luenga o le soifua malo loina, malo ia e le whaawa wino ana ngā luenga ma tiu te tau ave, o le nei fo I tausanga lua whelua se fulma le lima. O le tausanga ntea e le imwhai o na whaatau nuina e le teimi whape nei o no nisi o mafua anga le maalo fia ma tua tuangia o nisi o sui o le whaalapo tonga a le soifua malo loina. E le saunuanga au tua le fionga le minister soifua malo loina le fionga valasi lo apitu whanua tāwhitu sele o le sini ma le au tua le whaamoe moe le whontanga e pe o na whaatinoine tausanga te itasi. Ina ia ngā lulue whātasi ai o se a inga soifua maloloina, nuti mea ma wao manongi whātasi, ma whetu whanai manato, ma fuafua ngai a tiri whaanelei e tiu te mawhaiva, o le ngā ruenga I lea tausanga ma lea tausanga, ai maise o le tautuina o le soifua maloloina, mo le mamalo le atunu o lau tele. O whaautuina le whontanga ma le whailua inga lona se funma leona le soifua maloloina le nei tausanga, o le lalanga ina o le soifua maloloina mo a inga manu.
Weaving Health for Our Ainga. O le anganga o le fia ma le anganga vivi I ma whaaftai I le presidente o le lotoala to manga mo e poponga tia le tina ia sile New Lina Chang. I le awhea e se whaalapo pitonga tina mai au se tālia le sa valia Keriso Ministry. Ina uo latu Ina ua le ngata no latu tu ina atu se tino I tupe lua feta la Sāmoa e fesoa soani ai mana onga ma le tausia o alo ma whanau sawa ina le atunu. Ai o le usu ina fwoi o ni pese ma whaafia I loto whanau o se tasi leo vaenga na whaaftai e sili niu. E wha wawina ai le tape ese o awhianga I lato mai le tuanai. Ai taulai le va ai le lumanai ma se o langa fia. Ma nau e sa ili se manuia I mea lofa matale ni olo ia I lato mai le atua. Na wha I le president no le wha alapo pitongo le sa valia Keriso Ministry le tina ia tangi I 5 mai awa. O le whatele I na pe wha o popo I no le langona o le mawhatia ma le alofa e na ua wha sanga ai na ese mai temi na whai e fiso ta inga e ala I upeng te wha I langi wa a vea o se wha manuianga ia I lato. Ma ua tala feu ngai le fesoa swani, ma o mai e whaafia e whanau. Na whai ua lātou pespesenga whaafia e lo lātou sau nia lo se barbecue. E tau ma mawha ma fia matala no whaatasiai, ma halo ma whanau. Pei tai na whai loe sili niu le presidente o le to'omanga. O le telo whaafita au leo lo tula I mai I Sāmoa. E ripoti mai e sui o ainga te itasi mai atunu I whafo. Ai o le whaanoa noanga, o le telo ia mea tutupu, e nā tia o tātou ahinga I Sāmoa, e le manatu e whaeloina, mo se fesoa swani I mawhatianga. O le so le o le awheiloa e atuai le whiongo le tamaita I pālemia, fia me Dr. Naomi Mata Afa, e le taitai o le tua ngai, tu la epa lupe soli ai Dr. Sailele Maliele ngoi, a o luma na I le fontanga I le amatanga le vai aso fou, o le ailo I luma sa ili fo ai, I le ngase a malo ua ta oto nei, I le tausanga whai ua le pāia inga, o lo tu malo le nei vai tau. Pe o na se la fia le whailo inga le taitai o le atunu umal au tu stala le nei vai aso, na ia whai loa manino ai, e te tau o na whia sa la whailo inga, ma le taitai o le tua ngai. Ma o le whailo ingo le a whatu tea le moni nui le so. E le ma ke whailo I kai au, I le me hoi le fuafuanga o le o sori tanga al palme. Na mai le wha ilo na, e le wha te ale si au kenki. E le I wha kaukau fo le si au kenki fau le. A le ala tu maul mato whono, mo tai au. E o te longa nā lea pe hengi si mea e tala noai. E o tolanga la, a amatu atu matou. E makofo. Le vanga lea. Le whakupu vesi. To te lea forma HRPP. Pise me hui se murumuru ngā vede. A matou. O HRPP le ki tonu ma HRPP le ua whafo mai mawhana makaula le ua whafo mai mawhana a la au ti te o ni sinaunga a tangata sa HRPP ia ma tangata o lea HRPP O lo te telefoi le hawa noe tui le epa mo le te fono o le vaenga wha upo whai le wha tui le tua Sāmoa o tasi pe a whai o lo fia whelua I mai foi. La tau te sa eili fo whaatase e le whawhita auli ua tula I mai le pati e le fast. O le masino te se mana fuafua toi whaafo I mai ai I Sāmoa, le tasi o vaalele le company vaalele le Sāmoa Airways, lea o lo I ka nata lava, o se tasi leo vaalele pito I leva, wasilie le tol se futu sanga o lana tautua le atunoo, na ave natu mo ngā ruenga wha leia, ma toi wha fōni se o whaenga ua mo o mia. Peitai, wa toi tolo I tuare te me toi wha fō I mai ai, on wha I loa e le pulisilo le company wa lele Sāmoa Airways, wa tele isi whaenga wha au popo,
e pei o le toe whaalelei ato te tonu, ma toe suia se awhifou, o ne siri atu leana tau ngofie, nai lo o le whaatawina o se waalele fou. Sau noa whaua o whatu tielu, e whaitau miliona le whaatu penga o leanga aruenga, mai o lo whaatupe ina lawa le kompani waalele, whaatase masena noa tupe. Mai o le masina o mati le wei ele fōwhanga, e toi tau nuu mai ele atu nuu le waalele na ave whai, e tolu waalele le kompani waalele Sāmoa Airways, o le awa i wai uma i kānata, mō ngā ruenga whaaleleia. O tala fōu i le whai unga le neiva yaso, manuia tele o le tātua tunu, whasoi foia. Le whawhianga ma le whapese le tātiana pēne hina ua iwa minuti o te nei le tū la e whāle tau tuari si whanga la mua nau whaafonga le atinu le toi whaasalawina o tātou talafou o le nei aso pe ona tāpenina le whionga e la wano ati lawa o ma tātou tala mai Sāmoa ia le tau tua sunga ia tā sesa lem sam o le nei aso toi whaafonga iei le tū la e valu le asonga fua le vasa fau ia i le whauponga o tātou talafou ma tala mai Sāmoa ia i le asonga fua. Ya, ai ole o tatu ia il pokla muli le foi fatini
ia lo manga lue te pēr ma le mātou ma le sunga Mari Whaivalu, ma le uso ia Risati Tusani, ia awa fo i le tātou tau tua o le nei aso. Ia, mai e le tūra lima, pukalame o lo ia i teimi nei, o le apwhai whaatini, tā lo le lima, ia ona tātou wha maa vai lo lea mo le nei aso, ia le tau tua le si fonga la mua, Risati? Ia, mahalo sa i fotas, ia, moni lava, ia lewa tātou o mai fo i le nei tūla o la fiafi, ia le tātou wha moe, ia o le tātou apwhai whaatini, po le whaatini foe mo le ai, po le upu, ia o tātou o fo i le whai ungo nei vai aso, fe au mga ruenga, ia mahalo wari tau, mahalo nga lue, sa nga lue fpuno wa, ia wasilu mana i ainga, ia nuu ma e ka le sia, ia lewa tātou au lia fo le fai unga le nei aso, i fe au mga ruenga, ia mahalo wari so i fua, mahalo nga lue. Ia e, tātou wha mahalo fo i nei o tātou mātua tausi tono ainga, ia mai se fo i tono mo tau tangata mātua mo tangase ngase. Ia wa fo le lātou tāpua inga le nei fo, ia so mani fo i vai aso ato, wai mo le manu fo i ngā luenga, ai lātou na ngā luenga le nei vai aso. Ia ai o taimi whapene, ia o wha manatu māsani lava. Wha manatu māsani lava o tātou tūre matai fo i manga ia tūre whai unga vai aso, o no winga, o le tātou saunga le mū lava, ia tau lava o na tātou utangia ma tātou whaataua. Ia i mea o le a wheo iai, e mesela fo i malanga fo le malanga umi. Pe o le oi au kilani, o le malanga mai au kilani mai nei Wellington, ia o la tō i oi kale stete, ia meise fo i le motu i saute. Ia, pe ia o na tā ufo i tātou pukrami o le tūla whono i tau sanga umabai. Ia awal tau sil tātou sao. Ia wha mua pe le tātou sao ngale mo i lungo ale tele vavave. Ia wāle pui ngale soifua le soifua manuia ma le soifua sao ngale mo tātou. Ia, awala tasi o lewa la tātou savalia le long weekend. Long weekend, ia. Wa le asu malo lo le asu mafua. Ia, o le saunga le mua. Ia. Tātou maua le saunga le mua. Ia, tātou maua fo se long weekend le manuia ma le fia ma le tātou ali. Awal tūlia tātou sao. Ia. Awal tūlia tātou sao. Pe yo le mea le tupu nei tasi. Te tinana vai atu ai e sao e, ala e tau mawhai e tūri lau sao. I le whapela e a whainga i na lata, vale po lata ngata. E a whainga fo i ata, i ta pia tau mwhai e tūri lau sao. E le tātā longo atua mo se whau. Ia, tātou whau tauta, maua saunga le mo. Ia, la awala wutua amatania fo i le, whi au mga luenga ne tau sanga. Ia, mese sao oi, le na tā ua le aso malo lo tātou Wellington, ia i le aso ngafua le vai aso fo. Ia le a telefo i ainga o le a ta whao tātou nei Wellington. Ia meisi o le mai tau atu peo na mai fo i tātou vai atu le tala le tau le amatanga le vai aso fo, le aso ngafua. Ia e langi le lei. Peo na mai fo i tano mai le tala le tau atu fua i le ana leila. Ia e langi le lei fo i le aso ngafua. Ia e tātou sia. Ia mawai fo i ni maafutanga fia ma ni malolonga. Ia ainga, ia a tā pena i fo i lei e toi ia ngā ruenga tātou Wellington e le aso lua. Ia, tere lava ngā ruenga Wellington e le a malolo a o le tātou tautua lava ia e le malolo. E o mai lava ia le unga le lalolangi, ia e le malolo lava le tātou tautua. Nanga fo ia le tātou tautua le longo puia li i tātou atunu i le mea, mea le atupu, mea wa tupu, mea le atupu, o le winga ngā le tātou tautua. Tātā longo mo se whausi o tātou atunu. Ia marisaunga le mua. Mo i le nei. Nei wha manatu le fiafi, ia e sifuru tolu minute ua te nei le tu la wha, ia la tātou wosi le pese. Le tate vai atu si o tātou atunu peli Sāmoa. Mea lo tupu ai. Ia paualo te whautuanga. Tuua mea whaporkiki. Ie lo ia ila whaporkiki. Hei aua fo i a. Io tate vai atu fo i lunga i. Penga ta wha i langi. Whela fua i o tala. Tātou wia o le. Pea no mōni maua ile si se tasi fo i ouso sa whailana. Post. Whabel post ale uso. Tātou sa palota. Mo umar tātou taimi o palota. O ai ala sa avi e tātou whātuatuanga. Ia lau wa utu ula yo. Ia taimi lani. Ia wa tu ulo ala i lau whāpori. O a whai una sa o lau e kisi sa whai. Ia o lau wa lea tali sa e whai. Ia lala de simela tātou to e vesia.
pa wale mea ia tātou talo si o tātou atu nu pele o Sāmoa ia toi maua saunga le mu ma ia maua toi songa le yo si o tātou atu nu tas ia na ia pe ia ona ta o le ulian leila ia a tātou feita nei ma tātou whanoa le mele tupu mai Sāmoa ia ele ia se me ele statou me mwhai ai paule tūlanga woelele ia tātou te talo ia mana tuasi o tātou tunu ia tūlanga lo ia pufai o malo ia ili tūlanga lo tūlai mai taimini nei ia waile po pese nu ia taimi tawhai malama ia ona toi fo i whelo tātou fia mane tūlanga whapena ia ole was 45 minuta wa te nei lei tūla e wha la tātou ocean pese lei ia e vai foi ia whafong mai pel tātou tunu ia malo lava le whalongo mai mafuta mai ia ma faisa kuka le fiafi o le asa kuka tau na nga ia i taimi whape nei rihati a meisia to i ngā tau nei pe le tau mawhanawhana le uli le fiafi supo ana leo supo lo povila e vela le ka pisi ka mako ma le ka lokia ke kala awala nei faia se tulo awala nei faisa whalif e ina ia la supo le pakeka le titale ave bai a fai fut falif wala va supo le alo no pete wala ave poteta male kapisi mana ya ole foi ngalo le ese fiu pele awal peor manoningal metas patori ole fa tuari pe ese fiu telefone mai to wai tawana ave jele fiu mana ya tawana ave jele fiu ai ora sona tele ba a over for the few of you na le ia fo isi le fia vo tau sabe fiu ai isi ia na ia polare kuka ia tala fia ngai mone fia ia wa wiana kuka le itas ia fa pe fo le nei matu tau si tonu ainga fesili ai le asa tau ma fa te dua fe tau sami ai le fia na nei ia na mai lo le na fa pe mai lo to ina mo lo matu ia tu sia u tama ina le fale mai sina ia se tasi foi le foi le fa sua mama u mato ina ia na ia lu la ia marcata to ina malo matua ia fa tau mai le ia fa sua tu sara le fa tu ina te alu fa tau mai se ia ala wa tanu wa tu mala na ka ia te alu fa tau mai le ia ai le fa ngalang ka ia fa ngalang ka la over foi tatu fa nga ka na to ina mai lo matu ai la se kuka mana ia ne fia fita si la o ia la o ia ma fa tangata fa wa tei lo o se vo ia met fia tau sa mi ia taimini o wa ia taimini fa e mo inga mama ia mo le me le tuna ai tu e tonu le lettuce ku kama ia na mix lo la e maisi fala maisi la vule le me mata fai lola ia ole afoi o sandwich tamala na ia le fiafi sa ila le sto ina la o tau la lota pucha dia ia mana ia kuka tau le fa on fai lo mai la kuka fa vai su le ia fai akun le do fa vai su na tau fa vai su ala ofisili la fa fai vai su te ofisili me da woli tu sa la wa la tau mai lungai fa pe ia tau ngai fa mtsala tu fai ngol vai su ia na te lo me na la tau me ta so ia na vai su le ro fa vai su ia ma lo ia ma nei kuka tau nei uli nei fiafi ai te rotas ia wala ia nei tamama tina ma tu e wale sa ia malu tsaiao sa ia me ai la uli au te lo to ina mal mo tu te me ai mama io o nei ma tu foi wale o to e nau tele wale o to e tau sa sami tele ina o pa ho foi ya le anga i lunga so i fuanga mal ma tu ya a fa solo ina ma tu o le la titi foi na le foi le o fia e tau sami ia tau ana fisili tātou ia tamama le tina matua le hase tau maftanga te lua fia tau sami e le fia nana i pos tau mafa e te lua fia ia fa mai fa alo to ina malu ia mai se leni na le fala le kapisi alu i matamata ia na tasina ma kuka mana i o le fiafi esa mana i o kuka mai lunga ia no foi le o masani mon me le o fai kuka ave ia fuala au kuka tina lai
Ia ai malo la fa te la fa tu le sunga ia Harry Spay, malo Harry Spay. Ia mai fo ia sione tu pai. Fa te la vale ma mai, manuia fo le yaso. Ia ma tama le o tau. Ia le no po fere la fa stifa ia le va o tau le fia ai. Te mine ia tau lo su la inga. Ia al pesa nei, ia o lo fa to i mo to. Umlava. Ia si fonga la mo ni tone ma tatu plame. Ole foi fa tini to sfuriva minute te nei le tu la.
Malua e le afiafi na ulua se 15 minute ua te nei le tu lai whanga le muli muli le pwai whātina le si whanga lau mua ia tā le lima o na mai a leo le tātou tau tua ia mai le tātou ofisa au tui pori rua lo tui na sawa tui tātou whaasala launga lima se 15 tasi man kevini pori rua ia lo manga lua te pēr ma mātou ngā lua tu ma le sunga risati tu sani ia mai se fōi le usa mari whai valu ia awa le tātou tau tua o le nei afiafi ma le nei fo yaso ma lo lava whātai le mafta mai le tātou atinu ia awa tau te ta ape si tātou ta ape whātasi pe atari tu lai lima ia ai whaima vai ane nei whanau ia ua tere la foi ia soi fua ma i maua nei whanau i au tafo le taavale mai se teimi o le a solo mule le taavale alu ia o le aso Christmas ma le aso na pa utonu ia ile tau sanga fau leana e lua anai whanau na malili wai i mea nei o driveways a inga ia an fa manatu pe tātou au nei manatu ma whapea o ia reini tamaiti reini tamaiti umātua tamaiti ia ai nei tamaiti fo i e ta whao e me se ana i tua oi ta whao i o mai tua ta avale ta mamo e mai turi mai ia i tua ta avale ia tau tua nā ia vaenga whapena ia wahara saunga le mua nei whanau ia i mana ia mele ua e whaasoma i tasi sao le ia lau sau noanga leo le mea nā le tupu nei le ia se whainga tā le ta milo le a toa se kone e ta milo lau ta vale siaki le po iai tonu lau whanau ta vale po tonu le vale siaki a wawal maa tau tua oitas ia iai tamai tila ai te tau wheturi solo lunga le fupaf e ta alo lunga le fupaf e lisi taimi e hawhi aktu lau ta vale ia ai kolosi fo ia le tamai titi lunga le fupaf ia mea lana ia le sanga le mua o along whanau vai taimi nei o lai fia ngai la tō malolonga mai au a onga wa pe toi lua eva ya so ia sa o le leia ala no fa longa lisi tai au lo fa so tu pe tau lava onga ia sa fai singa tau fai as tau tau lava onga le foi tala no toi marim savelina na proclame fua po ia va so nei ia sa o le ia e masani foi ona fai lo el tatu tua ia va nga fa pe research ia ai foi ani fa na wai uma ya onga ia mana o fo ia ni lava onga kulisi ia mo nisi fa na ia te lele ava no o se o le mana ia o na vai nga pe fa pe te mana o te so swani na ai mai se lava na ai nga foi le lima vai tamo ta te le ia to ninga le o il te mina ia fa pe o na ia ni lava ha onga le kolisi se fa na o toi wai uma le onga ia mana ia foi fa so tu nei ai nga lo na mia le so swani na it fa pe na ia so onga tas ia e fa tawa e tausanga ma lava fo aso wa onga risati i kolisi ia amaka mai primary school se i o kolisi ia ole ia o aso time o turanga lua ta te ia onga fale le ia pole ia onga le na onga lista usanga to nga le ia to fa onga lista usanga o maloi kolisi la tau sang mua na wa kolisi wa onga i tolo ia onga ile tau sanga tolo ia onga sa wa onga tau sanga ai lima so ia lima so onga ai tolo ia onga sa wa ina tau sanga mua ia no wa onga ia fa solo mai lo wa ai lunga senga le tau sanga ia o tu taimi na wa lima ia onga tau sanga to aso amal ia aso amal ia on an fa nga umala tau sanga to ia onga ia lima
Ale le ia lata fulele lata aonga. Ke fia foi matu e fatau ia lava aonga mea. Ai ava pe fulele no talu ta faule aonga. Ina pauli me mo elisi aso. E toi fai tultina, te mai no fia no ia aonga ne sai. Ala fa mai. Sulu ne pai pai na. Sulu ne ia pai na le ala aonga. Sei mango ye lo ia aonga ne. Ele le pe fa pe na mo lo tina. Ala fa pe ye malolo. Ya. Malolo boleh aonga. Ya tu tere la wanga na lanu moana ya onga ya la tu toninga. Tu tere la wali ya sa onga folele alu lua wole yemwa e pe toninga Sāmoa i la mu la e pe ya mu la no ya tele anga pena tu langa lu ale tele futa moiti sata va ia sola e leo sauri le sunga ta sang fanga io ta sile tangata no va ia sola fai ya ropo wole fiwa su se ya onga ya sulu mai ila nulu mi fa pe isi oti leo ye le fa pe se leo le ta sile tangata sole sulu le ila nulu leo ya tamale tau o telo ta sile tangata na sulu le pa leo o tau tu asuru mai tau se i pa ma lo la ma fta mai yo le wa te a fole fa le si fongo la mo ma le tatu kula me le foi fa tini ai sat ma le foi la le avere le taimi ya e fai stato fa manianga mo la to le a fai poi le fai ngol le va yaso wa le pe ala no va tu na il tato pa anga le ma le tato au mata le fa mai o tai aulo na fai poi lo na fai o te lo pole aso i fu pole as fai poi po ja te anga le fai tai pe le o ta langa fa ba le fai tai o ya na bien le fai mai ya na ya sa ta si le te va ya to le fa pe mai ta mo se pe se le la Sofia fia ya tele lo po ni po tai au ya tele lo lai pole ale aso le ta o mai si so le ya e wa fai fo ya ona fa manatu me vo le o aso vo le ya a tolto changa tanu te ma nu ya na a tolto changa tanu te ma nu e fa manatu vo pena ya fai mai stato fa maniere sa ti on tani le tatu pese ya ve ya ne tu lai fa man bia tu ye la fa pa ia sa kara mitol fa poi ponga ia maua se ungali i lo tas a fusia fer fani pe on fai mai lo se atas mama ile alofa mama ile alofa vai de lua ainga ile atua awa yele vala u fina le fe atas ai yese se fa la via de yese mafu anga tau e ono tau fi ne fa poi ono sa awa to tsepa tu pe yese se valia tu Paul me lo tume talo leli fa mole awone yesisi al Paul ma tu talo ia maua pe le ngali fo ma ia fu tele ni ia e fu tau so fo ngalo ye ia fu tau so fo ma na ia tele ma na ia le tatu fa manuia ia la tu le tu fa sia sacramento fa pe ponga ia sa le pe na tau risat ia tanga te fala vela ve fai poi po a fa pela o fai au le la falta va na talo le tapes a fa pela o fai au a le la o fai la tala le asa le fa te foi sa o tilo tu la lo tu po ile la tu me ta fi le fai po la fa pe tu ya o le taimile nei o le atu le tato fa la po tonga ma le fa po tonga o tonu le tato malu nei o ai lama e si la fia se mea le tau ai on tu fatasia risati tu sani ia malana mana mea ia em fai ona fai lo mai nei taimi se fata inga sa o tiro tua o tele tiro le tua aya o te tu le o te tu a mo tinoa ile yasis yasis awa ale yasa tabian fai taimina mafuta martina lai a o feo ia le ia la se mela tso tso le fo la tso ba pe le ava rota wa ata tso pa lo tso ia mo li tso ma si sa ti malo a fa te tele la vale on le hotel ia la tarta so pese va pela otas sa ye se tasi sa fa la vie ele I fa la vesi ai au fa longo to nga va la fa pe o te utilo e tua la pa fo nga te utilo o tilo fa pe I tilo fa pe poi no vai tua si sel tanga tara tua nei lunga ia fa tu fa o le tata sa ninga lo la tata pese alo fa tu mo la to mo lama ia ole a fa poi pole aso ata ia e mana tua
Ale ai so tu si vala au ia. Au e te halu fuan fai poiponga. Ma le o e fu fa tu mo e fu na fuan fa le te mo le inga. Ya ai tu tanga tana vala au ia. Le si fa poiponga tasina na walo. O le nga le ila. E lo le le DJ. Le mele tupu la na wole le fa poipo. Ia. Ia pa pe lo vala au ale MC le DJ. Ia watu la no le sunga DJ e ta ma spesa si fa fia le fa fia le unga li fo ai ta ma le pese se va pese fe ngale tso fai do o ma o lu ma ya le DJ le fa le fa po lu le fa le tonu le fa le tonu le tu ale fia lo fusia la wa ngali fa po ya ngata kelo so no lo dices na va me ai nga DJ Tole. Tawa na ono sa. A fai ona ilo se me le tu. Ta pese tau. Ala me yela, a wuli ta ma tsamini na. Ya la wo. Na fa le tonu ya la si le ngari fo. Ala ta mo fa pa ye mo le. Na mane e fa te la risati le reporti mai fo na va ngan tupu. Ya na tanta to pese le. Ya wa fo le familia nga waso fia fai ponga ina to. O le atu fa tsia sakramento pa ia fa ponga le aso taiao talo fa ti ailini ia ailini fo ia fa po taiao yo to lu sul fa minuto tari tu la lima ta se le tse va ia tu le tanga tsare fa mai yo lingi ia o le fa me le la lu fa lu il fa lu vo le pasi ma tu ele sa fero ia ma to ia sola ia lu sa longa to sa to watu o te le lora po la fa lu le fa mai ia ili na fa lu na ma tu sto no ma tu sa ina na pasi ia sola ia ma to
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. No fo ile tau fiafi le fafianga ma le pese le matangi mai sa sae ina ua se fululia to se fululima minuti ona talia o le tu lai lima ya mai ale tatu proklame ma le tau tu di fonga le mo le yaso ma le yaso pe atale tu lai lima lo tatu e per proklame le fe fatini ya to fa talo fatu tatu no ya le o to tele statu temi sati au fam natu ma sani la fo ya wa fo ya o tele fo au nga ho ta vale le temi nei yo manatu pe nei ainga ioe o le mela wa ile au nga o tu lo lava le fiafi research o pe foringa mai wa tele atu nga o ta vale ia mafale o ainga mafale o loa ile ao te atu lo nai lo le po io ale mo ania o tu pulanga la itila e wa fa ma ni lo so no ngatas pe la si mato fa wo le fa sa fa le na fa su ina
ngau ia talo ine len sa vale pela ona ia fia. E ole iva le la fia ole mala. La mala. Fa me stama ele umia na watu ya sion faltua masila tsama e vatula na watu foi la me tsausan. E ai tso me fa fo le stava. Te vai lá ia. Ole vave. Ole mera eu foi leta. Ole vave. Ia. Ia, wala tila lo tso mo tsa vale. Alo no inga mo foi e seri tu na mo ai. Mo le tsa vale ua falanga inga tso no tsa vale o tsa ele fa tsama. Ia. Ia. Ngale na lo ye. O le sawa. Ole matua sawa ole la ngau. Ya ole fela tsa matua o fa tupulanga. Ia. Tama tila ai tilo fa ye ni me le just. Ia, ole tulanga nai, ole si fainga o ngau i lo te mi nei pe ngau i tsa vale. E mauane po au kilani le mau mai ta vale. Lo wingo tangata fo ye mai feo hai ma o ia ngau i ta vale ma tatala ese ia pato ta vale tangata ma a ma fa tau. Le lopo ia inisi o faini la to pisi nisi pala fa pea. Ia le ma foi ona le lo ta vale. Wa le tela ta vale le lo. Ta vale tanga ta fo ia tangata. Ia pa pesa fa longo fo ia se lua por kalame mo le sunga le o si sita ia o tau sanga le tia. Fa pelo mo e leo po lo hat ele na mo ele ia pisi tampani pisi company ia o tau faia ia vaenga na e vatu lo ta vale tangata tala ma pats ia ai foi le ai mo le e si tu ia ia tarsi ona o mo le na foi a business ia le toe ai toe lo le tulanga na le tele na le lo ai ia vale ai ia na fa mana tu pe na ai me se le fa anga ia tu fa ingol va yaso ia e tu na ta vale te mi me se ta vale foi paka i luma wa i luma la wala ai mai la ta mai nga o i va veao ia o nga o foi so le o mai matua malama le tala ina o loka o ta vale e te lo la to silo va ina fa nga o ia tama tama na sa valia che ya va inua le tango tsa vale ala si ki pom tsala du sa la pa ia e fa pe nga pa ia ala si te fa jo pom tsala se va ai la po ko te le tsama e fa le ai ki ia tau tu na va fa pe na fa na jo tu pe ma tua ia ma fesili ia pe a va ia tua po ne ale aso le o tau ona le fale la fa na po fe wanga ia i te wa alu ta inga tanga tamiti fa pe ia ona fa ina fo ile la tu la fon am le just mele le fo ia ta tu ai nge sa mo malu lo la fiafi bala au fa na ia tai me lutu ia na lutu ele ia lo ta mai tu lutu na ia na le fo ia tua ia o lo fo la le me mo wa o le fui na tonu to tenia tai me o le fiafi fa pe nei me se fiafi nei fa ngo va yaso les froile sa olele e alu ala kapi luma fole luma le fale na ili ya le taimi fole le salo na lu le vavalo na lu taimi la fa ngalo na pa o tamale tama to o tilo solo tamai ti fa na po ato mai tamai ti tono sa le e umane no le no tu ele i ato mai sili o fele li no mai to la kapi mai ia fai mai roma le sistema telefona na muli atu le ia mal fuspa mal fuspa uma vai te mi saule lina ia te mi tu el lotu a kola te mi te tel batwai e fuea na ma fu na le saule lotu le o langa ona yo tato ma tu ya sola tato wola tato ma sani el tamana ia o tu langa na tau foi ona nga ia wa le nei foi talu fo ma le nei te mi wa ia wa fai a si te le vave le ona yo sa le te le vave ta le lo ta va tu fo ya ta si fa la talo a le lo ta o ino la ta fa now te mi light e ma tu a ma san ye me le ta te fai a tu wa e fai me la fe te mai ti e tu fa ton mi fo le te mai ti le bo ma tu mo tu wa sa ole ia o tulanga na e tatu tal no e fo ia e le mo ne tatu fa na ona wa fai lava si fai ngata tu langa le wel te mine le olanga ma le vave ole a fio nei fa na te con losi fa ona pone ia ma mai ta wane le poto le tama ma le tene ia po le ale
A umi loa na fulele le sau whawhamare pōtu. Ia, o tau fui o ni siaki whanau po a ia whaongai na upenga te whailangi na whaongai whanau tono le pōtu. Ia, wai a fia fu o la tō fui o lafa. Ia, malesi me la lo wa e netas. Tu sa pe o me avanya le utupu nei o halo whanau le tua mai mi Sāmoa le mo. Ia. Au whanau i re na whanau nei, saola nei. Pe o la tō mau wā mea na whai e tātou ia sola. Au tamaitila le nau mai Sāmoa. Pe le la alu lai tā inga tamaiti an whanau nei. Tu sa leo mo FCC ilai i le whaingot whaavai leo. Me re whautua tua ia i along whanau ia. O leo tātou o whautua. I along whanau o si o tātou o tunu. Ia. E tāi mo le alai. Mawalu mana i manuia along whanau. Ana ia. Ia, nei whamanatu na lea fia fil tātou tunu, ia au tūlanga i tālonga. Ia, ele o te mawho ia amata supalaka pi. Ia, tasi lea tātou taito fitu i fiti. Ale tātou man Sāmoa? Man Sāmoa. Ia, anu inga lai. Pea lewa vai atu tasi e. Lewa sa lunga le kola whaino leipu. Leipu autu. Ia, o le tamisanga lana lo ia e ini si atunu o le ia tamisanga. O New Zealand ma au fiti. Tasi o le New Zealand mua. Tene lola pola lewinga New Zealand mua. Polisi au luna lua ni. Ia la ola na New Zealand le ko la faino nei malisi o tātou. Au te tō fitu. Tene po nei po tai au le amatai ia ko la faino le po tu. Ia na ia tau sia tau whainga alu tam whanau o tātou tino o tātou te tō fitu. Ia o nisi lau fo i tālonga o loo a waiei nei whanau whaingo newa yaso. Nea lawa tālonga. Ia whamia tere le tui nei whanau o le a tau sini o fo i whaingo newa yaso. Ia ma tāpua i leipe a whapea e ini whanau o le a tā alu newa yaso. Po le whaingo newa yaso. Ia tāpua i le tātou. Ia ero fo i supala ka pi ma le NRL liki. Ia. Fiuro fo i tātou mata i nungo TV. Ua tālonga le, te roa tālonga le whangasoro le taimini nei. Tau mawhana. O le tālonga le kiwikiti. Ia ma le... Soka, ia le si le te ia. Soka. Ia le il tātou au le Phoenix. Ia ma le tālonga lea o le afo i o le... Tenisi. Ma nei tele vai atu sta mai te Sāmoa le ana. Mai foi tātou telefone te mai tai leo. Ai foi le vai ai ava. Destiny. Australia ni sampingi desi atam di sanga sa vai Australia fa ngol version te nei. Oi por version nei. Ma nei tom foi no alo si alo si o tātou tunu u dei ia tunu nei. Fina. Fina meli. Ma tonu. Ja, sati o mai al tātou tu nei aso. Ia lo vai atu toi ono minute ia fa mai ai. Ia la fa mutat fo ile si tau tuatas. Ia ai va tule ne va no. Fa tsai la vambola no. Mo le toi fo le anga fa tsai te o sutas. Le fa no ino le nei. Au nanga ia tau tuai fo mo si o tatu tunu. Va tu fo ia vai malu po ina si o tatu tunu. Le ase tala upa o papa i to final. Ia malu atu ina ma to te matua tu ina. Ia o to matua fai tam. Ia mātou te malu iai. Lafo inu le ai ngā tala upu wha. Pila vea i lunga le ea. Ia mātou te asu atu awai malu enga. Au paulawa se tau tua le nei asu. Ia o nata iai di mwhai ale au auna. Ia tātou toi whailoi fo i saso i lumu. I le alofa maleanga leo tātou ta pausi le lang. A le i taimi. Ia whatou whawha so i fuatu ni malu si o tātou tunu. Ja, wat te tele sati, te foi te le so foi ia le so san me foi ta tunga luenga le foi aso. Ja. Ai when we lava fa ingol va so le anga ia tiai, mis foi ia le so foi ma inga, ia Sāmoa, o mai al ta tu tu le ngata le nei aso. Ai mai so le nei va so atoa. Ma to te fa afte tu ai le pa ia mo le malu ta tu tinu ia tu sai o le taria pe le ta tu tu mo le onanga i tono mo ta malawa, ia mai se no fanga o lo nga lu ai. Ia maso se vai pano le langi o lo e mafuta mai ai lungo tātou penga te whailangi. Whaaftai tele lava ia lau lango le tātou. Nanga, natu sa whaamri ina lau whaafonga ma lau mai moa. E ala le tautua lau whainga luenga mai lava lea songa fua se ipa ia mai li nei taimi o le aso. Leo whaamai na ile tātou poklame. Ai mātou te whaamalulu atu a ua sala fo i se mātou ngangana. Ia sala ia vala po la lea upo lea tinu. Mātou te matua atu fo i lau tō whaatupu. Whaatamali. Ia, ai mai se fo i se whaututanga whaafale bolu. Ia mangalo ai so mātou whaale tonu. Ai manuia lava le anga i atu le whaingola vai aso le tātou tunu. Manuia fo i ia le anga i atu. Ia ili sa pati o loo lumana nei le sa o loo lumana nei. Whaamanuia le tua le tātou tunu le fiafi. Tātou toi whailoa i le asonga fua le vai aso fau.
Ia i le tautua le sifonga lau mua. Ia ai mai le fionga le lipule, ma le ofai ngā luenga, le sifonga le lau mua Wellingtone, mātou te whātou whāwha soifua, le mamalu le tātou atunuu. Sāmoa la u Sāmoa, lona vale vale noa, o te mita mita inu ese, ya te oe la upele, a whaianga lo oe, ilo une ilo toe. Sāmoa la u Sāmoa, lona vale vale noa, o te mita mita inu ese, ya te oe la upele, a whaianga lo oe, ilo une ilo toe. Sāmoa la u Sāmoa.